Dda Ḥennu, merra fell-akent ɣef wayen akka i d-tewwimt n wass-agi. Azul merra fell-akent, fell-awen, tigav wigav ad d-ittwalin tiliẓri n Berbère Télévision tameddit n wass-a. Ass-agi aql-aɣ nejba-d ɣer Tubiret. Tubiret ur ibeddilen ara awal, Tubiret i yeqqimen deg ubrid-is. Tubiret leɛmer teqleb abernus ɣef wayen d-icudden amennuɣ. Amennuɣ n timmuzɣa, amennuɣ umezruy, dagi i yella di Tubiret. Aṭas ad d-niwel tameddit n wass-agi. Ass-agi ad d-twalim yid-neɣ Tubiret s wudem nniḍen. Ɣur-neɣ tameddit n wass-agi, Massa Tamaziɣt Musawi, d nettat i la iqeddcen deg ttawil-agi n l'internet, ula nettat tettazzal taṣebḥit tameddit akken tamaziɣt ur tettuɣal ara ddaw tmedlin. Azul fell-am a Massa. Azul a Ḥemmu, tanemmirt ɣef tinubga. Azul akk i wid d tid i d-iṭṭafaren la Berbère Télévision. Ad s-nini ansuf yis-wen ɣer Tubiret, awal tniṭi d Tubiret n tidet. Ad nesqerdec akka ciṭuḥ timsal. Aṭas ahat i d-ittwalin Tubiret d iɛerbawalen, maca llan deg-s wid yessawalen taɛrabt, llan aṭas i yessawalen tamaziɣt, aṭas i yettazzalen ɣef tmaziɣt. Maca ad kem-id-nesteqsi tameddit n wass-agi, tewwiḍ-aɣ-d tilawin-agi icebḥen aṭas, aṭas. Usant-d seg Iwaquren, nesla-asent-d amek i ttɣennint. Nezmer ad d-nini, ad asent-nini azul, efk-as asawaḍ. Massa Ɛaqila, azul fell-am. Azul a Ḥemmu, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, lɛeslama-nwen. Nefreḥ aṭas mi d-terziḍ ɣur-neɣ ass-agi. Nefreḥ aṭas mi d-terziḍ ɣur-neɣ. Tagi mačči d taneggarut, mačči d tamezwarut. Tanemmirt tameqqrant. Nessaram ad nemmeslay aṭas tameddit n wass-agi. Nna Newwara, azul fell-am. Azul Ḥemmu. Ad wen-d-iniɣ azul akk fell-awen, merḥba akk yes-wen. Ncallah kul ass ad nettemlili di teswiɛin am tigi-agi. Ncallah d Remḍan aseɛdi, kul aseggas ad ɣ-d-yettaf bxir wa ɛla xir. Tanemmirt tameqqrant. Nna Zahra, azul fell-am. Azul fell-ak a Ḥemmu. Aql-aɣ nefreḥ mi d-neqbel leɛraḍa i ɣ-d-tɛerḍem ass-agi. Lɛeslama-nwen, deg Rebbi d Remḍan aseɛdi, ṣaḥa fṭurkum. Ncallah ad nettkemmil di tedwilin, mačči ass-agi d aneggaru. Ass-agi ad nerwi taqaɛet. Ass-agi ad nettkemmil kul ass ad nettili akka. Afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Tanemmirt tameqqrant. Nna Ferruǧa, azul fell-am. Lxir. Lɛeslama-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lefḍur-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. A wen-ibarek Rebbi s leɛraḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍem akka, ad nefreḥ yes-wen. Awah, mkul aseggas d ayen lɛali. Akka, tanemmirt tameqqrant. Akka i tegnatin-agi lɛali. Tanemmirt tameqqrant. Ncallah ad trazim ɣur-neɣ s wayen lɛali. Tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥit. Nna Bexxi, azul fell-am. Anɛam, azul fell-ak. Lɛeslama-k ay ucbiḥ n tmurt-nneɣ, ay ucbiḥ n BRTV, ay ucbiḥ n lehdur. Nettqaraɛ-ikem mi ara d-tɛeddiḍ, ihi nefreḥ. Nefreḥ. Akka tellam dagi, ṣaḥa Remḍan-nwen, ken-ig Rebbi d ucfiɛen d unfiɛen, ideg Rebbi anga ddam d liser d sser. Tanemmirt tameqqrant. Anga teddam awal-nwen ad ibded. Tanemmirt tameqqrant. Massa Tamaziɣt Musawi, tanemmirt mi d-terziḍ ɣur-neɣ, tanemmirt akk mi tqeblemt akka nmeslay ass-agi. Massa Tamaziɣt Musawi, d kemmini d yiwet n tmeṭṭut i d-iffɣen deg iseggasen-agi ineggura, seg wasmi yebda unfafad Covid-19, nezmer ad d-nini, tenniḍ-d aql-i dagi, d lawan ad ttekkiɣ deg useḥbiber n tutlayt tamaziɣt, akked daɣenni ad slemdeɣ tamaziɣt i wigad ur tt-ittmeslayen ara. Meslay-aɣ-d ɣef leqdic i la tqeddceḍ a Massa Tamaziɣt Musawi. Uqbel kan ad d-rreɣ ɣef usteqsi-k, a Ḥemmu, bɣiɣ ad kkseɣ akukru i tlawin-agi-nneɣ lɛali, ɣas ulamma qeddcent ɣef teqbaylit, ɣef wayen icebḥen, zgant ttkukrunt, wali xalti Newwara. Yekkes-am akukru a xalti Newwara? Cwiya. Xalti Zahra yekkes-am? Attan tekcem dayen. Dayen, xalti Newwara i d-mazal, wamma sɛant des capacités énormes, sɛant tizemmar, sɛant tazmert n tzemmurt, Allah ibarek, maca ttsetḥint, ttkukrunt akka, ttagadent teɛreq, imi taqbaylit yewɛer ad tt-trefdeḍ kan akka. Ẓrant belli taɛkumt refdent tewɛer, am akken ẓriɣ nekk daɣen taɛkumt tewɛer, mačči ɛeddi kan ad tessiwleḍ taqbaylit, yella yiwen yettmeslay taqbaylit, yella yiwen yettmeslay s teqbaylit. Nekkini ḥesbeɣ tilawin-agi-nneɣ lɛali ssawalent taqbaylit. Tid izerɛen tayri, tid yesdukkulen, donc ssawalent taqbaylit, mačči ssawalent kan s teqbaylit. Yewɛer ad tessiwleḍ taqbaylit, taqbaylit d abrid, mačči kan d tameslayt. Taqbaylit mačči d taqendurt n Leqbayel, mačči d tafunart, mačči d abrid, d abrid n sser d liser d tidet. Ɣef wannect-agi kemmini tbegseḍ akkenni tamaziɣt ur s-ttarran ara timedlin, tenniḍ-d aql-i da. Ad nesselmed tamaziɣt, ad nerẓ acu i ilaqen, ad nerẓ asalu, txedmeḍ axeddim igerrzen. Meslay-aɣ-d ɣef leqdic-im. Tanemmirt a Ḥemmu, am akken d-tenniḍ, deg lawan-nni akka n Corona, mi d-yebda kan akken uvirus-nni neɣ anfafad n Corona, d'ailleurs tizlit-agi d-tewwi tura xalti Newwara, nettat i d awal-nni-ines, ha? Nettat, inem wawalen yak a xalti Newwara. Daɣen xalti Zahra tesɛa daɣen awalen tura, ad tesleḍ ɣef tqendurt d-teǧǧa yemma, taqendurt d-teǧǧa jidda, d taqendurt icba Rebbi ad tekcem deg umezruy. Tiwi-d tizlit, amek i d-nniɣ, taqendurt, tizlit. Teǧǧa yemma, taqendurt teǧǧa jidda. D tizlit ara ikecmen deg umezruy, d awalen ibaḥanen, icebḥen. Donc, ayen yerzan akka leqdic-iw, bdiɣ-t-id aseggas iɛeddan deg la chaîne n YouTube Tamaziɣt Musawi. Ɛerḍeɣ ad rẓeɣ asalu, ddiɣ akken ufiɣ, mačči akken bɣiɣ. Am akken neẓra irkul di tudrin n Leqbayel, tameṭṭut ɣur-neɣ, ayen tesɛa yakk zik d azal, tura uɣalent-as tmedlin, ur nebɣi ara ad d-nemmeslay ayɣer s uɣalent tmedlin, maca yewɛer ad d-teffɣeḍ kan akka, ad tettnadiḍ, ad tessekfaleḍ amezruy, mkul yiwen amek yettwali, mkul yiwen d acu d lefhama-s, mkul yiwen, donc, nekk ẓriɣ abrid neǧreɣ, iban, yeddez yebrez, d ayen sɣarayeɣ di tesnawit i d-ssekfaleɣ deg wannar, walaɣ belli ur yexsir ara, ur yecmit ara, argaz-iw iwufeq-iyi, dɣa, Aseqsi-inu mi d-tedreḍ argaz, timetti teqbel-ikem di tikkelt tamezwarut, tennam timetti nefṛeḥ, nebɣa, d acu i txeddmeḍ akkagi neɣ ala? Timetti, la société. Teẓriḍ timetti-nneɣ zdat-i, acki-yi ma zdeffir, ur ẓriɣ ara aseqsi. Acu m-d-nnan? Acu tufiḍ? Nnan-am-d, nwala aṭas i d-ipartajen di ttawil internet, aṭas i yezzuzren, aṭas i yezzuzren. Timetti teqbel-ikem, ferḥen d ayen i txeddmeḍ. Ad k-d-iniɣ tikkelt tamenzut irkul qeblen-iyi, ur cukkeɣ ara, d tameṭṭut taqbaylit di taddart yerna, mačči di Lpari i nella, mačči di Marikan, di tmurt n Leqbayel yettaggaden. Ma d-tiniḍ ttaggaden, ttaggaden, ṭṭfen mliḥ ɣur-sen, am akken yezmer ad d-tiniḍ d tuffɣa i tjaddit, et puis d tajaddit i ssawaleɣ. Umbeɛd asmi walan leqdic-iw, bdan ay-ttceggiɛen irkul, bravo, tu honores la Kabylie, akka d iseɣ i d-terniḍ i tmurt n Leqbayel, parce que nekkini ɣur-i, amek i fehmeɣ, si tazwara i tt-id-serseɣ deg uqerruy-iw, ahat je suis rebelle cwiya. Seg tazwara, mi neǧreɣ abrid, ẓriɣ belli aṭas ay d-yeffɣen contre. Wagi ẓriɣ-t, yeddez yebrez, nehḍer-it nekk d wergaz-iw, d argaz teẓriḍ qui milite, ula d netta irkulli. Neẓra belli ahat 80%, nefka-yas 80, 90% ay d-yeffɣen contre. Ɣas akken d ay lɛali xeddmeɣ, mi teẓriḍ amek timetti-nneɣ. Umbeɛd nehḍer akk ɣef wayen diri d wayen lɛali, inek zdem aql-i yid-m. Ur ttagad ara irkulli, inek nebda-tt-id mačči almi d ass-agi qeddceɣ ɣef tmaziɣt. D'ailleurs, Mass Ɛmaruc Mḥend irkul nemlal-d deg les conférences neɣ deg isaragen nemlal-d, donc nniɣ-ak segmi d-ffɣeɣ si tesdawit nekk ttazzaleɣ, mačči almi d ass-agi. Tura kan nnulfan-d yiẓeḍwa-agi n tmetti neɣ les réseaux sociaux, dɣa ɛefseɣ akka, nniɣ-as, akken d-tusa tusa-d, nekk ẓriɣ abrid-iw zeddig, win yebɣan ad d-yetbeɛ, Allah ibarek, wayeḍ, ayen igerrzen i txeddmeḍ. Tigad-agi ttilint yid-m, neẓra am yal tikkelt txeddmeḍ-d srid s ttawil-agi n l'internet, daɣen txedmem amaggar n tefsut igerrez aṭas, aṭas, les randonneurs taddart, daɣen tettruḥum s idurar, nessaram yiwwas ɣani ad nemlil yid-sen akken ad nesqerdec aṭas n temsal. Meslay-d ɣef leqdic n tlawin tiwaqurin i la xeddment. Tura k-d-iniɣ justement, nekkini imi ɣriɣ, ẓriɣ tamuɣli n medden amek tewɛer, ẓriɣ akk rebɛa n tɣemmar n ddunit ad ɣ-d-walin irkulli. Bɣiɣ ad rreɣ tajmilt tameqqrant i tlawin-agi, parce que xedment deg-i la confiance. Nekk ẓriɣ ayen yezmren ad walin lɣaci nniḍen, nitenti xedment la confiance totale. Les photos-nsent ar ɣur-i, ayen ara d-hedrent ɣur-i, steɛṛfeɣ belli d ssut n teqbaylit, nnant-iyi-d neẓra belli d ayen zeddigen, donc aql-aɣ yid-m. Lukan walant d ayen ixeṣren, atan ad d-cehdent dagi, amek i m-yeqqar mmi xalti Zahra, mi m-d-tsawel Tmaziɣt Musawi. Ini-as mi m-d-tsawel Tmaziɣt Musawi, ulac akk deg-s, d xalti Ɛaqila neɣ d xalti Newwara, tenna-k aḍar-iw ɣef uḍar-im, amek a xalti Ferruǧa? Anɛam ih. Xalti Faḍma, ibba tenna-k mmi, yenna-yi-d ala yakk, ḥaca Tamaziɣt Musawi, ma tessawlem-d ɣef 12 n yiḍ, ruḥ axaṭer ẓriɣ tlal teqbaylit. A win yebɣan ad k-seqsin, kemm i n-tisen ass-agi, err-as-d awal i Nna Newwara. Nna Newwara, amek i la m-d-tettas akkagi akken ad taruḍ isefra yecban wigi, nesla-yam-d umayna, nawḍ nesla-yam-d ass-agi, d awal s wazal-is, tettaruḍ axaṭer iɣeblan la nettidir tudert-nneɣ. Usan-iyi-d akkagi imir-nni yuɣ lḥal, leɛbad akk aṭas i mu tejreḥ tasa-nsen. D ayen nettuɛu, tejreḥ akk tasa-nneɣ. Ɣlin-d weḥd-nsen kan akka. Kemmini bɣiɣ ad d-tiniḍ ayen tessefruyeḍ iḥulfan, ayen akk tettidireḍ ma terreḍ asefru. Akkagi. Igerrez, ihi txemmeḍ ɣef tmest-nni, txemmeḍ ɣef aṭas n temsal. Timest-nni, bɣiɣ ad xedmeɣ, meɛna mazal. Mazal. Ana Zahra, kemmini, amek i la tessefruyeḍ? Kini uɛiɣ, rrant taqendurt n jida. Ilaq taqendurt n jida, d-rrant akka, ilaq ad s-rrent udem, ad d-rrent akk leɛwayed-nneɣ amek i llan. Taqendurt n jida mačči d llebsa kan. Ilaq ad as-sɛunt akk izerfan-is, amek ara tt-id-lsent tqendurt-nni, amek ara s-d-afent tifrat i tqendurt-nni. Mačči d llebsa kan n tqendurt. Awah a Rebbi, ad refdent akk leɛwayed n tyemmatin, n tjidatin, uẓar-nneɣ aqdim. Tid-ceflent ad d-iban. Taqendurt n jida-agi, nwala tagi tqesbeḍ taqendurt i ttlusunt tlemẓiyin-nneɣ deg iseggasen-agi ineggura. Snulfant-d taqendurt n jida, d ṣṣeḥ d jida i tt-yelsan, d tidelwa n jida, d taqendurt n jida. Lameɛna wah Rebbi, ad s-nernu taqbaylit-nni-nneɣ tameqqrit lɛali, ad d-nejbed akk leɛwayed-nneɣ. Kif akken i tt-id-ɣennaɣ tqendurt-nni, ad ẓrent amek i tt-lsent, amek ara tt-lsent azekka, amek i tt-lsant. Igerrez. C'est timeɣnasin, c'est des militantes. En plus, elles sont cultivées, hein, sɛant deg uqerra-nsent ayen d-gemreɣ ɣur-sent, ur t-id-ugmeɣ ara di lakul n Lezzayer yeḥfan. Ihi, atan ɣur-m usteqsi, seqsi-tent, kemm i tent-issnen. Bon, ad zwireɣ di xalti Zahra, parce que xalti Nwara tewwi-d akka tizlit. Xalti Zahra, bɣiɣ ad sen-d-tawiḍ srid taqendurt d-teǧǧa jida. Ad tt-id-tawi tura? Aya, ruḥ ad s-nsel ihi, attan ihi, srid taqendurt i ɣ-d-teǧǧa jida, nesla-as i Abernus, taɣect Ubernus, ass-agi ad nsel i tqendurt. Ala, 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 ad ɣenniɣ ad ssefruɣ. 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 Ala, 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 f umezruy-iw ad t-aruɣ. Ala, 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 f umezruy-iw ad t-aruɣ. Ala, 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 taqendurt d-teǧǧa yemma. Ala, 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 nekk ad tt-id-lseɣ tura. Ala, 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 taqendurt d-teǧǧa yemma. Ala, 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 ad tt-id-lseɣ nekk tura. Ala, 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 ad ɣenniɣ ad ssefruɣ. Ala, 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 f umezruy-iw ad t-aruɣ. Ala, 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 ad ɣenniɣ ad ssefruɣ. Ala, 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 f leɛwayed ad tent-aruɣ. Taqendurt d-teǧǧa yemma. Ala, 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 taqendurt d-teǧǧa yemma. Ala, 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 ad tt-id-lseɣ nekk tura. Ala, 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 a tiwaqurin. Ala, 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 a tiferraǧ tsekrin. Ala, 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 kunnent a tiwaqurin. Ala, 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 a tiferraǧ tsekrin. Ala, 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 kunnent a tiwaqurin. Ala, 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 a tiferraǧ tsekrin. Ala, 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 s rruba d leksiwa. Ala, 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 s rruba d leksiwa. Ala, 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 i s-icebḥen tameɣra. Ala, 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 i s-icebḥen tameɣra. Ala, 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 timḥermt ma sseččuyen. Ala, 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 mi d as-nerna tefzinin. Ala, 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 terna ntaẓu-d ugusim. Ala, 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 terna ntaẓu-d ugusim. Ala, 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 win i kent-yeẓran yehlek. Ala, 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 iɛawez ur yeggan ara. Ala, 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 ad ɣenniɣ ad ssefruɣ. Ala, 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 f umezruy-iw ad t-aruɣ. Ala, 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 ad ɣenniɣ ad ssefruɣ. Ala, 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 f leɛwayed ad tent-aruɣ. Ala, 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 taqendurt. Taqendurt d ǧaǧita, ala, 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 taqendurt d ǧaǧita. Ala, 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 ad tt-id-lseɣ nekk tura. Ala, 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 ad tt-id-lseɣ nekk tura. Ala, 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 ad ɣenniɣ ad ssefruɣ. Ala, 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 f umezruy-iw ad aruɣ. Ala, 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 ad ɣenniɣ ad ssefruɣ. Ala, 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 ɣef leɛwayed ad n-taruɣ. Tanemmirt tameqqrant, a Nna Zahra. Amek i tettnejmaɛem f wagar-akent i txeddem ccɣel-agi, amek? Tettnejmaɛem f wagar? Nettnejmaɛ grâce à tamaziɣt. D nettat, a s-iɛella Rebbi lqima tameqqrant, ncallah ad yali ccan-is, akka yuli ccan-nwen kunni. Ad tjemɛ-aɣ, ad tawi-yaɣ-d, tettaf ɣur-nteɣ d acu i s-d-nettak, nettat tella yes-nteɣ, nekkenti nella yes. Tanemmirt. Ur nebɣi wara ad iruḥ umezruy n tmurt-nneɣ, nebɣa ad t-id-nerr, ad ḥefḍen teqcicin-agi timecṭaḥanin, ad sen-d-nerr akk leɛwayed-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant. Daɣen, tamaziɣt, myal tikkelt tettawiḍ-tent-id, txeddmeḍ-d ɣef lmakla, di leɛyudat daɣenni, di tmeɣriwin. Annect-a yakk nlemd-d, bac kunwi ur tettruḥ ara wanect igerrez. Ur nebɣi wara ad iruḥ ugerruj-nneɣ. Awal tenna-t-id xalti Zahra, amezruy-iw ad t-aruɣ. Mi k-nniɣ lemdeɣ-d ɣur-sent aṭas, nekk ahat almi ɣriɣ tamaziɣt i ssneɣ amezruy, awal umezruy, nutenti ata twalaḍ. D tilawin yessnen mliḥ taqbaylit, gemreɣ-d kra n wawalen ɣur-sent, franchement, ur ẓriɣ ara amek ad k-d-iniɣ, d agerruj, d agerruj ur nfennu. Dommage, ur nesɛi wara timetti yessebɣasen tameṭṭut, tilaq ad teffeɣ d tacennayt tameqqrant. Tama d xalti Newwara, xalti Zahra dɣa teččur, aṭas i mazal, tizlit nniḍen mazal, d tizlatin yesɛan anamek, sɛant lmeɛna, d tizlatin icebḥen, d tizlatin n umezruy. Ilaq ad qqiment deg umezruy. Nniɣ-ak akka, nessekfal-d ama d učči ayen yerzan akka tanwalt taqbaylit, asmi tetten yemdanen akka leḥcawec, imɣan, asmi, mi ara d-nini lqut n Leqbayel, nettruḥu ar tegzart, ar tbuftatin, lqut yeddren. Lqut yeddren, ma nexdem tagzart neɣ nexdem tibuftatin, neɣ nessexleḍ-as imɣan-nni asmi tella tezmert. Ameqful n yimɣan, irkulli, mi d-neqqar Leqbayel zik ttidiren aṭas, ayɣer ttidiren? Tetten imɣan. Ttḥawalen imɣan, ass yecban ass-agi tazmert-nneɣ akk truḥ. Ayɣer ur ntett ara imɣan, ur tmal ara mliḥ tezmert-nneɣ, ur imal ara mliḥ wučči-nneɣ ɣer yimɣan? Ur m-d-tusi ara tikti akken ad tjemɛeḍ akk, ad tesmileḍ akk isefra-nsent akken ad ten-id-tessufɣeḍ, ad ten-id-tessufɣeḍ, ad ten-nɣer d idles? Qqarent-iyi-d akka, d'ailleurs, nesɛa timedyazin, ma hwa-yak ur ddint ara ass-agi, ad d-bedreɣ xalti Faḍma Sɛidi, twalamt isefra-is, ad d-bedreɣ Nna Ṭawes At Qasi, ad d-bedreɣ xalti Newwara Uberqay nniḍen, kun ad tesleḍ i yisefra-nsent, d taẓuri, d lfen. Yezmer nwala adlis akkagi n tlawin, yezmer? Nekk, d'ailleurs, xalti Faḍma, ad tt-idker Rebbi s lxir akka, nniɣ-d, d'ailleurs, nettat i d-yennan akka, yenna-yi-d mmi, yenna-yas-d mmi-s, melmi m-d-tsawel tamaziɣt Musawi, ruḥ, ur yettcawar ara. Ur sɛiɣ ara akud, mačči, ur sɛiɣ ara akud i wakken ad aruɣ, tessuter-iyi-d ad s-aruɣ. Ur sɛiɣ ara akud, umbeɛd enregistriɣ-ten kan deg la chaîne-inu n YouTube. Ulac akud akken ad ten-aruɣ. Wama uklalen ad ttwarun, ad ttwaselmden deg iɣerbazen, axaṭer d iɣerbazen. D iɣerbazen tlawin-nneɣ. Bɣiɣ ad d-nniɣ nekkni, tenniḍ-d uli aṭas, ma nugem-d deg wacu d-tenniḍ, am akken nekkni ur nefki ara azal i wayen i nekseb, neḥqer iman-nneɣ. Ad k-d-iniɣ, daymen awal qqareɣ-t-id, imi taqbaylit tessawal, tettnawal, tettarra awal. Ttnawalent tlawin-nneɣ tiwaqurin, ttnawalent taqbaylit. Ad k-d-iniɣ, bon, d tamaziɣt i sɣarayeɣ, aṭas n wawalen d imaynuten, nekk ar ɣur-i d imaynuten, ziɣen d iqburen ɣur-neɣ. Ad s-d-iniɣ akka, wala wagi neqqar-it, neqqar-it seg zik-nni, lukan ad neḥrez ayen nesɛa, ur ẓriɣ ara amek ad k-d-iniɣ. D agerruj. Bɣiɣ a Nna Zahra, amek i ɣ-tettwaliḍ nekkni ass-agi, neṭṭef neɣ nebda nberru i wayen i nekseb? Ur ilaq ara ad s-nserreḥ. Nekkni tura, tura kunni, ad ken-iḥrez Rebbi, kunni d-ijemɛen akk ayen sɛant akk tudrin-nneɣ n Leqbayel. Amek i tettwaliḍ ilmeẓyen tura? Amek i ten-tettwaliḍ kemmi s tmuɣli-inem? Kini ttruɣ-ten ilmeẓyen n tura, serrḥen i lecɣal-nni n zik, serrḥen i uẓawal-nni n zik, serrḥen, ur ilaq ara. Timetti-nneɣ ur ilaq ara ad tt-neǧǧ. Aẓawal-nneɣ ur ilaq ad s-nserreḥ. Ilaq ad nṭef leɛwayed-nneɣ, ilaq ad ten-id-nerr, ad d-uɣalen. Ad ten-id-afen lǧil ad d-yekkren daɣen. Ur ttafen ara anefris neɣ d lebṭel deg waman. Awah, Rebbi ad ten-id-afen, llan ddren, ttɛicin akken ad ɛicen yis-sen. D acu i ilaqen ass-agi? Ilaq ayen i txeddmeḍ, ilaq tametti, neɣ ilaq ad tefhem timsal ar zdat. Axaṭer s tmeṭṭut i nezmer ad nerfed tutlayt. Bla tameṭṭut ur nezmir ara ad nerfed tutlayt. S tmeṭṭut daɣen i nezmer akkenni wa ad isɛeddi wa ayen i nekseb, leɛwayed-nneɣ ad rṣunt akken i iwata lḥal. D tidet a Ḥemmu, qqaren ma teslemdeḍ argaz, teslemdeḍ kan argaz, mi ma teslemdeḍ tameṭṭut, tameṭṭut-nni ad tesselmed timetti. Donc, d tameṭṭut i d lsas, i d ajgu alemmas i ttwaliɣ. Meɛna nekk d acu i ttwaliɣ, d acu i yenɣan taqbaylit ass-agi? Amek ara d-tiniḍ, d l'archaïsme. Ccɣel lfulklur. Yenɣa-yaneɣ lfulklur. Ma d-nini tamaziɣt, aɣyul, taqendurt n Leqbayel, cwiṭ n lqut, awah Rebbi ad teffeɣ deg wannect-agi tmaziɣt ass-agi. Tuklal ad tt-nɣer, ad tt-naru, ad tt-nesselmed i tarwa-nneɣ, ad ttzuxxun yis, ad tt-ttarun. Ad ddmeḍ akka adlis, ad teɣreḍ, mačči taqbaylit, taqendurt kan n Leqbayel. Wagi, bon, sɛant akk tmura, yelha, ur ilaq ara ad tt-nettu d tajaddit, mi yelha ad naẓ ar zdat, s wacu? S leqraya. Ilaq ass-agi tamaziɣt ad taɣ aẓar di lakulat, yerna ad tili d tameslayt n tussna, mačči ad nɣer tamaziɣt d amodule. Ad nɣer amezruy s tmaziɣt, tusnakt s tmaziɣt, tafizikt s tmaziɣt. Imir kan ad necbu timura. Ur nessutur ara ad nili xir n tmura, ad nili am nekni, am tmura irebḥen. Igerrez. Bla ma nettu, s kennemti d tiwaqurin, ilaq ad d-nadder iwaquren deg umezruy, ad d-nadder Ḥeddad Fataḥ. Winna d acennay ameqqran, winna d lweqt ur s-nefki wara, ur yesɛi wara lqima s ara d-yali. Ilaq acennay mi d-yebda yettali-d, ilaq ad testɛelleḍ-as lkuraǧ, ad trefdeḍ, ad tɛuzzeḍ, ad ikemmel. Aṭas icennayen i d-fkan daɣen iwaquren. Ur tettkemmil ara. Ḥeddad Fataḥ, Budiya Ḥsen. Saɛid, aṭas i d-yettnulfun ilmeẓyen-agi daɣenni, ḥemmlen akk ccna, ḥemmlen amezgun, wellah ar timetti kan ur ten-suɛed ara Ḥemmu. Nekk ttwaliɣ, mačči ɣas yerna deg Iwaquren, akk tamurt n Leqbayel tesɛa inaẓuren d inaẓuren, meɛna d timetti i ten-yewten ar lqaɛa. Daymen qqareɣ-tt-id, awah Rebbi ad yekfu imenɣi gar Leqbayel, ad yuɣal d imenɣi ɣef teqbaylit, amek ara tt-nesnerni. Igerrez, igerrez. Tanemmirt tameqqrant, Massa Tamaziɣt Musawi. Deg umezruy, ma yella nuɣal ar tegrawla, deg Iwaquren, din i ttferriqen les galons. Ma yella yiwen ad isnerni, ad yuɣal ad yerni di ccan, deg iserdasen i yettaban imjuhad, alma iruḥ-d s Iwaquren, dinna i yella, din i yella laman, dinna i tella tegrawla, dinna. Taddart-nneɣ tesɛa laman, tteṭṭfen afus deg ufus, ttemɛawanen, dinna i ceččayen rrifiǧ, din i ttruḥun imjuhad ttdarayen. Taddart yettdarayen imjuhad, deg-s i ttdarayen. Ad nesmekti kan daɣen Iwaquren tella taddart usawen, mbeɛd tegguǧem-d, d acu, iwacu ma yella tmeslayeḍ-d i wigad ur yessinen ara Iwaquren? Bon, asmi i ɣ-d-tesserɣ Fransa, mbeɛd, mačči d les étoiles, mačči d itran, c'est des étoiles, yak akka. C'est des étoiles, d iqiḍunen, meɛna tura atan tuɣal d tamdint, waqila texdem deg-neɣ Fransa leṣlaḥ. Meɛna idurar, Aṭas daɣen i sɛeddant twaqurin deg ugraw la Soummam, nitni akked Mayu, d acu kan nemmeslay tameddit n wass-agi. Sɛeddant aṭas, mačči cwiṭ, ṭṭfent leḥbus, tilawin-nneɣ. Ṭṭfent leḥbus. Wwint dderya yid-sent. Deg iɛebbaḍ-nsent msakit, ad tent-irḥem Rebbi, akk tigad yemmuten, tigad yellan, ad sent-yernu Rebbi di leɛmer. Taddart-nneɣ aṭas i xedment. Zab, ur d-temmeslayemt ara, efk-as asawaḍ, dɣa ad d-temmeslayemt ɣef leɛwayed n zzwaǧ deg Iwaquren, amek i tella tura, ma tbeddel ɣef zik neɣ ur tbeddel ara. Amek i txeddem timeɣriwin dinna deg Iwaquren? Tbeddel. Atan usawaḍ ɣur-m. Hḍer-d kan. Nɛic xalti Newwara tettsetḥi ciṭuḥ, yerna yeččur uqerruy-is, yeččur wallaɣ-is. Tanaẓurt kan, tettṣerruf kan. Meslay-aɣ-d, xemmeɣ-d amgarad, qqaren-aɣ-d zik timeɣriwin Iwaquren, deg tura, beddlent neɣ ur beddlent ara? I tura ma zik, timeɣriwin Iwaquren, nxeddem tameɣra n taddart. Nzellu alamma 14 n wakraren, nzellu alamma tlata, rebɛa yezgaren, nɛeddel timeɣriwin timeqqranin, tameɣra n taddart, snat tudrin i iḥeḍren, uɣalen taggara-agi, ur sen-isuɛed ara lḥal, sneqsen, yuɣal nerra-d akk leɛwayed-nni, nerra-tent-id, yuɣal tusa-yaɣ-d kuruna. Ḥebseɣ kuruna, aṭas n wigi d-yesseḥḍren lfuruḥ ur ten-xdimen ara. Ncallah tura nuɣal ɣer tmeɣriwin-nneɣ n zik, ad nuɣal ɣer tmeɣriwin n taddart-nneɣ, timeɣriwin n taddart-nneɣ s iqenṭaren, nɛeddel zzhu mliḥ, nettuɣal ɣer leɛwayed-nneɣ, nesɛa lḥenni, nesɛa ṭṭhara, nesɛa, ncallah Rebbi ad d-uɣalent. Tanemmirt a Meqqec, ad d-rnuɣ deg wawal-agi. Xalti Zahra, justement, cukkeɣ asteqsi n Ḥemmu d win i bɣiɣ ad m-d-iniɣ nekkini. Zik, timeɣriwin akka, ma deg Iwaquren neɣ deg tudrin n Leqbayel, tilawin akka, les chants traditionnels, am akka ttɣennimt akka tura s ubendayer irkel neɣ xaṭi? Nekkni zik nxeddem tuɣac s yiman-nteɣ. Iḍebbalen. S iḍebbalen. Tilawin, tameɣra ma d-kumasi seg wass n usensi, tilawin ad xedment urar deg ifergan, ar deg yiḍ ad d-nawi iḍebbalen. Nettawi-d iḍebbalen, nxeddem deg usarag di berra. Tameɣra n taddart, netteffeɣ s asarag. Irgazen, tilawin. Ma tura iruḥ ad iweqm cwiṭ, ad iwexxer cwiṭ ar deffir. Uɣalen kan s aṣunu. Tanemmirt tameqqrant mi d-tellamt yid-neɣ, nessaram yiwwas ad d-nerzu ɣur-kent. Ncallah. Akka ad nexdem amaggar n tefsut, ad nali s idurar, ad nali, ad nexdem aṭas n tmeɣriwin. Tanemmirt tameqqrant, Massa Tamaziɣt Musa, tanemmirt tameqqrant ayen i txedmeḍ. Tanemmirt tameqqrant, nessaram-akent afud igerrzen. Qqimet yid-neɣ, ad d-tuɣalemt taggara, akkenni ad ɣ-d-tawimt, acu ad ɣ-d-tawimt? Ncallah. Ur neẓri ara tamuffirt. Ncallah. Ihi, ad nuɣal, ad nruḥ ad nerr tajmilt i Ḥeddad Fataḥ, ad nuɣal. Ayen akk ttwalint wallen, ayen akk ttwalint wallen, mi t-neẓra nezha neɣ nxaɣ. Medden deg-s ttweḥḥiden, s lfenn i t-ibna uxellaq, s lfenn i t-ibna uxellaq. Tafat-is teḍwa-d medden bḥal iṭij ma d-yecreq. Sser-is win i t-ifehmen, yeddem-d seg-s yiwwas yeḍlem. Luleɣ-d d afennan walaɣ yal leḥjab yekseb allen-iw, ɣas ɛetbeɣ ur ndimeɣ, nniɣ-d ayen ibɣa wul-iw. I wuguren ur unizeɣ, ɣas zgan deg ubrid-iw, yes-m mmuteɣ ara d-wajbeɣ, i yiɛdawen d yiḥbiben-iw, i yiɛdawen d yiḥbiben-iw. Lfen d abrid zeddigen, d lebḥer wessiɛen, ijemmel-d acḥal iɛuraf, ijemmel-d acḥal iɛuraf. Si zik i t-ssnen medden, s ṭṭmeɛ i t-muqlen, ma d bab-is ixef-is yuzaf, ma d bab-is ixef-is yuzaf. Yawi-d win i t-iḥemmlen, seg wul zeddigen, d sser di ddunit ad t-yaf, d sser di ddunit ad t-yaf. Yessen ad yefreq gar medden, yeẓra bnadem deg yiman-is, ur zmiren ad as-ɛerqen. Deg wallen i yeɛqel iḥbiben-is, ma yella win t-iɛecqen, ilzem ad yerhen temẓi-s. Win mu yezdeɣ deg idammen, ilaq ad iṣerf adif-is, ilaq ad iṣerf mxallafen, ɣas akken dduklen, cuban di ṣṣbeḥ d tmeddit, cuban di ṣṣbeḥ d tmeddit. Lweqt win i t-itebɛen, yessager imassen di ddunit-is dum talwit, di ddunit-is dum talwit. Alfen win i t-inusben, lehna s-d-ibanen, ad tt-yeṭṭafar netta tugi, ad tt-yeṭṭafar netta tugi. Ugadeɣ ad tbeɛdeḍ fell-i, yad keččini d asirem-iw. Ugadeɣ ad ikemmel ad yeɣli wayen d-yeggran si tayri-w. Tecfiḍ nehder akken ad nili, keččini nekk yakk d nnṣib-iw. Teẓriḍ zzman ur yettqili, ala kečč i d-yeggran s idis-iw, ala kečč i d-yeggran s idis-iw. Yes-s i d-luleɣ, yes-s i ɛaceɣ, s yes-s ara mmteɣ, s yes-s i tebna ddunit, s yes-s i tebna ddunit. Awal ma bɣiɣ ad t-id-hedreɣ, ad ssusmeɣ, s ccwer-is ma yenna d rrif, s ccwer-is ma yenna d rrif. Ay mlayi taqcict ḥemmleɣ, yeḥḍer mi ggujleɣ, yettru mi tedda d tislit. Ay mlayi taqcict ḥemmleɣ, yeḥḍer mi ggujleɣ, yettru mi tedda d tislit. Sɛid arwaḥ inuda-d ṣṣlaḥ ar tecḍaḍ-ik a Jebrayil. Ay ul-iw susem, susem, taxirat ugem, jaḥed ur s-zmireɣ ara, jaḥed ur s-zmireɣ ara. Ɛyiɣ deg usebleɛ n ssem, tenɣa-yi lhedra n medden, uḍan ur ten-gganeɣ ara, uḍan ur ten-gganeɣ ara. Sɛiɣ ul-iw d nniya, rniɣ Tiɣratin syenna. Azul merra fell-akent, fell-awen, tigad wigad i d-yettwalin tiliẓri n Berbère Télévision tameddit n wass-agi. Aql-aɣ nerza-d ɣer Tubiret, Tubiret umezruy, Tubiret umennuɣ, Tubiret i yeṭṭfen deg ubrid-is, di leɛmer ur tbeddil, ur teqleb abernus, akken i tella i tella ɣef tmaziɣt, i la ttnaɣen taṣebḥit tameddit. Tubiret i yebnan ɣef tidet. Tameddit n wass-agi, ad nesqerdec awal ɣef umezruy n Tubiret akked tlawin n Tubiret, bla ma nettu imusnawen, wigad daɣen i la iqeddcen di Tubiret, nitni ay yilin yid-neɣ. Azul fell-akent, nefreḥ aṭas, aṭas mi d-tellamt yid-neɣ. Syagi, Nna Zahra, azul fell-am a Nna Zahra. Azul fell-ak ula d keččini. Acu ara t-id-iniɣ? Azul fell-am, azul fell-am, tazwara, azul fell-am. Teɣzi leɛmer-ik, azul fell-ak ula d keččini. Tanemmirt tameqqrant. Ɣur-neɣ Massa Nura, azul fell-am. Efk-as amikru, yal yiwet efk-as amikru. Azul a Massa Nura. Lɛeslama-k a xuya. Lɛeslama-nwen, ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa lefḍur-nwen, i kra yellan dagi. Tanemmirt tameqqrant, kunwi d tarbaɛt? D tarbaɛt Yamina Imɣi. N tidukla n Yamina. Tadukla n Yamina Imɣi. Tanemmirt tameqqrant, ɣur-m daɣen Massa Waɛrab Newwara. Azul fell-am. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, lɛeslama kra d-yusan ar da, ṣaḥa fṭurkum, lɛeslama-nwen. Tanemmirt tameqqrant, kemmini daɣen i txeddmeḍ f ṣafi icewwiqen. Ttxiḍiɣ. Tettxiḍiḍ daɣen i txeddmeḍ f ṣafi icewwiqen. Tanemmirt tameqqrant, Massa Naɛima Waɛrab, madame, azul fell-am Massa. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ɣer dagi ɣur-neɣ, teɣzi leɛmur-nwen, ṣaḥa lfaḍur-nwen akk, wid i ɣ-d-isellen d kunwi, ɛeslama-nwen. Massa Ṣaliḥa, Massa Lima, azul fell-akent. Azul. Kemmi daɣen d tanaẓurt? Azul fell-awen, Remḍan-nwen d amerbuḥ. Ṣaḥa lfaḍur-nwen. Ncallah d Remḍan i d-yewwin lfuruḥ i myal yiwen deg-wen. Tanemmirt-nwen ɣef tnubga, Plateau Berbère TV. Tanemmirt tameqqrant, kemmi daɣen d tanaẓurt, tettɣenniḍ, anɛam. Am d-nsel tameddit n wass-agi. Massa Minasri Xalid, azul fell-am. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa fṭurkum. Tanemmirt tameqqrant. Massa Fatiḥa, azul fell-am. Azul fell-awen, ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa-kum. Nekk ad d-uɣaleɣ ar Massa Nura. Ma yella tmeslayemt-aɣ-d ɣef terbaɛt-agi-nwen, melmi tt-id-teslalemt, d acu d leqdic-nkent? Yiwet seg-kent ad d-temmeslay ɣef terbaɛt-agi-nwen. Tarbaɛt-agi, tarbaɛt n Yamina Imɣi. Ndukkel akka, mi txeddem i Dar Ṛṛeḥma, txeddem akkit, tettnawal akkit i Dar Ṛṛeḥma. Tsawel-aɣ-d, nxeddem, nettnawal-as, afus n lemɛawna i s-nefka, aɛṭiha ṣṣeḥḥa. Sqerb amikru. Aɛṭiha ṣṣeḥḥa. Yesɛa si melmi tettɣennimt akka, acḥal ayagi, neɣ? Kun acḥal ayagi nettɣenni, mi gar-aneɣ kan, akkagi tarbaɛ, uraren kan, la famille kan, d aya. Mi tura Yamina Imɣi, dayen. Nedda yid-s. Aɛṭiha ṣṣeḥḥa. Afus i Yamina d-ili yid-neɣ tameddit n wass-agi. Err-as-d asefru, err-as-d awal i Massa Waɛrab Newwara, kemmini daɣenni, tenniḍ tettxiḍiḍ. Neɣ ttxiḍiɣ. Dagi di Mayu. Ah, di Mayu, deg uxxam. Sqerb amikru akken ad m-d-slen. Di Mayu, deg uxxam. Wala kemmini telliḍ ar tidukla n Yamina Imɣi? Ɣur tkecmeḍ yid-sent? Ass-agi d-kecmeɣ i ɣur-s. Ass-agi d-kecmeɣ. Kemmini anda txeddmeḍ icewwiqen, d acu aɣ-d-tawiḍ tameddit n wass-agi? Ruḥ. Bismillah. Ṣelliɣ nnbi fell-ak. D lwajeb yid-k ar nebdu. Nnur-ik a Muḥemmed, yeɣleb iṭij unebdu. Neɣ nnbi deg leɛnaya-k, di ṭṭmana-k ad neddu. Asreɣ di tudrin i snat, tenǧuḍ deg zzman ufḍiḥa. Aql-i di lɣerba weḥd-i, lweḥca, rrehba usemmiḍ. Asmi d-awḍen leɛwacer, ččiɣ abrid s wallen. Ziɣ imawlan beɛden. Ṛebbi ad k-iṣebber ay ul-iw. D acu ɣaḍen di ddunit, d taqcict ur nesɛi imawlan. Wa yesɛun baba-s yemma-s, ad yernu rebɛa watma-s. Mi ara d-awḍen leɛwacer, win yeččḥen wayeḍ ad d-yas. Mačči am dderya leɛmum, win yekkren yin-as anef-as. Ṣṣleḥ anda ma llan, yaf-ten deg udrar ɛussen. Yes wallen inudan tamurt, s uḍar ur tt-id-ɛfisen. Ma fkan deg uɛdaw afus, ar d iferreǧ wi xaqen. Tanemmirt, efk-as-d aṣawab i Nna Zahra. Wa Nna Zahra, azul. Amin. Azul fell-am, sqerb-as amikru. Azul akk keččini. Acḥal di leɛmer-im? Acḥal di leɛmer-im? 85. Allah ibarek. 85. Mazal. Mačči ma t-id-iniɣ f lqanun n tura, fin zik. Fin, amek, d acu d amgarad gar zik akked tura? D acu d lemfaraq? Zik i yelha neɣ tura? Kif kif. D acu i ibeddlen? Cwiya kan. Amek i tella tmeṭṭut zik akked tura? Zik i xir neɣ tura? Zik tameṭṭut. Ah, sqerb-as amikru. Zik tameṭṭut tḥeǧǧeb deg uxxam. Ur txeddem ara berra. Ssuq n wergaz, kulci n wergaz, tameṭṭut zdaxel. Ad tesɛu arraw-is, ad ten-tṛebbi, ad texdem zdaxel. Tura tteffɣent akk, keččment, ttruḥunt anda lqanun zik akka, tameṭṭut ur tetteffeɣ ara, ad texdem zdaxel. Tura xir neɣ zik? Ha? Tura xir neɣ zik? I tura, ad k-d-mleɣ, wissen. Wissen tura amek iga. Zik tilawin ur keččment ara leswaq. Zik tilawin ur keččment ara tiḥuna. Zik tilawin ur qeṭṭunt ara. Kullec d argaz. Kullec d argaz. Tura keččment tilawin tiḥuna, qeṭṭunt-d, ttawint-d, akka. Tennerna tmeṭṭut ar zdat tura. Ha? Tura tennerna tmeṭṭut. Ih, tura, akdin. Amek di lgirra-nni dagi, amek llant tlawin di lgirra? D acu i txedmemt di lgirra dagi? Nekk teẓriḍ acḥal? Tebda lgirra, lliɣ. Asmi tebda lgirra, ǧǧleɣ nekkini. Asmi tebda lgirra f ṣṣura, ttɣimin sin medden. Ila Ferḥat Ɛebbas, ila Msali Lḥaǧ. Heddren, nnan-as ad nekker nexdem lḥerb di Lezzayer. Inṭeq-d Msali Lḥaǧ, yenna-as kini ad ffɣeɣ, ad zluɣ irgazen, ad ten-ɛellqeɣ, ad ten-xedmeɣ ddwab n lemleḥ. Inṭeq-d Ferḥat Ɛebbas, yenna-yas, ma txedmeḍ tagi, ur tt-id-nettawi wara. Kemmini, acu txedmeḍ di lgirra-nni? Ha? Kemmini. Nekkenti nettnawal, nqeddec, nqeddec i rrifij, nqeddec i rrifij, nettnawal, nxeddem-asen ayen bɣan i lmujahidin, nekkni ǧur ǧura deg Siglal a Si Ɛmiruc. Lkurunir Si Ɛmiruc, nxeddem lmujahidin, nettewwa aɣrum, ntettel seksu, akk nekkni ayen bɣan lǧis nxeddem-it. Nsendaw iɣi, nettat kudi iɣi, lǧis Teḥrir Lwaṭaniya. Tefṣaḍ acewwiq ass-agi ɣef imjuhad, tefṣaḍ asefru? Illa. Aha ziɣ. Nna-s wi bɣan ad ijahd ay arrac ad yaɣ abrid n rɣaya. Nečča seksu d asemmaḍ ur idhin ur iseqqa. Kra n wanida t-id-nečča nesla s wexxam-is yerɣa. A wagi ɣ-d-yezzenzen tamsakt n xemsa. Ḥuriya d tid n ḥelli s Rebbi u ṣṣuḥaba, wi ddan ad yezha yar-as mun ǧen teqsada. Tanemmirt tameqqrant, afus. Nna-s besmellah, nebdu lhedra, ya lǧunud ṣellit f nnbi. Ffɣen-d ɣer yas-nneɣ, bdan-aɣ s udiriji. Ara ttextirin deg-neɣ wa yeddun d abulunṭi. Nerfed akk ifassen, deg Sidi Rebbi, 12 ssaɛa tikli i ṭṭlam ula s tiziri, nxuṣ ula deg lmakla, 12 yum ur t-nečči, mi tt-neṭṭef leḥdada, nufa-d ẓẓerb ileẓwi, lebla anda tettur lqaɛa, ṭṭeyyara deg igenni, mkul akka s lɛessa, rnan-as trisiti, Lezzayer ad tt-id-neḥli, ad rnuɣ si Lpari. Tanemmirt tameqqrant. Saḥit. Di Tubiret, Tubiret n ccbaḥa, Tubiret n tirugza, Tubiret n timuzɣa, Tubiret n umennuɣ. Newweḍ akka ad nemmeslay tura akked tdukliwin, newwi-d kra n tdukliwin kan di Tubiret, akken ad d-mmeslayen, d acu i d-xtaren imeddukal-nneɣ, mazal nessaram ad nemlil waṭas n tdukliwin. Yid-neɣ Mass Ṭerrac Muḥend Saɛid, keččini d aselway n tiddukla Bugab i la ixeddmen nnig tezmert-nsen, daɣen d aɛeggal n tiddukla taɣelnawt f useḥbiber n warrac. Azul fell-ak, nefreḥ aṭas mi d-terziḍ ɣur-neɣ. Azul a Ḥemmu, tisetmatin, atmaten, sslam Rebbi fell-awen, tanemmirt-nwen ɣef tinubga BRTV. Tanemmirt tameqqrant, Mass Ḥsen Meṣran, keččini d aneɣmas, d win daɣen yettarun isefra, tameddit n wass-agi ad nwali acu i turaḍ, ila iqeddcen di tmetti, di temnaḍt n Yimceddalen, waṭas n temsal ad txedmeḍ, daɣen d aselway n tiddukla Tamguṭ. Azul fell-ak, nefreḥ aṭas mi tqebleḍ akka nemmeslay tameddit n wass-agi. Azul fell-ak, azul i yinebgawen i d-yusan ass-a, azul akk i wid d-yettwalin Berbère Télévision, tanemmirt-nwen ɣef tinubga. Tanemmirt tameqqrant, Mass Ṣwaleḥ Yasin, keččini seg At Yaxlef, si tdukla n At Yaxlef, txedmem tikkelt-agi Yennayer igerrzen, tewwim-d s tlawin s yergazen deg At Yaxlef, ad txedmem leqdic igerrzen akken At Yaxlef ad tuɣal si tuddar icebḥen di Tubiret, nefreḥ aṭas mi d-terziḍ ɣur-neɣ. Di tazwara, tanemmirt a gma-tneɣ Ḥemmu ɣef tnubga-agi. Tanemmirt-nwen mi d-terzam kunwi dagi ɣer Tubiret. Remḍan amerbuḥ akk i Yiqbayliyen, i les Algériens, anda ma llan, ama dagi, ama di berra. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant. Ma d-tadreḍ Tubiret deg umezruy, ilaq ad d-tadreḍ Saɛdawi Ṣalaḥ, netta aṭas i d-yeǧǧa, am yal tikkelt nettarra-as tajmilt i Berbère Télévision, netta n Ḥnif, ɣas akken netta aṭas i t-yessnen di Lezzayer tamaneɣt, di tmurt, maca netta n Ḥnif, tella tiddukla dagi di Tubiret n Saɛdawi Ṣalaḥ, ɣef uqerru-s Mass Qasi Ɛalem, nefreḥ aṭas mi nemlal tikkelt-agi dagi di Tubiret. Azul fell-ak. Azul d aḥmayan, ṣaḥa fṭur-k a Ḥemmu. Qbel ad d-nader ɛemmi Ṣaleḥ Saɛdawi, ad d-nini kan l'auteur n Icerreq yiṭij yuli wass. Teḍwa tafat medden irkelli, kul wa amek i s-yufa lbenna-s, wa d sskeṛ, wa d ilili. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Ilemẓi Mass Muxtar Salim, netta si Ɛǧiba, Ɛǧiba, azul fell-ak, nefreḥ aṭas mi d-terziḍ ɣur-neɣ, tiddukla tadelsant Tilelli, azul fell-ak. Azul fell-awen, ɛeslama, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-tɛerḍem ar dagi, ar tadwilt-nwen n Berbère Télévision. Azul fell-ak a Mass Ḥemmu, ncallah. Nefreḥ aṭas mi nemlal ass-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɣur-neɣ yiwet n tmeṭṭut, Massa Laṭifa Ɛemrani, texdem yiwen n leqdic igerrzen aseggas-agi, seg yiwet n tlawin n temnaḍt n At Yeɛla, nitenti i d-ijemɛen iṣurdiyen akken ad bnunt axxam i yiwet n tmeṭṭut ur yesɛin ara axxam, d leqdic igerrzen. Azul fell-am, nefreḥ aṭas mi d-terziḍ ɣur-neɣ akka nemmeslay ɣef wayen akk i txeddmemt. Azul a gma Ḥemmu, tanemmirt-nwen, tanemmirt i BRTV i ɣ-d-iɛerḍen ass-agi ɣer dagi, bac ad nehḍer ɣef leqdic akk i nexdem nekkenti s Sut Yeɛla, tilawin Sut Yeɛla, deg ayen yeɛnan leqdic-agi n lemɛawna, n tiwizi, les traditions n Leqbayel n zik. Tanemmirt tameqqrant. Ɣur-neɣ taqeddact n unnar, Massa Yamina Ɛebbas, tuɣal sawalen-as Yamina Imɣi, teslam-as, nemmeslay yid-s i tmest-nni, aṭas i tuzzel gar tuddar akken ad tefk afus n lemɛawna. Daɣen nettat tqeddec aṭas di Tubiret, nefreḥ mi nemlal yid-m. Azul a Yamina. Azul fell-awen, ṣaḥḥa Remḍan-nwen, Remḍan-nwen d aseɛdi, d amerbuḥ, d win ad d-yawin ṣṣeḥḥa akked lehna. Tanemmirt ɣef tinubga-agi. Ad nesmekti ula kemmini daɣen txeddmeḍ l'animation, nufa-kem-id ass-nni deg At Yaxlef, txeddmeḍ l'animation. Nefreḥ aṭas mi d-temlalem yid-neɣ, nezmer ad d-nini newwi-d si yal la daïra di Tubiret, newwi-d yiwen yiwen akken ad nemmeslay yid-s, mazal Tubiret meqqret, neẓra kan aṭas n Leqbayel i yellan, s At Ḥiẓer, s At Leɛziz, ad tt-nwet alamma d Imezdurar, akkin ar Tqerbust, ussan-agi nessaram ad nerzu ɣer Tqerbust, waṭas n temnaḍt Ccerfa llan dagi, waṭas ad nemmeslay tameddit n wass-agi. Mass Leṭrac Muḥend Saɛid, ilaq, am yal tikkelt, ilaq ad nemmeslay ɣef igad i la ixeddmen nnig tazmert-nsen. Aseqsi amezwaru, nekkni nefka-yasen azal, neɣ ur s-nefki ara, nefka-yasen lqima, neɣ ur s-nefki ara? Azul tisberdayin, nekk bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef tidukla-agi Tiɣri iqeddcen ɣef annect-agi. Tidukla Tiɣri d tidukla imeɛḍar yellan di temnaḍt n Mceddala. D acu d-yiwin i wakken ad d-tlal tdukli-agi, neɣ ad d-tebded tdukli-agi-na, d liḥala i ttidiren imuḍan ass-agi, labeɛda imeɛḍar deg yexxamen-nsen. Ttidiren, ay atmaten, a tisetmatin, ttidiren di tatut, ttidiren ttwaɛezlen, ur sen-yettunefk ara wazal di tmetti, neɣ akken mu qqaren di la société. Tidukla Tiɣri tusa-d i wakken ad d-tefk afus, wa ten-id-tessebgen, i wakken ad idiren am nitni, am iɛeggalen nniḍen di tmetti. Amek i nettwali tmetti-nneɣ? Amek i nettwali nekni? Wigad i la ixeddmen nnig tazmert-nsen, ur d-neqqar ara imeɛḍar, nekni xeddmen nnig tazmert-nsen, d-neqqar nekni. Tura, tamuɣli tebda la tettbeddil, lḥemdullah. Tebda cwiṭ la tettbeddil, axaṭer yiwen n lweqt, win ara yesɛun amuḍin deg uxxam, neɣ mi ara d-nini ameɛḍur, yetteffer-it, yettsetḥi s-yes. Akka i tella teswiɛt ass n wass-agi di tudrin-nneɣ, llan yexxamen sɛan amuḍin neɣ sin, ur ttwassnen ara di taddart. Yettuɣaḍ lḥal kan melmi ttwassanen, alma yewweḍ leɛfu Rebbi, ara slen s-yes lɛibad. Tidukla Tiɣri tusa-d i wakken ad ten-id-tessufeɣ ɣer berra, i wakken ad idiren am nitni am yimdanen nniḍen. Yeḍḥa-d, asmi nessebded, yeɛni ad semḥeḍ ad fkeɣ kan awal s tewzel, asmi nessebded tidukla-agi-na di Mceddala, tidukla-agi-na tebda la tqeddec. Nebda la nettruḥu s ixxamen, nettawi-ten-id, nxeddem-asen les activités. Nessufuɣ-iten-id. Asmi wwḍen yemdanen, ssufuɣen-d arraw-nsen. Yuɣal ass-agi ma ad d-issufeɣ mmi-s neɣ weltma-s neɣ yelli-s, ad d-yaf iman-is, mačči ziɣ ala netta i yesɛan amuḍin-nni, ziɣ llan aṭas n yimuḍan i yellan. Awal-agi, zik ttsetḥin akken ad d-ssufɣen arraw neɣ ugaden timetti? Tura timetti tewɛer. Tewɛer yiwen lweqt, tura tebda. Xaṭer tura ay atmaten, yeɛni, smeḥt-iyi, ass-agi d-hedreɣ, yeɛni, kfu-d ul-ik. Axaṭer wala ttsetḥin s-yes. Ad t-yeffer deg uxxam, wala ad t-id-yesken ar berra. Axaṭer tamuɣli n tmetti tewɛer yiwen lweqt. Ass n wass-agi-na mazal lɛibad, mi ara yili yiwen yesɛa-d amuḍin, ad bduɣ kan ad d-iniɣ, ur d-yexliq ḥedd iman-is, ur yeḍmin ḥedd deg yiman-is. Ulac win bɣin ad yili, ad yesɛu mmi-s neɣ ad yesɛu yelli-s s tezmert-is neɣ d acu. Ass n wass-agi, kun ad d-nini, ad yecfu Rebbi imuḍan, iɛafi wid iṣeḥḥan. Ass n wass-agi, neɣ asmi nebda leqdic, nessawal-asen-d, nessufuɣ-iten-id, nexdem la recensement-nneɣ, bdant twaculin ad d-ssufuɣent, qebblent annect-agi-na, qebblent annect-agi-na, ssufuɣent-ten-id, walḥemdulillah. Leqdic n tidukla, s tewzel kan akkagina, d yiwen leqdic yebḍan d iḥercan. Yella leqdic yellan ɣef wayen yeɛnan leqraya, la scolarisation n warrac-agi imecṭaḥ. Xaṭer ass-agi aqcic amecṭuḥ ma yella ur yeɣri wara yerna d amuḍin, d aɣilif nniḍen ameqqran. La nettazzal fell-asen, yella wid ttamiden-asen ad ɣren, ur sen-ttamiden ara deg uɣerbaz. Tura yettiwɛir-asen tikwal deg iɣerbazen bac ad afen amḍiq ad ɣren. Ur ten-qebblen ara, vu la situation, balak. Nekkni tidukla Tiɣri tettazzal, uɣal almi newweḍ, almi d-neldi les classes spéciales. Les classes spéciales di mayu, llant les classes spéciales, tura wigad yesɛan arraw-nsen ḥaǧa, ur zmiren ara ad ɣren d warrac nniḍen ḥaǧa, ttawin-ten dinna, yella di l'école Lɛemri Ɛebdellah, nesɛa une classe dinna, tella une classe di Rafur daɣenni, u mazal neldi les classes nga nniḍen, i wakken ad ttawin. Simara, nesɛa yiwen weɣbel kan ad farṣeɣ tagnit ad t-id-bedreɣ, d akken il y a un centre psychopédagogique di Mayu, di Mceddala, di Buwakli exactement, lǧiha n sbiṭar i yella, 5 snin, 5 iseggasen ayagi, deg wasmi t-xedmen ar tura ur yeldi wara. Nexdem-it umayen, nexdem-d umayna une enquête i tiliẓri n Berbère Télévision, nesɛedda-tt deg uɣmis, 5 iseggasen-agi ur yeldi ara, ɣas akka tabrimt tameqqrant i yessurgen dinna deg umḍiq-nni. Yessurgen, d yiwen centre ara yekksen aɣilif n warrac n temnaḍt-nni ɛlaǧi. Xaṭer nekk kecmeɣ ɣer daxel, wala les capacités d'accueil-ines, waḥed 100 n warrac i izemren ad nsen din, ad ɣren din, ad ččen din. Lmeɛna-s tamnaḍt-nni akk, surtout, yeɛni, centre psychopédagogique. Nessaram, tiɣri-inu i wakken imḍebbren n temnaḍt-agi neɣ imḍebbren n tmurt ad d-rren lwelha-nsen ɣur-s. Tagnit ass-agi akken ad nemmeslay ɣef temsalt-agi. Ad uɣaleɣ ɣer Massa Laṭifa Ɛemrani. Tenniḍ-d s tulawin, lɛerc n At Yeɛla, temlalem wagar-akent, amek i d-tusa tikti, amek i tessawḍemt. Meslay-aɣ-d ɣef leqdic-nni, ɣef leqdic igerrzen i d aɣ-d-yewwi umeddakel-nneɣ Ɛli Yeddu. Atan ɣur-m wawal. Azul fell-awen merra tis snat. Faṭima Ɛemrani, mačči Laṭifa. Leqdic-nneɣ, mačči wagi, wagi d leqdic aneggaru. Leqdic n lebni-agi, wagi balak d leqdic aneggaru i nexdem. Nekkenti balak nekkini xulfeɣ atmaten-iw akk i yellan dagi, mačči d l'association i sɛiɣ, sɛiɣ tajmaɛt. Akken neqqar nekkni s Leqbayel zik, tajmaɛit. Donc, nekri tajmaɛit-agi, c'est grâce à les réseaux sociaux. Nesɛa un groupe Facebook, nsemma-yas Sut Yeɛla Beclul Ṣṣenɛa Meɛǧiba. Nesɛa 13 000 membres deg-s. Mbeɛd si le groupe-agi, d la base-nneɣ i ndimari nxeddem. Aṭas n leqdic i nexdem. Nɛawen imuḍan, nɛawen imeɣban, nɛawen tuǧǧal, nɛawen aṭas, même les cours, les cours akken teẓram irkelli, belli imawlan ur zmiren ara tura ad sɣren arraw-nsen, les cours supplémentaires uɣalen obligatoires ɣef les parents. Donc, amek nexdem nekkni, nejmeɛ-d lecyux, nejmeɛ-d, nefka tiɣri-nneɣ i lecyux, anga ma llan, ama di Ṣṣnam, ama di Ɛǧiba, ama di Beclul, même si ma yullan widen iruḥen si Tqerbust, si Ccerfa irkelli, xeddmen-d les cours gratuitement i les classes d'examen, ama d les quatrième année, ama d les terminales. Wagi, genre, nekkni leqdic-nneɣ mačči zeɛma yiwen n domaine. Anga yella lxir niweḍ. Ndimari s le principe, medden s medden, ala Rebbi gemden. Medden s medden, ala Rebbi gemden. Donc, nsiyi le maximum amek ara nɛiwen akk lɛibad. Ndimari s le Facebook, nexploiti le Facebook akken ilaq lḥal. Tuɣal tejmaɛit-agi-nneɣ c'est un groupe de femmes i yettaktivin, ama d les immigrés i yellan di lɣerba, ama di Fransa, ama di Kanada, ama di Marikan, ama d tid yellan di tmurt-agi-nneɣ, anga yella ccɣel n lxir, niweḍ ar ɣur-s. Igerrez, ad nuɣal mbeɛd ad nemmeslay ɣef leqdic-nkent. Mass Yasin Ṣwalaḥ, kenwi, tajmaɛt n At Yexlef, teslal melmi kan, ma nmuqel, ad nuɣal kra kan n yiseggasen ar deffir, tbegsem akkenni taddart-nwen ad tif tuddar nniḍen ccbaḥa. Meslay-aɣ-d ɣef leqdic i la tqeddec tidukla-agi-nwen. Tanemmirt-ik tikkelt nniḍen a gma-tneɣ Ḥemmu. Tadukli n At Yexlef, l'association Tadukli n At Yexlef, i d-ilulen deg unfafad n lkuruna, 2019. Nettwali taddart amek tella déjà, tella tettwaɛzel. Kkren-d un groupe les jeunes, nnan-ak iwacu taddart-agi-nneɣ ur tt-nettqɛid ara, ad tt-nerr, ad d-tban gar tudrin nniḍen. Dɣa nebda leqdic-nneɣ, nebda-t azal balak waḥed n 10, di 10 yid-neɣ. Syin akkin yuɣal di Remḍan, yebda. Bdan lɣaci ad d-keččmen, bdan ad ɣ-ttɛawanen. Nufa-d iman-nneɣ almi niweḍ anda nexdem ayen ur zmiren ad xedmen lɣaci nniḍen. Niweḍ anda nqeɛɛed akk iberdan, anda nexdem Tcebbḥem leḥyuḍ. Ncebbeḥ leḥyuḍ, anda nexdem les trottoirs. Les trottoirs din akk taddart. Presque la rentrée cwiya, ma lma qrib d la sortie. Aṭas n leḥwayeǧ, niwi-d anda neẓẓa tizmarin. Aṭas i nexdem i wakken ad d-nesbeggen taddart-nni-nneɣ. Wala di Tubiret daɣen yella, tella temzizt-nni gar tuddar icebḥen, neẓra kan Tuɣza, d At Ḥemdun, d Ibehlan i ten-ittekkin umayna, i d-yufraren umayna. Kenwi tura ad tettekkim ɣer zdat? Ma yebɣa Rebbi, ncallah, nekkni ad nekki, ad nexdem i wakken ad nekki di temsizzelt-agi ara yilin, le meilleur village. Nekkni nessaram, nnan-d yeḥbes neɣ mazal-it? Mačči aseqsi. Pour le moment, ulac acu d-ibanen. Acu nekkni nxeddem, aql-aɣ nxeddem, mazal nesɛa les travaux ad ten-nexdem, aql-aɣ ad ten-nheggi, anda nesɛa la rentrée, ma yebɣa Rebbi, après Remḍan, ncallah, nxemmem la rentrée-nni dinna deg taddart. Attan en train de construction d tsudday. Ad tt-id-nawi ad tt-nexdem, ncallah. En même temps, mazal ad nexdem, ad nkemmel le trottoir sina, si la rentrée alma d Suyam. Leqdic icbeḥ, ad nesmi kan, bɣan ad texdem timecreḍt, texdem yennayer, leqdic. Uqbel akk timecreḍt kan, niweḍ anda nerra tajmilt i yiselmaden uɣerbaz amenzu Sasi Ɛacur. Igerrez. Anda nxemmem-asen, ad twaliḍ le jour-nni s nxemmem akken nerra-yasen tajmilt, lḥaǧa ad tesruḍ ma twaliḍ akken. Mi ten-id-niwi, jmiɛ ten-id-nnan, nwala-ten, nwala udmawen-nsen, amek yuɣalen, vraiment d lḥaǧa. Igerrez. Tanemmirt, ad nuɣal mbeɛd ad nkemmel d acu d iswi-nwen, d acu ilaq ad txemmem ar zdat. Massa Yamina Abbas, tidukla Yamina Imɣi, kemmini si tlawin i d-yeffɣen s annar, akken nemmeslay liwli Massa Tamaziɣt Musawi, nettat tqeddec deg unnar ɣef useḥbiber n tmaziɣt, kemmini daɣen tbaneḍ-d deg unnar, nwala-kem, netbeɛ-kem deg ussan n tmest, amek i txedmeḍ i temsalt, taɣneḍ akk wigad i yenṭerren, daɣen di Gemceddalen, di Tubiret, txedmeḍ yiwen n leqdic ameqqran di Ɛǧiba, daɣen di Mayu, tjemɛeḍ-d tilawin akken ad tqedcemt, ad tettekkimt di tmetti. Annect-agi, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen i tikkelt nniḍen. Annect-agi d lwaǧeb, xaṭer nekkni aṭas ur nefhim d acu d isem n tidukla. Tidukla, d tadukli, d tagmat. Nekkni akka ara d-tenna weltma-tneɣ Faṭima déjà, nekkini d yiwet si tlawin n Leqbayel, bɣiɣ ad nexdem, bɣiɣ ad nefk afus lemɛawna deg waṭas n leḥwayeǧ. Nwala ayen nettɛic akka d lbaṭel, ayen nettɛic akka ur ilaq ara ad t-nɛic. Nnan-ak tameṭṭut tin yezwin aɣebbar ɣef tuyat-is, tin yettɛawanen argaz-is, tin yettɛawanen daɣenni la société. Ṣafi, newweḍ ar yiwen wawal akken d ak-nnan tameṭṭut ad tebna axxam, ad thudd leɛrac. Mi nekkenti ayɣer ur ntekkes ara awal-agi, nezmer ad nebnu axxam, nezmer ad nebnu leɛrac. Xaṭer argaz d tmeṭṭut akken i ttdukulen, ṣafi aṭas n wuguren i d-mlaleɣ, mačči d ayen isehlen. D uguren. D acu i tettafemt kunemti d uguren? Axaṭer ma nwali akka tarbaɛt n tlawin, ma d acu kan ad seqsiɣ Massa Laṭifa, yaxi. Faṭima, Massa Faṭima, suref-iyi. Massa, d acu i seqsiɣ mbeɛd Massa Faṭima, akken seqsaɣ Massa Tamaziɣt. D acu d uguren i la d-tettafem kunemti, mi d-teffɣem s annar akken ad txemmem f leqdic yecban wagi? Nebɣa ad nrépondre f wawal-agi, déjà d awal s wazal-is, ad iḥrez Rebbi awal-ik. Nekkni tameṭṭut ar ɣur-neɣ, ur d-neqqar ara di Lezzayer s umata, mais di la région, toujours di tudrin-agi yettwattun cwiya, ad nettwali belli tameṭṭut telha kan i leqdic d lmakla deg uxxam, ur tezmir ara ad d-tefk ar berra. Nitni ur ẓrin ara belli Lezzayer-agi, même tilawin juhdent ɣef wayagi. Ṣafi, asmi nelḥeq nekkenti ad d-neffeɣ s annect-agi wakken ad nerẓ asalu, ilaq toujours, yenna-yaɣ-d yiwen umɣar, ad iḥrez Rebbi awal-is, yenna-yak in-as tagi tedderɣel, wagi ɛuẓẓeg, tagi ur la tettwali ara, wagi ur la isell ara. Yenna-yak a yelli, tagi tedderɣel, wagi ɛuẓẓeg, ur sell ara i lehdur n medden, ur ttmuqul ara ayen ur tebɣiḍ ara. Yenna-yak mi tagi ur la tettwali ara, wagi ur la isell ara, xdem ayen lɛali, jamais s-ttḥessisen medden, alma d taggara. Tanemmirt tameqqrant. Afus, awal-agi d-tenniḍ igerrez. Efk-as kan asawaḍ i Massa Faṭima. Mlaɣ-d, kunemti i d-iffɣen di lɛerc n At Yeɛla, n wacu uguren i d-tufam deg unnar, tazwara? Nekkini zemreɣ ad k-d-iniɣ ur sɛiɣ ara uguren parce que mačči d l'association. Wid yesɛan uguren d wid yesɛan l'association, parce que la société tvizi wid yesɛan l'association, parce que ttwalin-ten sɛan la relation avec le budget et tout ça. Nekkni ur nesɛi ara un budget, nxeddem fi sabil. Wacu anwa kent-iḥasben? Ulac, zemreɣ i lxir ad xedmeɣ, ur zmireɣ ad xedmeɣ ara. Donc, au contraire, ad qqaren akk afud igerrzen. Err-as kan, Massa, mi tesɛa tidukla ili usenqeb, neɣ mi txeddmeḍ akka lbénévole ur tettaḍ ara asenqeb, neɣ asenqeb axaṭer tameṭṭut? Tura ad as-d-rreɣ kan ɣef tiririt i Faṭima-agi ɣef lbudget-agi f la heddren, ɣef aṭas n leḥwayeǧ. L'association win ay yekkren ad iǧahed, ilaq ad iẓer belli nekkni nettwaḥasab. S wacu? Asmi d-ffɣeɣ akka am Faṭima-agi, bɣiɣ ad s-iniɣ ad iḥrez Rebbi tilawin am nettat, même Musawi daɣen, mi nesɛa ugur belli lxir ilaq ad yesɛu lekwaɣeḍ. Nekkni aql-aɣ xeddmeɣ mebla lbudget, mebla le CCP, ad hedreɣ di live, ad hedreɣ en direct, ur sɛiɣ ara akk lbudget n l'association, ur sɛiɣ ara, ffɣeɣ-d en tant que tameṭṭut, bɣiɣ ad qedceɣ dagi ɣur-neɣ, ad ffɣeɣ ɣer berra. Ayɣer ala? En tant que tameṭṭut taqbaylit, ad d-kemmleɣ kan deg wawal Musawi, ad iḥrez Rebbi awal-is, tameṭṭut taqbaylit, yella win iheddren taqbaylit, yella win ixeddmen di teqbaylit. Nekkni rebban-aɣ-d at laṣel, ad nkemmel kan deg ubrid i ǧǧan imezwura, ncallah. Ad nuɣal mbeɛd ɣur-wen. Ma d-nadder Tubiret, ilaq ad nadder Saɛdawi Ṣalaḥ, d amezruy ameqqran i d-yeǧǧa Mass Qasi. Ass-agi tidukla, d acu i la txeddem tdukla-nwen akken ad teḥbiber, daɣen akken ad tzuzzer, d acu i d-yeǧǧa Mass Saɛdawi Ṣalaḥ, fell-as yaɛfu Rebbi? Wellah, lxir la i nebɣa ad d-nini f ɛemmi Ṣalaḥ, mais d acu ad d-nini kan, ad rreɣ tanemmirt, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i l'association culturelle n Rraf ur is-yerran tajmilt parmi les premières associations. D tizimit i ɣ-d-yefkan ul, i ɣ-d-yefkan, yeɛni, une volonté bac ad norganiser, juste en 2009, 2006. Nekkni en 2009, tusa-yaneɣ-d, yeɛni, la volonté de s'organiser en association Ṣaleḥ Saɛdawi. Wellah, plusieurs hommages, yeɛni, s-nexdem en 2009, en 2010. Monsieur Ɛmaruc Mḥend, yellan ɣef uqerru n tidukla-nni organizin Ɛmaruc Mḥend, ad t-id-nesmekti. Hommage-agi Saɛdawi Ṣaleḥ. Allah ibarek. Taggara n temlilit. Nniɣ-ak, nekkni leɛqab-agi, le premier mandat, on l'a consacré sur les hommages. On a rendu hommage à les instituteurs de l'école primaire n Ɛǧiba d Ḥnif, la famille de la santé, Ɛǧiba d Ḥnif. On a organisé une journée d'études sur l'investissement. Mais leɛqab-agi d acu ɣ-iceɣben, c'est l'investissement. Ad yili lɛilm n la région, belli il y avait un grand projet de grande envergure, umi nsemma la raffinerie du centre. La raffinerie du centre-agi, elle était prévue ad tesṭali dagi deg At Menṣur d Ḥnif, sur un rayon de 200 kilomètres. La capacité d'emploi, inchallah, c'est 8000 postes d'emploi. Umbeɛd, en 2001, avec les événements de la Kabylie, Monsieur Chakib Khelil, wwin-tt. Wwin-tt, beddlen-as abrid. Non, c'est-à-dire par mesure de sécurité, ils ont délocalisé le projet. C'était un projet politique. Il doit être installé dagi di la région. Kini cfiɣ en 2001, iwin-d la base, ils ont clôturé un site de 50 kilomètres dagi, akka yella Dallas, Tawrirt, rebɛa n Tewrirt yesren Dallas. Umbeɛd, rapidement, kkren les événements-nni, ils ont délocalisé le projet. Jusqu'à présent, Le projet mazal ur yebda ara. Ayɣer? Ayɣer i d-nniɣ c'est un projet politique? Lɣerb sɛan la raffinerie d'Arzew, tessexdam waḥed 10000 n medden. Skikda tesɛa daɣen une raffinerie. Skikda, Ṣṣeḥra tesɛa Ḥasi Rmel, le centre d'Alger, bien sûr, sɛan yiwet. Ce qui fait que c'est un projet. C'est une occasion de lancer un appel pour le mouvement associatif des deux daïrat, Bechlul d la daïra n Mceddala, de s'organiser pour défendre ce projet, inchallah. Ad d-uɣaleɣ ɣer Saɛdawi Ṣalaḥ. D acu i d leqdic-nwen akken ad teḥbibrem ɣef wayen d-yeǧǧa Saɛdawi Ṣalaḥ, neɣ ulac ttawilat i ilaqen? Ɛemmi Ṣaleḥ, Allah ibarek, d acu nexdem, on a mis des mains et des pieds, niwi-as-d la maison de théâtre de Bouira, f isem-is, on a annulé la délibération, Lalla Xdiǧa tuɣal teddem isem-is. C'est pas facile, yeɛni, de courir pour avoir isem-is rapidement dinna deg Bouira. Nekkni, l'association, Allah ibarek, nesɛa une troupe musicale au niveau de l'association. C'est un honneur, yeɛni, d aya kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, qqareɣ, neffeɣ si le volet des hommages et de la vie artistique. Nekcem di le domaine de l'investissement. Yuklal Saɛdawi Ṣaleḥ akkenni, ayɣer ma la txeddem ara tifaskiwin, ayɣer wagi aseqsi, d acu ken-ixuṣṣen, sagi akka ad txedmem tifaskiwin, ad txedmem timliliyin timeqqranin, akka aṭas n yinaẓuren dagi zemren ad cnun Saɛdawi Ṣaleḥ. D acu i ilaqen, d acu lexṣaṣ, c'est les moyens, c'est les moyens, neɣ Ḥmu a xuya, c'est les subventions. Depuis la création en 2012, lukan ad wen-d-nini acḥal les subventions i d-niwi, ur tettamnem ara. Niwi trois subventions n 10 imelyunen, c'est l'APW difficilement. Almi nessuden ula d iḍarren-nsen. Ce qui fait ulac lmuɛawana. Nefcel, leɛqab-agi nefcel, il y a pas de relève. Ana waḥed men nnas, yeɛni, wallah nefcel. Ad d-uɣaleɣ ihi s ilemẓi Mass Salim Si Ɛǧiba, di tidukla Tilelli. D acu leqdic n tidukla-nwen? Samir Mextari, maɛlic. Samir, suref-iyi. Leqdic-nneɣ nekkni nettaktivi di théâtre, en même temps di cinéma. Ussan-agi nexdem leqdic n théâtre, nparticipi, anida nparticipi di Festival National di Tqerbust, مع l'association SAS, daɣen nparticipi di Bouira مع la maison de culture, akked tin isem-is, nesqedc nekkni di théâtre s waṭas, en même temps di cinéma. Nesɛa des prix national et international di théâtre, en même temps di cinéma. Bac txedmem cinéma, ma tmeslayeḍ-aɣ-d ɣef cinéma? Cinéma nexdem, le dernier nexdem un film s l'anglais, psychodrame, nekkini d réalisateur-is, مع Musuni Ḥemza l'acteur. Participer deg-s festival tma di Ɛennaba. Le seul film algérien i yellan di festival-nni, participer gar 80 films international. Et en même temps, niwi-d le prix dinna di tin isem-is. Afus, nesɛa ilemẓiyen am wigi. D arrac akk n Ɛǧiba i yettekkin, d arrac? D arrac n Ɛǧiba, sɛiɣ daɣen si Mayu, sɛiɣ si Ɛin Bessam, d arrac n Tubiret. N Tubiret complet. Igerrez, igerrez. Tanemmirt tameqqrant. D acu d uguren kenwi tettafem akken mi tewwim les titres? Neẓra belli ur yeshil ara ad txedmeḍ ssinima, ur neẓra daɣen ad txedmeḍ amezgun akka i txeddmeḍ. D acu d uguren? Uguren nettaf di théâtre akked ssinima, nettaf les problèmes di la subvention, bac ad txedmeḍ le projet-ik, en même temps, bac ad tdéveloppiḍ le projet-ik, nettaf tma, même di les endroits anida nettrépéti, anida tin isem-is, nettaf aṭas les difficultés nekkni, les problèmes akked tin isem-is. Mais ussan-agi nhegga-d leqdic lɛali, isem-is Masraḥiyat Lqurban. Nettat asfel, tin isem-is ad d-teḥku f yiwen l'artiste, anida ur yezmir ara ad iɛac di ddunit-is, après asmi yemmut ur yufan ara anida t-nṭel. Tanemmirt tameqqrant, a Mass. Ad d-awḍeɣ isem-ik, Muxtari. Muxtari Samir. Samir. Mass Mesran Ḥsen, neẓra leqdic i la tqeddcem i tdukla Tamguṭ, am yal 20 yebrir, mazal kan kra n wussan naweḍ ar yebrir, ad d-nesmekti yella Ɛli Brahimi si temnaḍt n Yimceddalen, d netta seg wigad i ikecmen ɣer lḥebs deg iseggasen n 80, ad s-nerr tajmilt ass-agi, nessaram ad d-yili yid-neɣ deg wussan-agi i d-iteddun. Leqdic-nwen ɣef wayen d-icudden tamaziɣt. Leqdic-nneɣ mačči d amaynut, d amennuɣ i d-nufa ɣer s imezwura. Mi d-nekker meẓẓiyit, ahat nekkini bu yecban d tafsut taberkant i i tt-yeskecmen ɣer s idammen. D amennuɣ i d-nufa deg umezruy, ama d Mass Bukrif Ṣaleḥ, fell-as yeɛfu Rebbi, d Mass Ɛmaruc Mḥend, daɣen am ugad d-ufiɣ di taddart Ibelbaren, gar-asen Mass Meṣran Ɛacur, Lḥsen Muḥend, akked wid i iqedcen ɣef tmaziɣt. D akemmel i nkemmel deg-s. Nekk leqdic i d-bdiɣ, am akken teẓriḍ, nebda-t-id ahat balak nekk yid-k di tesnawit. Nella di tesnawit, nqeddec, nettaru isefra, nuɣal neslal-d tarbaɛt umezgun. Syin akkin, tarbaɛt umezgun ilaq-as l'encadrement, tlaq-as tdukla. Nuɣal neslal-d tadukla tadelsant tamguḍt n tɣiwant deg Imceddalen di 2011. Leqdic n tdukla tadelsant am nekni, am tdukliwin akk n tmurt n Leqbayel, d ayen icudden ɣer tmaziɣt s umata, ama d asfuggel n wussan iɣelnawen, ama d Yennayer, ama d tafsut imaziɣen, ama d ass agraɣlan n tutlayt tayemmat. Nesfuggul akk ussan-agi, nettarra daɣen i tiɣri i tdukliwin yemxallafen i ɣ-d-yessukkusen leɛraḍa, nxeddem-asen ama d amezgun, ama d aẓawan. Ma d leqdic n tdukla tadelsant, yuɣal nesnerna-t cwiṭ, nuɣal ɣer tira, nuɣal nettaru, nesɛa agraw ussnan n tdukla tadelsant tamguḍt, ideg nura snat tceqqufin umezgun i d-nelɛeb yakan deg imukan yemxallafen di tmurt n Leqbayel. Taceqquft tamezwarut, Tayemmat, thedder-d ɣef tyemmat. Taceqquft tis snat, Dda Ɛmer. Rnu daɣen nexdem yiwet n tikkelt di 2015 timzizzelt n tmucuha. Timzizzelt n tmucuha n temnaḍt-agi-nneɣ, ideg i ttekkin azal n 140 inelmaden, ama deg uswir amezwaru, deg uswir alemmas d tesnawiyin. Nessufeɣ-itent-id d ammud n tmucuha, wigad d-yufraren, 15 imezwura. Nessufeɣ-itent-id, Nwala acu d-tessufɣem akk, nwala acu, awi-d akk acu d-tessufɣem. Nessufeɣ-itent-id d ammud n tmucuha di 2018. Syin akkin, am akken teẓram, deg iseggasen-agi, sin iseggasen-agi iɛeddan, yella wayen i iḥebsen akk tidukliwin, ama d aṭṭan n lkuruna, ama d lḥirak, ideg nfares tagnit ad nemmekti atmaten-nneɣ yellan di lḥebs. Ar tura, nessaram ad sen-d-serrḥen. Nuɣal, agraw ussnan n tdukla tadelsant yefka lwelha nniḍen, nerna-d tasɣunt, neɣ la revue, tasɣunt tadelsant tamguḍt, ideg i ttekkin inelmaden d iselmaden, ideg i d-tettmeslay ɣef waṭas n yeḥricen zdaxel, tesɛa setta yeḥricen zdaxel-is. U mazal-aɣ, aql-aɣ tura ad nettkemmil deg wuṭṭun wis sin. Ar furar i d-iteddun, ncallah, ma yekteb Rebbi, ad d-yeffeɣ. Ad farṣeɣ tagnit kan ad d-greɣ tiɣri neɣ ad d-iniɣ ugur i d-nettemlili, ladɣa di tira, am akken nettwali, adabu-agi-nneɣ yenna-yak tamaziɣt tuɣal tamaziɣt d tutlayt taɣelnawt tunṣibt, nekk ad d-greɣ tiɣri i Leqbayel, i Yimaziɣen anda ma llan, ad tt-nerr d tutlayt tunṣibt deg yixxamen-nneɣ. Iwacu ad d-tenniḍ awal-agi? Nniɣ-d awal-agi acku nniɣ-ak-d, atan ma twaliḍ leqdicat am wigad-nni, mačči d nekk ara k-d-yinin, d leqdicat s wazal-nsen, nnan-aɣ-ten-id imusnawen neɣ iselmaden yellan deg wannar n tira, d leqdic s wazal-is. Mi ara tmuqleḍ si tezrigin nessufeɣ-it-id ɣer s imdanen ur yettaweḍ ara. Yezmer lḥal ahat ad yili d lixṣaṣ, mi wigad i izemren, llan wigad, llan ttawilat i wamek ad ten-awin neɣ ad ten-aɣen i wakken ad ɛiwnen tamaziɣt tamezwarut, tidukla tis snat, i wakken ad nernu ad nessufeɣ leqdicat nniḍen. Kenwi txedmem 21 furar, ass agraɣlan n tutlayt n tyemmat, si tikkelt tamezwarut yili wannect-agi, ayɣer ur s-tkemmlem ara ɣer zdat? Tura, 21 furar, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ɣef wakken i d-nesteqsa, tidukla tadelsant tamezwarut i t-yesfuglen di Lezzayer s umata, di 2013, deg uxxam umezgun Tubiret. N Bukrif Ṣaleḥ, di Mayu, le théâtre communal, i t-nexdem di 2013. Nekkni nɛak di leqdicat nesɛa nesfuggul ass aɣelnaw n tutlayt tayemmat. Nesɛa daɣen l'Olympiade n tmaziɣt i nxeddem di novembre. D timzizzelt gar inelmaden uɣerbaz amenzu d uɣerbaz alemmas akked tesnawit. i nxeddem. Ayɣer seg ur tessawḍem ara akka txedmem tarbaɛt n tdukliwin, akken i xeddmen anda nniḍen, ad nẓer kan amezruy akken d-nemmeslay ɣef Iwaqqun, nezmer ad d-nemmeslay daɣen ɣef Imceddalen, leɛwayed-nsen Imceddalen, akked daɣen ɣef Yeɛla, ɣef Ɛisa. Ass-agi, ayɣer ur tessawḍem ara akka txedmem, akka tarum ɣef umezruy, amezruy ur d-iban ara, ma neẓra kan deg umezruy tajmaɛt Imceddalen aṭas i texdem deg umezruy, ma neẓra daɣen Imceddalen nitni ur qqaren ara aberrani, waṭas n temsal, ay alma ɣef Nnaḍiḍ, bla ma nettu d acu i texdem temnaḍt-agi di tegrawla deg ugraw n la Soummam. Ayɣer ar annect-agi ulac leqdic i yecban wagi, a Mass Ḥsen? D acu ara k-d-iniɣ? Nessaram ad d-yili leqdic am wagi, d leqdic s wazal-is. Nekkni neɛreḍ i wakken ad t-nexdem leqdic-agi, d acu, llan wigad ara iqeddcen deg-s. Nessaram ad d-ldint tewwura, axaṭer aṭas n wuguren i yettilin, am akka i d ak-d-nniɣ. Ma fkiɣ-ak-d amedya, ma fkiɣ-ak-d amedya, aṭas i yebɣan ad xedmen leqdic-agi, u ma nenna-d tura, ahat di temnaḍt-nneɣ, ulac afus n tallelt seg wigad i ilaqen. Seg wigad i ilaqen i wakken ad nessaweḍ ad nexdem leqdic yecban wagi. Leqdic yecban wagi d leqdic i iweɛren mliḥ. Yeḥwaǧ aṭas n tazzla. Nessaram i wakken ad d-yas wass ideg ad naweḍ ɣer lebɣi n wannect-agi. Ma d ayen yeɛnan tidukliwin, tidukliwin am akken neẓra, am akken t-id-qqareɣ, tidukliwin akken ma llant di tmurt n Lezzayer s umata, ad n-tafeḍ yiwen wahil i sɛant, yiwen l'objectif i sɛant, i yettemxalafen d le principe. Llant tdukliwin ibeqqun i wakken ad xedment s lemɛawna n tdukliwin nniḍen, llant tdukliwin beqqun-t ad xedment weḥd-nsent. Ma fkiɣ-ak-d amedya, tidukla tadelsant Tamguṭ n tɣiwant deg Imceddalen, ulac tadukla i d aɣ-d-yessawlen, i d-yegren tiɣri, ur s-nenni ara aql-aɣ da. Ideg tella zdeffir n tlalit n waṭas n tdukliwin, gar-asent tidukla Tiɣri, gar-asent tidukliwin nniḍen yemxalafen ama deg waddal, ama di twennaḍt. Nefka-yasent afus n tallelt meqqren i wakken ad nxedmet jmiɛ, u nessaram ad naweḍ ɣer lebɣi. Ad nexdem akk taḥawact ɣef meslay bad liwli ɣef leqdic n tidukla, leqdic n tidukla. Bɣiɣ ad ɣ-d-ternuḍ abruy amecṭuḥ, mbeɛd ad nruḥ akked, ad nruḥ s aḥric n warrac, axaṭer yesɛa azal ameqqran dagi. Abruy, d acu i d leqdic-nwen, d acu txedmem ar zdat? Leqdic i Tiɣri, nniɣ-d ayen yeɛnan leqraya n warrac, ama d arrac imecṭaḥ, ama d imeqqrayen. Nenna-d ayen yeɛnan la formation. La formation professionnelle, ɣas akka ad yili d ameɛḍur, neɣ ad tili d tameɛḍurt ur tezmir ara, lameɛna ad teḥfeḍ lḥirfa deg les centres de formation, dina d tiwwura-nsen, ad sen-ibarek Rebbi. Yella leqdic nniḍen i d-nettjemmiɛ, nxeddem-asen des activités, yal yiwen ad d-ibeggen d acu yessen, d acu mu yesɛa. Nqeddec d akken deg les dons i win nettɛawan, ama d les fauteuils roulants, ama d les couches, ad d-iniɣ kan les couches, aṭas imuḍan i teṭṭef tegnit ay atmaten, ttḥrurun les couches-agi, la d lḥaǧa ur ssexdamen yal ass, ass-agi tiwaculin, ad tafeḍ yesɛa amuḍin yerna ixuṣ, iḥuss ixuṣ, nekk ass-agi ad greɣ tiɣri, ad aɣ-d-tefkem afus n tallit, ama labeɛda ayen yeɛnan les couches, axaṭer c'est du consommable, aṭas imuḍan i teṭṭef tegnit. Nxeddem-asen des activités, neɣ yal yiwen d acu ara d-ibeggen tmusni-is i wakken ad d-iban. Llan wigad ass-agi la xedmen, ssawḍen armi xedmen les expositions au niveau national, ɣef les dessins, ɣef kullec, d arrac-agi yellan d imeɛḍar. Nxeddem les campagnes de sensibilisation, des conférences ama ɣef l'autisme, taggara-agi akk l'activité nxeddem taggara-agi, deg lweqt n ulqaḍ uzemmur, neẓra deg lweqt n ccetwa, ay atmaten, aṭas i wigad les accidents i iḍerrun, aṭas i d-iɣlin ɣef tzemrin, ttuɣalen c'est des handicapés à vie. Alors nexdem yiwet n tedwilt, une émission avec la télévision, newwi-d même ilmeẓyen d-iɣlin ɣef tzemrin, tilmeẓyin d-iɣlin ɣef tzemrin, hedren-aɣ-d, u nnan-asen i lɛibad, fkan tiɣri i wakken ad sseḥbibren, i wakken ad ttḥadaren iman-nsen mi ara ttalin ɣef tzemrin. Yettili-d leqdicat nniḍen merra f l'autisme, des conférences, u neɛreḍ-d même imawlan les autistes, nettawi-d des spécialistes, gar-asen. Leqdic ɣef warrac imecṭaḥ, ɣef warrac imecṭaḥ. Aṭas dagi d-nettwali. Aywa. Yettili même leqdic, axaṭer labeɛda ass-agi leqdic ameqqran ay atmaten, d leqdic d warrac imecṭaḥ. Xaṭer tura lɛebd ameqqran yuḍen yehlek neɣ ad tɛiwneḍ s ttawilat, acu yeslaqen kan s ttawilat, d acu. Mi aqcic amecṭuḥ ass-agi d-yegma. Ass-agi yetteddu ar ddunit. Yiwi-d lḥal ilaq ad iɣer. Yiwi-d lḥal ma ilaq la formation, ilaq ad la formation. Ma ilaq ad yurar, ad yeqdec, ad yurar, am netta, am arrac nniḍen. Xaṭer ass-agi ma netteffer aqcic-nni mecṭuḥ deg uxxam, ur t-id-nessufuɣ ara, asmi ara d-iffeɣ ɣer berra, ad yesɛu iɛewwiqen amek ara yidir di la société. Yeḍḥa-d l'insertion dans la société, idmaj f lmujtamaɛ, ibeddu-d si temẓi. Mi ara d-itteffeɣ uqcic amecṭuḥ, yeqqar, yetturar, am netta, am arrac nniḍen, yeḍḥa-d yettekkes-as ukukru-nni, yettili même intégré deg la société. Même tamuɣli n lmujtamaɛ. Mi ara t-walfen akken, nnumen-t akken, tettuɣal tettbeddil tmuɣli. Ass-agi nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ kan yiwen wawal, ma ulac uɣilif ma yessemḥem-iyi. Timetti, awufan ay atmaten. Nekk ass-agi ad rreɣ tajmilt i yimawlan n wigad yesɛan akken imeɛḍar. Tajmilt-nsen d tameqqrant. Ad rreɣ tajmilt i lɛibad at lxir, d aɣ-d-ittaken afus n tallit, ad sen-iniɣ ad wen-ifk Rebbi lxir, ur neṭṭixir. Nekkni d acu, ilaq llan kra imeslayen nettaddir-iten-id di tmetti-nneɣ, ur ilaq ara ad ten-id-nettader s yar zdat. Ass n wass-agi, ur d-neqqar ara aɛeggun n at leflani, neɣ aɛiban n at leflani, neɣ aɛeẓẓug n at leflani, neɣ aderɣal n at leflani, sɛan akk yimdanen-agi ismawen, awufan ad d-iniɣ Ḥemmu At Merzuq, ad d-iniɣ Ḥsen Umezrar, ad t-id-semmiɣ s yismawen-is, mačči s lehlak-is ad t-id-nettader. Ass n wass-agi daɣen, llan warrac imecṭaḥ ara d-itteffɣen si les trisomie 21. Trisomie 21-agi-na, uɣalen tura nessexdam yiwen wawal, ur beqquɣ ara ad t-id-bedreɣ. Mi ara k-yini aqcic-nni amongol-nni neɣ ḥaǧa, d lḥaǧa yetteqraḥen mliḥ mliḥ. Xaṭer ma yella aqcic, ass amezwaru ad d-ixdem asurif-ines ar tmetti, ar berra, ad nsel i warrac, ahat ad tlaqaben, ad ttqejjimen, wihin d amongol, wihin d akka, d lḥaǧa yettḍurrun mliḥ mliḥ aqcic-nni, ad s-ixdem un blocage, d lḥaǧa yetteqqsen même imawlan umuḍin-agi, ssarameɣ d akken imeslayen-agi-na iwufan ad ttwikksen di tmetti-nneɣ. Awal-ik n taggara. Awal-iw n taggara, ad d-iniɣ ad icfu Rebbi imuḍan merra. Ass-agi llan wigad yeqqimen ifḍren deg yixxamen-nsen, ur tettuɣ ara imuḍan ass-agi llan di sbiṭarat, beɛden ɣef twaculin-nsen, beɛden ɣef imawlan-nsen. Nessaram ad d-ifk Rebbi ccfa i yimuḍan merra, anida llan. Tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍ-agi i d-aɣ-d-ɛerḍen. Nessa mazal nemlil, nemmeslay ɣef uḥric-agi. Ncallah, tanemmirt, tanemmirt-nwen, ṣaḥ. Mass Ḥsen Mesran, d acu i d iswi-nwen ɣer zdat n tiddukla? Iswi-nneɣ, nessaram ad nkemmel, iswi-nneɣ ad nkemmel deg ubrid-agi i d-bdan imezwura, d wagi i nkemmel nekni. Leqdic n tdukla tadelsant Tamguṭ, am akken t-id-qqareɣ di yal tikkelt i t-id-iqqar, Llan win d-ittaken tadrimt akken ad txedmem annect-agi, txedmem avec l'UHCA, ur txeddmem ara, txeddmem avec la maison de la culture dagi, axxam n yidles dagi, di Tubiret, ur txeddmem ara yis-sen. Xaṭer yeḥwaǧ aṭas, Di teswiɛt-agi, am nekkni am tdukliwin nniḍen, nespozi les dossiers de subvention, tanmehla n yidles. Deg wanda ilaq, llan wigad i ɣ-d-yettɛawanen, llan wigad ur ɣ-d-nettɛawan ara. Daɣen nesɛa iɛeggalen n tdukla tadelsant, di yal tikkelt mi ara teḥreṣ fell-aneɣ, nekkat ar leǧwab-nneɣ, am akken d le mouvement associatif, c'est un travail de le bénévolat. Ad nesmekti kan txemmem daɣen ɣef jmam d iṣurdiyen di temnaḍt, akken lweqt l Covid-nni, akken tuɣem-d les stations d'oxygène, aṭas dagi di temnaḍt n Tubiret i txemmem axeddim igerrzen. Awal-ik n taggara neɣ tiɣri-inek, a Mass Ḥsen? Tiɣri-inu, ad tt-id-iniɣ s usefru n Mass Taɛmurt Racid, yeqqar: Ruḥ. Lweqt yettɛeddi, nekkni wer neddi, di zzman bu tlufa. Zzman bu tlufa, anga yufa-ɣ-tt yendi, ilaq-aɣ ibeddi, i tẓwert a lxudi. Yiwen s ṛṛay-is, wayeḍ s iɣil-is, wi sɛan s lǧib-is, tawwurt ad d-teldi. Tanemmirt. Tanemmirt. Fell-ak afus, Mass Ḥsen. Kasi Mass Yasin awal, nessaram-awen afud igerrzen ɣef wayen i txeddmem deg At Yaxlef, d acu i d iswi-nwen ar zdat, akken ad tedduklem, ad tkemmlem deg ubrid-agi i d-tewwim. Tanemmirt-ik, a gma Ḥmu. Tazwara, uqbel ad naweḍ ar yiswi, nekkni s l'association, llant leḥwayeǧ aql-aɣ tent-id-nettheggi, ama i Remḍan-agi, ama ma iɛedda Remḍan, ncallah. Anda nesɛa nxeddem le 29-agi, ncallah, nesɛa le gala à l'hommage de Saɛd Dawi Ṣaleḥ, ad s-yeɛfu Rebbi. Atan ihi. Wa deg-s daɣen nesɛa tombola. Deg At Yaxlef ad terrem tajmilt i Saɛd Dawi Ṣaleḥ. Saɛd Dawi Ṣaleḥ. Igerrez. Syin akkin, ncallah, après Remḍan, nesɛa, am akken i k-d-nniɣ, ad nexdem la rentrée dinna n taddart. Nexdem la rentrée, syin akkin ad d-nheggi timecreḍt ara yilin la deuxième édition, i tnin lexmilin-di, i lɛid ameqqran, ncallah. Anda, ncallah, nesdukkel akk taddart. Ad ččen imeɣban, ad ččen akk wat taddart. Iswi-nneɣ, am akken teqqareḍ, iswi-nneɣ i wakken ad nerr taddart-nneɣ le premier dagi di la région Imceddalen, i wakken, ncallah, ma tella temzizelt, nekkni ara tt-yawin d imezwura, i wakken ad nban, ama dagi deg Imceddalen, ama deg tmura n Leqbayel. Tanemmirt tameqqrant. Mass Ɛalem. Nurga Lezzayer ad tseggem, kul wa deg umḍiq-is. Wa din yellan igugem, yenṭeq, yuzzel yiles-is. Mmektaɣ-d kan une anecdote d tamecṭuḥant, en 2016, mi nerra tajmilt, i s-nerra tajmilt dagi di Ḥnif. Yeḥḍer yiwen yid-neɣ seg Sidi Ɛic, en conférence débat dinna, nessiwel-as ad d-yefk un petit mot, yenna-k d acu ara d-nini, on a beaucoup à dire sur lui, lameɛna mmektaɣ-d une anecdote, en 69, asmi d-yusa Farid El Atrache ad iɣenni di l'Olympia di Fransa, di Paris. Et il s'est présenté à la direction de l'Olympia, nnan-as a weddi, alma yeẓra-k Saɛdawi ffɣen. Ṣaleḥ Saɛdawi, d Wakli Yeḥyaten, Deḥman Leḥraci, llan en tournée ar lǧiha-agi n la Moselle. Ils ont passé waḥed 4 yyam neɣ 5 yyam. Iba iḥettem-it lḥal Farid El Atrache en costume blanc. Chaque ṣṣbeḥ ad d-yas ar dinna la maison d'édition. Anida-t ɛemmi Ṣaleḥ-agi? Ce qui fait Ṣaleḥ Saɛdawi, c'était la première édition i yexdem du monde arabe dinna di Paris. Saɛdawi Phone, il a conventionné, yesɛa une convention avec la direction de l'Olympia. Ce qui fait, alma yefka-yas l'OK i ufennan du monde arabe-agi, ara d-iɛeddi dinna di l'Olympia. Ce qui fait, Allah ibarek, ɛemmi Ṣaleḥ, nezmer ad nini, c'est un homme avec un grand H. D acu i d iswi-nwen? Iswi-nneɣ, ncallah, c'est la continuité. Après deux mandats de l'association, le problème i nesɛa, il y a pas de relève. Ad tt-id-nini kan akka, yeɛni, mubacaratan, il y a pas de relève. La nouvelle génération, agi ur neẓri ara acu ten-yuɣen. Akka, en deux reprises, on essaye de reconduire une équipe tajdidt, mazal ur d-yefki ara lmektub, ncallah. Mass Samir. Afud igerrzen ɣef wayen i txeddmem, d acu i d iswi-nwen, d acu i txeddmem ar zdat, d acu i d asirem-nwen? Tanemmirt-ik a Ccix Ḥamu. Ad k-d-iniɣ, ncallah mazal lxir ar zdat, mazal aṭas n leqdic ara nexdem, swa di ltiyatr neɣ di ssinima, mɛa scénariste Muxtar Ifataḥ, ad t-cekkreɣ mliḥ mliḥ, daɣen mazal ad nexdem un sport, ad nparticiper di le festival national et international, ad nessaweḍ, ncallah, tikti-nneɣ, ayen akk i nezmer di l'association Tilelli, ncallah ad taweḍ bɛid. Afud igerrzen. Massa Faṭima, acu i d leqdic-nkent ar zdat, acu i d asirem-nkent, acu ad txedmemt ar zdat? Seg isawalen n taggara daɣen. Leqdic i wumi nettpripari akka tura, ad nessefreḥ akk arrac igujilen, arrac imeɣban i lɛid-agi. S llebsa, s wayen ara ten-yesferḥen. Mazal daɣen le mois de mai, c'est le mois n les examens, ad nɛiwen arrac les examens s les cours accélérés, bac ad d-awin akk les moyennes lɛali. Ad bɣiɣ ad d-iniɣ tanemmirt akk i tid i aɣ-d-yefkan afus n lemɛawna, i tid ixemmen la confiance deg-i, par exemple, en personne, ur yi-ssinent ara. Ssnent-iyi Facebook belk Ɛemrani Faṭima, mais jamais, belk ass-agi ara yi-walint. Daɣen ad as-iniɣ tanemmirt i ljournaliste n Berbère Télévision, Ɛli Yeddu, netta d amezwaru i ɣ-d-yessufɣen, yessufeɣ tameṭṭut tayeɛlawt, iruḥ-d ar Ḥnif, ixdem yid-neɣ un reportage, yeɛni as-iniɣ tanemmirt-ik tameqqrant. D'ailleurs, s wanect-agi i kksen le tabou-agi, parce que nekkni balak nxulef, tiwaqurin ffɣent-d, timceddalin ffɣent-d, mais nekkni mazal tameṭṭut-nneɣ tayeɛlawt tréservé akkagi cwiya. Et pourtant, nesɛa les traditions acek-itent, nesɛa une richesse des les traditions. Tura as-iniɣ i tlawin-nneɣ ad d-ffɣent. Fell-awen ad d-ffɣent, ila Ɛli Yeddu ɣef tent-id-, mačči Ɛli, Ɛli, la Berbère Télévision, ad d-ffɣent, ad d-ffɣent, ad d-fkent akk acu umi zemrent, ad ngardi les traditions-nneɣ, leɛwayed n Leqbayel n zik. U tanemmirt-nwen mliḥ, mliḥ, mi d aɣ-d-tɛerḍem. Nefreḥ aṭas mi d-terzim ɣur-neɣ. Merci beaucoup. Massa Yamina, d acu leqdic, aṭas leqdic ɣef i yellan, d acu ar zdat? Neẓra kan, nnan-iyi-d txedmeḍ lbiru dagi di mayu, tesɣarayeḍ tilawin akken ad issinent amek ad sewwent, aṭas n temsal. D acu i d iswi-nnem ar zdat? D acu i d isirem-nkent? Nesɛa 15 les bureaux au niveau de wilaya Bwira tura, yessaweḍ-aɣ Rebbi, lḥemdullah. Akken i d-yenna Ccix Ṭarac neɣ Monsieur Ḥsen, annect-agi akk, ayen akk i la xeddmen akkagi, nebɣa nekkenti s tlawin ad neqdec akk di leḥwayeǧ-agi, nesɛa f ayen yeɛnan la santé, nesɛa f lḥaǧa n lxir, nesɛa f la culture, nesɛa f aṭas n leḥwayeǧ. Yessaweḍ-aɣ Rebbi ad nexdem ayen umi nezmer, mazal amecwar-nneɣ d win ɣezzifen, annar-nneɣ d win wessiɛen akken qqaren, Di temdawt i as-neẓẓu, d awezɣi ad s-nebru, d abrid n lejdud ad neḍfer. Amɛwin yid-neɣ ad t-neglu, akken ur t-ntettu, akken ad s-nkemmel i umecwar, ur nesɛi lkaɣeḍ n berru, ur nesɛi akukru, lmut, lmut mi ara ɣ-d-tɣafer. Yettma ɣef wayagi, ad d-hedreɣ nekkini en tant que d Yamina Imɣi, l'association Imɣi, rriɣ-tt d Yamina Imɣi, ayɣer? Xaṭer bɣiɣ ad d-rreɣ tiɣri i les associations nniḍen, llant leḥwayeǧ, les membres, ur nezmir ara ad neḥreṣ les membres bac ad nexdem lxir. Ala, en tant que nekkini Yamina Imɣi, bɣiɣ ad d-nṛebbi, en tant que tayemmat i la d-heddreɣ, bɣiɣ ad waliɣ arrac la xeddmen, bɣiɣ ad waliɣ tilawin, f ayagi ssawḍeɣ, alḥemdullah, i tikkelt tamezwarut di la région Mceddala, d ayen yessefraḥen, imi nessaweḍ, mačči weḥd-i kan, i wakken ad d-nessufeɣ tilawin, nexdem Dar Ṛṛeḥma di mayu, d tilawin i t-ixedmen, s nekk, s tigad yellan yid-i, as-iniɣ ḥedd aḥunu fell-akent, nerna leqdic nniḍen daɣen i di Ɛǧiba, Maṭɛem Ṛṛeḥma, mi mačči d annect-agi kan i d axeddim-nneɣ, mačči le but-iw bac ad ččen lɣaci. Ala, le but-nneɣ nekkni bac ad nessemlil tabaqit, ad temlil tasa d way turew, ad nemlil deg waṭas n leḥwayeǧ, xaṭer aṭas i la ɣ-yeqqaren belli d lwilaya n Tubiret, d lwilaya yelluẓen tamusni, nebɣa ad nessebgen belli ur telluẓ ara tamusni. Nelluẓ afus n lemɛawna, nelluẓ wigad aɣ-d-ifken un coup de main bac ad naweḍ s anga i nebɣa, en tant que tilawin n la région Mceddala tesɛa lɛerc Amceddal, mi tura atan yebda la d-yettlal lɛerc n tlawin Amceddal ula d nekkenti akken d-tenna Massa Faṭima. Ṣafi, les bureaux-nneɣ, nesɛa les formations akk ɣef wayen yeɛnan tilawin, ad greɣ tiɣri i tlawin iqerben akk s anga llant, nesɛa akk les formations i tlawin, nesɣaray arrac daɣenni gratuitement, le bac, le BEM cinquième année, aṭas n leḥwayeǧ i d-nhegga daɣenni. Tanemmirt, mbeɛd ad nwali tarbaɛt n tlawin-agi d-tewwiḍ, ad sent-nsel, ad nemmeslay yid-sent. Ad nerr tajmilt i Saɛdawi Ṣalaḥ, ad nuɣal ɣur-wen. Ɛemran! Ɛemran! Azref, ad nettwaɣ, ya Rebbi, nettwaɣ. Acu? Lliɣ di la conférence n lwali ajdid. Teẓriḍ? La champagne, la rouge, la whisky, la saumon fumé, la caviar. Yesserwa-yaɣ l'orangina d lqahwa. Yerna beɛd kra wussan ad d-yas ɣer daki en visite ɣer taddart-nneɣ. Netta yekreh wi tessen ccrab, iḥemmel ḥaca wi yettẓallan. Nekkni ur nessin ara taẓallit. Lǧameɛ ulac. Lǧameɛ aqdim. Ah, lmumkin lǧameɛ yak tefkiḍ i gma-k, yuɣal d ttberna. Il n'était pas productif. Fkiɣ-t i gma, yettxelliṣ les impôts, non? Juste. Ad neṭṭef, ad naf kra ugaṛaj neɣ hangar neɣ d ayen, ad t-nexdem d lǧameɛ. Maɛlic d leḥlal. Limam aqdim. Anida-t? Ḥasra, limam aqdim atan dayem s tqerɛet netta. Am keččini. Ha? D Rebbi i yeṭṭfen akken fell-aneɣ. Mazal-it daki? Ah, meskin atan. Lukan ad s-nefk kra, ha? Balak ad yuɣal. Ah, c'est possible. Ha? Ah, mačči muḥal. Ah, d ṣṣeḥ. Ah, ad njerreb, ad njerreb. Ay, ruḥ ad t-nẓer, imal. Addu. Addu. Alimam ameɛzuz-nneɣ. Ya nusa-d neḥwaǧ-ik, a sid limam, sid limam ameqqran. Lazem ad uɣaleḍ ɣer lǧameɛ, amkan-ik. Amkan-ik ḥedd ur t-iwiḍ. Amek a monsieur le maire? Lǧameɛ tefkiḍ-t i yima-k, iɛell-it d ttberna. Nekk tura tebɣiḍ ad qqleɣ d lmuḥal, ur tteqqleɣ ara. Ɣas ruḥ ɣef ḥedd nniḍen. Ad k-dubliɣ di lexlaṣ xir n zik-nni. Mazal ad ken-amneɣ kunwi? Akal-iw, tesɛeddaḍ-t zi-s abrid, wala d-iɛeddi tout droit deg akal-ik kečči. Tesɛeddaḍ tour du monde. Ha? Ruḥ ḥewwes f wayeḍ ad tafeḍ. Ḥewwes f limam nniḍen. Nekki ma nǧic ɛendkum. Tfehmeḍ? Ulac wayeḍ di taddart yessnen Leqran? Ah, oui, yella yiwen umeksa. Bṣeḥ ad k-d-iniɣ lḥeqq. Ɣur-s yiwet ṭṭbiɛa laṭif. D acu? Lkaɣeḍ ara yaf ad t-iɣer. Et après, et après. Ha? Ruḥ, ruḥ, awi-t-id, ruḥ. Ṣaḥ. Ayya, zreb. إذا أراد الشعب يوم الحياة فلا بد أن يستجيب القادر، ولا بد للظلم، للظلم، للظلم. يطول الزمان وينقصر. لازم تراكي عينيا ونبكي، نبكي، نبكي. العسلامة. صح سيدي الرئيس، العسلامة. Nnan-iyi-d tessneḍ Lqur'an, tḥefḍeḍ-t? Lqur'an ɣriɣ-t aller-retour, yerna ssneɣ ad t-fessreɣ. Yah. Anɛam. Ma tebduḍ taẓallit, amek ad tebduḍ? Ad ẓalleɣ yid-wen, ad nebdu s suret Lbaqara. Ad tebduḍ s suret Lbaqara? Ma tebdim ass-a, ad tfakem azekka. Suret Lbaqara, nnan-ak d tameqqrant. Ulac ssura tamecṭuḥt? Suret Lfil. Lfil? Nniɣ-ak lbeqra meqqret, terriḍ lfil. Suret Lfil? Meẓẓiyet, ma d tamecṭuḥt. Amek i tebɣiḍ ad nẓall, ad nẓall. Ad nekkes lvista-agi, u ad k-d-aɣeɣ taqendurt tajdidt, a sidi, ccac neɣ lkalbak, ha? Aya, azwar. Ihi tura ay atmaten, taẓallit ur tessinem ara. Akken i d-nniɣ, init-d, akken i xedmeɣ, xedmet. Akken i d-nniɣ, akken i d-nniɣ, ad d-nini. Asusem keččini, anef-as ad yehder. Lmeɛna ma xedmeɣ akkagi, ad texdem akk akka. Ma xedmeɣ akkagi, ad texdem akk akka. Tfehmem? Ma xedmeɣ akkagi, ad texdem akk akka. Sid lmir Xabitun. Sid lmir Xabitun. Sid lmir Sariqun. Sid lmir Sariqun. S lbudji 86 yebna snat lvilat. S lbudji 86 yebna snat lvilat. Lbudji 87 di Paris yuɣ sin lutilat. Tura mi iruḥ lmir-nni amunafeq, uxabit-nni, tura ad nẓall taẓallit iṣeḥḥan, ad nefk lḥeqq i Rebbi. A Rebbi ad teɛfuḍ fell-aɣ. Ncallah. Akka? Ncallah. Ncallah a ccix, ncallah. Nuɣal-d ɣur-wen, mazal dagi nettmeslay ɣef Tubiret, twalam-d mi d-nemmeslay ɣef leqdic n tmeṭṭut, ɣef wayen d-icudden tamaziɣt, mbeɛd newwi-d awal akked tdukliwin. Tura ilaq ad nemmeslay ɣef acu tesɛa temnaḍt n Tubiret. Aṭas n temsal, tamnaḍt n Tubiret tesɛa, tettwassen s uzemmur, s zzit-nnes, akked daɣen inaẓuren-ines. Ass-agi, mazal yid-neɣ Mass Salim Ṣufi, azul fell-am, nefreḥ aṭas mi d-terziḍ ɣur-neɣ. Azul fell-awen. Azul i plateau Berbère TV, akken ma llan wid iqedcen ass-agi, Remḍan-nwen d amerbuḥ. Tanemmirt tameqqrant mi d-tuɣ tikkelt-nniḍen ɣur-neɣ ar dagi. Lemzeyya. Massa Xabar Dihya, nettat d yiwet n tlemẓit mecṭuḥet, maca txeddem axeddim igerrzen, txeddem isefra, efk-as asawaḍ. Azul fell-am a Dihya. Azul fell-awen. Tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi-nwen. D tajmilt tameqqrant imi d-usiɣ ɣer dagi ɣur-wen. Nefreḥ aṭas, aṭas mi d-terziḍ. Ula d nekk. Ansi-kem kemmini? Nekkini si taddart n At Ḥemmad, taɣiwant n Ṣṣeḥriǧ. Tanemmirt tameqqrant. Nefreḥ aṭas mi d-terziḍ ɣur-neɣ. Acḥal teqqareḍ? Quatrième année. Nessaram aseggas ad d-taweḍ lBEM. Ncallah. Ad nsew lgazuz. Ncallah. Ɣur-neɣ yiwen unaẓur ameqqran, Mass Kamal Ḥelwan, abarba, abarba, neṭṭef-ik-id ass-agi ɣur-neɣ. Efk-as asawaḍ i Mass Kamal. Azul fell-ak. Azul, azul a Ḥmu, azul i wid d-yettwalin Berbère Télévision. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lefṭur-nwen. Ad teqreb-d lɛid, daɣen ad wen-d-iniɣ si tura, ṣaḥa lɛid-nwen, u s lferḥ imi d-lliɣ yid-wen ass-agi. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Mass Rezig Qasi d-yerzan ɣur-neɣ si At Leqṣer, d anaẓur, nefreḥ aṭas mi d-nemlal ass-agi. Bla ma nettu, ass-agi ad nerr tajmilt i Massi Rezig, ula d netta aṭas i yeqdec akked inaẓuren, akked daɣen tilelli, tilelli umeslay. Azul fell-ak. Azul fell-ak a Ḥemmu, azul akk fell-awen. Sqerb kan asawaḍ. Tanemmirt-ik tameqqrant imi ɣ-d-tɛerḍeḍ. Yiwi-d Rebbi d ayen lɛali, u ncallah ala ayen lɛali la yili. Tanemmirt tameqqrant mi d-terzam ɣur-neɣ. Ma akken d-nniɣ tazwara, ma nemmeslay d Tubiret, ad nemmeslay ɣef uzemmur. Neẓra aṭas n wigad i la iqeddcen deg uḥric-agi n zzit, wwin-d arrazen imeqqranen, twalam-ten-id di tliẓri n Berbère Télévision, di tmura tiberraniyin, zzit n Tubiret, aṭas i s-ittaken azal. Ɣur-neɣ Mass Arezqi Tudert, netta d aselway n tiddukla n wigad i yeksan azemmur di Tubiret. Azul fell-ak a Mass Arezqi, tanemmirt tameqqrant mi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Azul fell-ak a Ḥemmu, u k-iniɣ tanemmirt ɣef tinubga-ik. U nessaram ad nili d inebgawen yellan xfifet fell-awen. Tanemmirt tameqqrant. Ɣur-neɣ Mass Ɛekkuc Ɛadel, azul fell-ak, kulci mebruk keččini akked Mass Ɛumar ɣef warrazen akk i d-tettawim. Tesferḥem tamurt, zzit-nneɣ, tesferḥem-aɣ di berra. Nettzuxxu yes-wen. Tanemmirt tameqqrant. Azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-agi. Ad d-iniɣ akk i wigad d-yettwalin Berbère Télévision, ama di tmurt, ama di berra n tmurt, ad sen-iniɣ ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Tanemmirt tameqqrant. Mass Ɛumar, azul fell-ak. Tanemmirt tameqqrant mi d-terziḍ ɣur-neɣ wagad, nemlal aṭas i k-id-iwalan di temlilit, nesqerdec awal ɣef uzemmur. Ass-agi nerza-d ɣur-k, nefreḥ aṭas mi tqebleḍ akka nemmeslay yid-k. Azul fell-ak. Azul fell-awen, merḥba yes-wen a Ḥemmu ar dagi ar tmurt n Yimecdalen, la daïra n Imecdala, s lferḥ d ameqqran, on reçoit la télévision, Berbère Télévision di Imecdala, di tmurt uzemmur, ṣaḥḥa Remḍan-nwen, u merḥba yes-wen i tikkelt nniḍen. Qqaren-ak zik bettun s umeqqran, kan ad nebdu s umecṭuḥ, ad nebdu s Dihya. Dihya d amezruy, isem-is d amezruy, yeɛni nettat teḥrec aṭas, aṭas. Dihya, nni tettaruḍ, txeddmeḍ isefra. Acu akk d leqdic n Dihya, amek i tettaruḍ isefra, amek i m-ttasent tektiwin, d acu la txeddmeḍ? Di tazwara, bɣiɣ ad d-iniɣ tikti-agi, si tazwara amek i d-tusa, d jeddi i d-ifkan tikti-agi, iɛawen-iyi, ifka-yi afus n lemɛawna i wakken ad uɣaleɣ ad ttaruɣ, u daɣen lemdeɣ isefra-is, netta yesselmed-iyi-ten. Tettaruḍ isefra-inem? D acu ara ɣ-d-tawiḍ ass-agi? Xedmeɣ asefru i lmend n tmeṭṭut taqbaylit. Igerrez. Atan ihi ɣur-m. Taqbaylit. Taqbaylit tecba tala, zeddigen teṣfa, ḥemmlen akk medden aman-is. Tettwissen di kul tama, nnif d lḥerma, tḥemmel ad tṛebbi arraw-is. Txeddem teṣber i tmara, yal amkan tella, ɣer yidis n wergaz-is, ɣer yidis n wergaz-is. Tesɛa sser d ḍrafa, tettqadar dima lwaldin d watmaten. Lwaldin d watmaten. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant, afus i tefruxt-nneɣ. Ɣer zdat, acu ad teffɣeḍ ɣer zdat? Ad tettaruḍ neɣ ad txedmeḍ isefra? D acu i d asirem-im kemm ɣer zdat? Asirem-iw si ɣer zdat, bɣiɣ ad d-ffɣeɣ, ttaruɣ isefra, u bɣiɣ daɣen ad ssufɣeɣ livre. Igerrez. Tanemmirt tameqqrant. Ad nuɣal ihi ar Massa Sophie, kemmini tanaẓurt, nufa-kem-id umayna tettɣenniḍ dagi di temnaḍt n Tubiret. Tesɛiḍ aḍebsi, ur tesɛiḍ ara? Ala, ur sɛiɣ ara tanaẓurt akken bdiɣ. Akken tebdiḍ, d acu i tettɣenniḍ kemmini, d acu d le style-inem? Ḥemmleɣ ad ɣenniɣ s teqbaylit. Timserra, tettɣenniḍ tuɣac n tmeɣriwin, neɣ tuɣac akken ttɣennin inaẓuren? Ala, ur ttɣenniɣ ara tigi n tmeɣriwin. Ḥemmleɣ ad ɣenniɣ tigad-nni n zik ɣennan akken, ḥemmleɣ ad tent-ɛiwdeɣ ad tent-ɣenniɣ, xaṭer-nni tesɛa tajaddit, tesɛa awalen lɛali, ḥemmleɣ ad tent-ɛiwdeɣ. Ad ɣ-d-tawiḍ a cappella tura? Ncallah. Attan ihi, ilmend-nwen. Kecmeɣ Kecmeɣ di ssuq n tlufa, qḍiɣ-d leqṣa di lmeḥna, u seg-sent hemjeɣ kul ass. F ul-iw ur tnuqel ccetwa. Lebraq, rɛud d usigna, rniɣ ṭṭlam d imḍellas. Lmut fell-i ur d-nuda, yewwi-d limer i d-testeqsa, ad tseggem leɛyub-iw merra. Imi seg-i budden tissas. Terriḍ-as ccbaḥa, terriḍ-as tajmilt i Meɛtub tameddit n wass-agi. Ad s-nefk asawaḍ i Mass Kamal Aḥelwa. Amek, acu ad d-tiniḍ? Bah oui, la relève. Yella usirem. La relève de ccna, bah oui, bien sûr, bien sûr. Nettmeslay, asteqsi-nni mačči ɣef inaẓuren, ma tecnum ur tecnum ara, annect-agi ɣef am yal tikkelt. Nekk bɣiɣ ad d-mmeslayem kenwi. D acu i tetturar taɣect, tezlit, akken ad tesseḥbiber tutlayt-nneɣ? Tizlit, amek ara k-d-iniɣ, mkul yiwen akken tt-yettwali, nekk ar ɣur-i d ttrebga. Ttrebga, bon, yella-d ccna-yagi yemxalaf taggara-yagi cwiṭaḥ n tmeɣriwin-agi, ma D acu amgarad, mi d-tenniḍ awal-agi, wacu d-tenniḍ awal-agi? Bah, amgarad aṭas, aṭas n tɣawsiwin. Nekkni nɛid netturebba-d s ccna aqdim, d tizlit yesɛan lmeɛna, icennayen-nneɣ imezwura dɣani, lemmer mačči d nitni ahat ur d-nettili ara daki, yal yiwen amek yecna. Mbeɛd seg-s ar daki, aṭas n tɣawsiwin i d-yennulfan. D acu-tent? Ccna yettma ara isell umdan, imeslayen n lmeɛna, imeslayen lqayen, imeslayen ur ẓriɣ ara, uɣalen ciṭṭaḥ ẓẓayit i yimdanen bac ad asen-slen. Yella waṭas i d-yennulfan aṭas di ddunit ass-agi, balak d annect-agi i ten-yewwin, Tbeddel tmeẓẓuɣt-nneɣ, amek i nsell, tbeddel temsalt. Oui, tbeddel. Tuɣal tezlit n lmeɛna, tuɣal ẓẓayet cwiṭaḥ ar yimdanen, ahat ɣelṭeɣ, ay semḥ, ma ẓriɣ ara amek ad d-iniɣ. I wacu d-yeḍra wannect-a? Tamuɣli. Am akka d-nniɣ, tamuɣli, ẓriɣ ara, neɣ taggara-k aṭas n tɣawsiwin i d-yennulfan, nuɣal nsell i lḥaǧa, ilaq ad tfehmeḍ din din, ur ẓriɣ ara amek ad tfehmeɣ. C'est-à-dire, ur tettruẓeḍ ara aqerru-k i wakken ad tfehmeḍ lmeɛna n wawal, neɣ La nettruẓ ara aqerru-nneɣ kan nefhem d acu d awalen, i wacu d-tennam imeslayen-nni. Voilà, très bien. Nekkini, des fois, ur la ttwehhimeɣ, llant kra n tezlatin, lemmer mačči d Berbère Télévision i tent-id-iskeflen, ahat ttruḥent. C'est pour ça, dɣa ad farṣeɣ tagnit, ad rreɣ tajmilt aṭas, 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 aṭas i Berbère Télévision, ama d kenwi irkel, ama wid yellan dihin. Tanemmirt tameqqrant. Ad nesmekti kan nekkni nesɛa amaṭṭaf Antenia Radio, tzemrem ad t-téléchargem di ttawil n tilifun, l'application Antenia. Am yal tikkelt ad tsellem tizlatin tiqdimin n wigad akk i yecnan ɣef umezruy-nneɣ, ɣef tnaṣlit-nneɣ, d acu i d-wwin. Tura, amek, semḥ-iyi, amek bɣiɣ ad d-iniɣ, tesma, mačči d tiyita meḥsub i d-wteɣ di tezlatin-agi n ccḍeḥ, neɣ awufan a Rebbi ad ilint, meɛna dɣani ur nettaǧǧa ara aqdim-nni, tizlit-nni n ttrebga, tizlit, ulac deg-neɣ win ur d-rebba ara tizlit. Anwa ara yeslen ass-agi la chanson n Lewnis Ayt Mengellat, surtout la génération-agi neɣ nekkni, tettekka di ttrebga neɣ nekkni, n imawlan-nneɣ tettekka. Ad la chanson n Lewnis Ayt Mengellat taqdimt neɣ Lḥesnawi neɣ Sliman Ɛazem, ad d-temmektiḍ akk, ad d-timajiniḍ akk ayen twalaḍ akk di temẓi-nni, xas balak d imdanen tettsuṭen, ad tesleḍ i tezlit-nni, ad d-temmektiḍ amdan-nni. Ɣas mmuten fell-asen ɛfu Rebbi, ma ad tt-id-temmektiḍ. Mais ass-agi tuɣal, ẓriɣ ara, teɣṣeb ddunit, ẓriɣ amek ad k-tt-sfehmeɣ. Uɣalen yimdanen, ilaq ur yettruẓ ara aqerruy-is, din din ilaq ad yefhem acu yebɣa ad d-yini umdan. Aha, tura nettwali, ɛla ḥsab imeslayen-ik, ini-yi-d ma yella kan, neɣ mačči akka, tebɣiḍ ad d-tiniḍ nekkni nettwali ass-agi tizlit d ccḍeḥ kan, ur tt-nettwali ara akkenni ad tettekki tezlit-nni, am akken neɣra un livre, ad tettekki di lebni n tudert-nneɣ. Sfehmeɣ-ak-d seg lehna-k-d, telha tezlit n wass-agi ad slen. Necḍeḥ akka quand même, necḍeḥ irkul s lferḥ tinawin. Meɛna tizlit-nni daɣen ilaq ur tt-nettaǧǧa ara, parce que d tinna i, amek ak-d-iniɣ, uɣalent tezlatin akkin, imeslayen akkin zeddigen, ur ten-tettafeḍ ara ula di tezlit-nni n ccḍeḥ, acimi? Ayɣer mi nesla kan i tezlit n ccḍeḥ dek dek, ad nsel imeslayen daxel, tikwal balak ur yezmir ara ad ten-isel umdan gar-as d mmi-s neɣ d acu. Ayɣer ur ttilin ara imeslayen izeddigen, ɣas di lmusiqa-nni n ccḍeḥ? D acu i bɣiɣ ad fkeɣ aseqsi, Mass Rezig, d acu ad d-tenniḍ ɣef... Ad farṣeɣ tagnit ass-agi mlaleɣ-d dɣa Qasi, Qasi ferḥeɣ yes daɣen imi t-id-mlaleɣ, d aḥbib aqdim. D acu ad d-tenniḍ ɣef wayen i d-yenna Mass Kamal? D'un côté yesɛa lḥeqq mliḥ mliḥ, parce que lukan mačči d ccna-agi, nezmer ad d-iniɣ tamaziɣt ur tettili ara. Tameslayt-nneɣ tezzuzen-itt mliḥ mliḥ la chanson. Azuzen. La chanson, ama d timɣarin-nneɣ, ama d tilawin-nneɣ, d nutenti i d-ifkan azal i tmeslayt-agi-nneɣ bac ad trésisti, bac ad teqqim. C'est pour ça i d-qqareɣ di la chanson-nni, aql-aɣ da mazal ur nemmut ara. Wa d-iniɣ i le monde entier, Leqbayel mazal-iten, u mazal-aɣ ur nettmettat ara. Ad nuɣal, mbeɛd nruḥ ad nwali zzit, s anda tewweḍ liḥala, s anda tewweḍ liḥala, ur nezmir ad nuɣal ad nsel. Aql-aɣ da, nessaram ur nettmat ara, axaṭer neḥwaǧ ass-agi tazit, neḥwaǧ tutlayt-nneɣ, neḥwaǧ daɣen tadamsa. S tdamsa i nezmer ad nerni. Mass Tudert, ass-agi ma yella nmeslay ɣef uzemmur, dagi di Tubiret, aha tazwara nettak-as azal, neɣ ur as-nettak ara i uzemmur, axaṭer neẓra di zik aṭas n twaculin ay yettidiren si tzemmurt. Tanemmirt a Ḥmu ɣef usteqsi-agi. Amikru kan asawaḍ akken ad ɣ-d-slen. Nniɣ-ak, tanemmirt ɣef usteqsi-agi, akken teẓriḍ, lawilaya n Tubiret d lawilaya i d-ufraren deg uzemmur akked zzit. Axaṭer ayɣer? D lawilaya yettuṣennfen belli yettwaxdem deg uzemmur, tesɛa anagar 48000 i yukṭaren n uzemmur. 48000? Les environs, à peu près, 48000. Llan plus de 38000 hectares i yellan en production. Tsemma tizemrin-nni tettak-d d azemmur kul seggas. Nesɛa akken daɣen 240 lmaɛṣer gar tejdidin akked teqdimin. Lawilaya n Tubiret d lawilaya i d-yufraren deg uzemmur wala di zzit, axaṭer ayɣer? Azemmur-is yelha, wigad i t-ixeddmen ssnen-as i uxeddim, sɛan savoir-faire, ama d ifellaḥen deg uzemmur, ama d bab n lmaɛṣer. D'ailleurs, atna llan sin yid-neɣ watmaten i yewwin arraz n ddheb, ama di tmurt n Lezzayer, ama di berra n tmurt n Lezzayer. D tamurt yettwassnen s zzit akked uzemmur, ifellaḥen-nneɣ yellan di lawlaya n Tubiret, d ifellaḥen i yettaken lqima. Ttaken-as tura azal, neɣ tura? Ttaken-as lqima d wazal, bien sûr. Nekkni ifellaḥen n lawlaya n Tubiret ttaken mliḥ azal i uzemmur wala i zzit, ama d ifellaḥen-agi yellan sɛan akal deg yiman-nsen d les privés, ama d akal yellan n ddula, xeddmen akk merra ifellaḥen-a azemmur-nsen. F annect-agi i yewweḍ uzemmur n Bwira, yettaweḍ, yettawi arraz n ddheb, ama di tmurt, ama di berra tmurt, yettaweḍ, yetteffeɣ, nesɛa l'exportateur yessufuɣen zzit ar tmura tiberraniyin. Lawlaya n Tubiret d lsas uzemmur di Lezzayer. Nettat i d lsas. Ad neqqim kan f awal-nni, efk-as i Mass Ɛekkuc asawaḍ, tennam-d d lsas, tewwiḍ-d arrazen. Amek i d-yettili leqdic dagi Tubiret ɣef wayen d-icudden azemmur akken ad d-tawim arrazen? D acu d les pratiques, ayɣer anda nniḍen ulac? Bon, d ṣṣeḥ, lḥemdullah, niwi-d arrazen, yeɛni, igerrzen, des résultats extraordinaires di la qualité, donc, mais mazal axeddim, axeddim xaṭer yettwaxdam si tura, aql-aɣ tura dagi nella, azemmur yettwafres, azemmur yettwaxdam, azemmur xlaṣ, dayen yeswa, ihegga iman-is. Tura, donc, neẓra arrazen ad d-nawi i useggas d-iteddun. Donc, axeddim ikumaṣi si segmi ara d-terseḍ si tzemmurt, tcerweḍ-d, yeddimari uxeddim. Mass Ɛumar, lɣella uzemmur dagi tella neɣ anda nniḍen? Ɣef lɣella. Lɣella tameqqrant historique tella di la région n Mecdala. Si zman, si zik tella la région n Mecdala, tettwassen mliḥ s uzemmur-is, tettwassen mliḥ s la qualité. Mais ur ilaq ara ad neskiddeb ɣef yiman-nneɣ. Mazal axeddim ameqqran deg uḥric uzemmur, surtout di tnemmaḍt-agi n Leqbayel. Ma d-tiniḍ awal-agi, llan wuguren, llan lexṣaṣ, ma ulac uɣilif ad ɣ-ten-id-tiniḍ. Tura mačči, amek qqaren akken s taɛrabt, ccajara li tɣetti lɣaba. Mačči ma yiwi-d monsieur wagi des médailles d'or di Paris, di Legliz, monsieur Ɛekkuc yiwi-d des médailles. Ay, ad neǧɛel d ayen nufrar-d. Mazal-aneɣ axeddim ameqqran. Nekkni, d acu i ilaqen? D acu d axeddim mazal, a Massa? Nekki, un début. Aql-aɣ akken nkumasi, mazal ur niwiḍ ara. Bac ad ẓren akk lɣaci, mazal ur niwiḍ ara. Xaṭer-nni, ilaq ad d-yas wass gar ilin, mačči di sin kan ara d-yettawin di la région n Mecdala. Mačči d Ɛekkuc kan, neɣ d wagad, neɣ d Sɛudi ara ixeddmen l'huile d'olive de qualité. Ilaq, am akken i d-yenna gma-tneɣ Urezqi, llant 240 lemɛaṣer, ilaq au moins la moitié lemɛaṣer ad xedment la qualité. U tani daɣen ad nger tiɣri i lɣaci yettkunsumin azemmur, ilaq ad issinen d acu-t la qualité lɛali di zzit uzemmur. Ilaq ad ḥemmlen terẓeg di zzit uzemmur. Ur nḥemmil ara terẓeg. Ilaq ad tt-ḥemmlen. Neqqar kan ma ẓid telha, ma terẓeg. C'est des polyphénols, c'est des antioxydants, d lḥaǧa d lɛali mliḥ mliḥ i tfekka n bnadem. D tin i d-ifka Rebbi sebḥanu, ula d Rebbi sebḥanu mi yeggul s zzit uzemmur, inak wa tin zzit-inu, lukan ad ten-d-iṭayef f les antioxydants, balak. D tin i d la richesse uzemmur. Mais malheureusement, nekkni akken t-id-nleqqeḍ akka tura, akken t-nxeddem akka tura, ur d-nettawi ara la qualité a lɣaci. I umezruy kan, neẓra Racid Ulebsir yura ɣef uzemmur, amek i ilaq uzemmur ɣef umezruy. Ma nuɣal ar temnaḍt n Cerfa, dinna yella leqdic ameqqran zik ɣef uzemmur, ma yella d acu tzemrem ad t-id-tinim ɣef temnaḍt n Cerfa, lmaɛinṣra taqdimt. Atan ɣur-k wawal. Oui, lemɛaṣra n Ccerfa, tella, ad ten-id-nḍekker s lxir, la famille Ciban. Les Ciban. D imezwura. Xedmen uqbel tura di les années 38, ils sont arrivés à avoir une médaille d'or di le salon de l'agriculture di Paris, nniɣ-tt-id plusieurs fois. Alors, ma tebɣiḍ, d les traces-nni. Nekkini sɛiɣ des relations avec Mɛemmar, avec les Ciban. D les traces-nni nettnadi, nnuda belli nufa azemmur-agi n tnemmaḍt-agi-nneɣ, yezmer ad ifaz. Yezmer ad iban di leǧnas. Mais ilaq ad nbeddel les traditions-nneɣ. Ad nbeddel la manière i d-nejmeɛ azemmur-agi, d la manière i t-nẓaḍ, d la manière i t-nestoka. D akka kan i ixuṣṣen. Wanag sufell n tzemmurt, nesɛa yakk azemmur lɛali. Ma di zzit, aṭas n wawal i ilaq ad yili fell-as, aṭas uxeddim i ilaq ad yili fell-as. Igerrez win yeɣren d acu d-yura Racid Ulebsir ɣef uzemmur, anda zik tamnaḍt-agi d nettat znuzuyen azemmur ɣer tmura tiberraniyin uqbel ad tawi Lezzayer timunent-ines, l'indépendance. Mbeɛd mi tewwi Lezzayer l'indépendance-ines, yella-d d acu i d-yellan, aṭas iɣeblan i d-yellan, tuɣal ur zmiren ara akken ad zenzen Leqbayel zzit-nsen ar berra, mbeɛd ur d-yuli ara, ur tuli ara tdamsa akken i iwata lḥal. Mi ur ilaq ara nettu a Ḥemmu, di lawan-nni l'exportation mačči d Leqbayel i t-ixedmen. I t-ixedmen c'est des colons. Tid-nni kan, syagi tettruḥu zzit. Oui, syagi, mais wigad-nni n yimaren sexdamen la technologie yellan ass-n, sexdamen les moyens yellan ass-n, mačči kif kif. C'est pas de même manière. Ileqḍen imelqaḍen n tuddart n dagi kana, ileqḍen les colons yellan dagi. D'ailleurs, lukan ad tmuqleḍ l'histoire, les colons, balak llan wigad d-icfan, llan imawlan-nsen leqḍen ɣur-sen, di lawan-nni n lqeḍ, ad leqḍen yid-sen azemmur, win d-yeggran di lqaɛa, s-inin awit-t. Xemsa, tis xemsa. Non, win lqaɛa s-inin jemɛet tawim-t, xaṭer ẓran-t ur yesɛi ara la valeur nutritionnelle. Alors, nitni ttawin lḥaǧa lɛali, u ma tebɣiḍ ad ak-d-rnuɣ, balak d nitni i yeparticipin almi sxeṣren le palais de la dégustation-agi-nneɣ. Xaṭer ayɣer, ma k-iswalef yiwen ad teṭṭseḍ une huile d'olive, azemmur n lqaɛa n diri, critique, u mbeɛd ad d-tetturebbiḍ ɣef lguni, le chômi, xaṭer zzit i nettkunsumi ass-agi, yettak anzi mliḥ ar zzit, s azemmur n abelxux. I neqqar akken, neɣ azemmur ameṭṭur, mkul yiwen ak-s-iqqar, winna d le défaut ameqqran di zzit uzemmur, ur ilaq ara ad iriḥ zzit akkenni. Awah a Rebbi ad nger tiɣri i lɣaci, ad issin akk, mačči ssnen, nekkni, c'est ça l'objectif-nneɣ, d'améliorer et de sensibiliser lɣaci, amek ara d-leqḍen azemmur, amek ara t-ẓḍen, bac akkenni ad ččen lḥaǧa i ten-inefɛen. Ad nuɣal si zzit akked tdamsa, mazal neqqar nesqerbec awal yid-wen. Ad nendeh a Mass Rezig, ad d-nawi, atan usawaḍ ɣur-k, ad d-nawi tura akken d-nniḍ liwli, aql-aɣ Aql-aɣ da. Aql-aɣ da. Voilà. Mazal yiwen ur ɣ-itthuzzu. Tanemmirt. Atan ihi ilmend-nwen, aql-aɣ da. Qbel taɣect-agi, ad wen-d-iniɣ yiwen usefru, madam aql-aneɣ di Tubiret, di la région-inu. Tuklal, yeɛni, yiwen usefru d amecṭuḥ. Qqareɣ-as, anwa? Anwa ur nessin Tigejda? Win ur nessin Tigejda, ur yessin ara. Ma nenna-d Tigejda, nenna-d Ǧreǧra. Ma nenna-d Ǧreǧra, yessan Zuxemra. D adrar. D adrar ɛlayen iqublen Tubiret. Yecfa-d i widak yemmuten, nḥemmel-it yerna d tidet. Nemmekta-d. Nemmekta-d widak yulin s adrar-ik i wakken ad d-yeḥyu. Tagrawla n 54, ḥedd ur yezmir ad s-yettu, Allah yerḥem widak yeɣlin, a yemma, a yemma susem ur ttru. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Semcabid deg umezruy, ur ilaq ara nettu daɣen ass-agi Lalla Xliǧa, di Seḥriǧ, tamacahut, taqsiṭ tameqqrant, nessaram wigad aṭas daɣen, Ǧerǧra. Atan ihi ɣur-k wawal n ddeh. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, mazal ur nemmut ara. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, tamurt ad d-teḥyu tura. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, mazal ur nemmut ara. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, ddel ur s-nezmir ara. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, mazal ur nemmut ara. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, tamurt ad d-teḥyu tura. Neǧren abrid wer yewɛir, lejdud n yimezwura. Nnan-d awal ur yeffir, kemmlet ay ineggura. Neǧren abrid wer yewɛir, lejdud n yimezwura. Nnan-d awal ur yeffir, kemmlet ay ineggura. I winna yerkeb lḥir, acu aɣ-d-yini tura? Tajaddit ḥedd ur s-yezmir, ad tt-yeqleɛ si lǧedra. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, mazal ur nemmut ara. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, ddel ur s-nezmir ara. Masinisa d Yugurten, Kahina, Lalla Faḍma. Aggulen aɛdaw ad t-wten, i wakken ad ɣ-d-ǧǧen lehna. Masinisa d Yugurten, Kahina, Lalla Faḍma. Aggulen aɛdaw ad t-wten, i wakken ad ɣ-d-ǧǧen lehna. Aql-aɣ da ma mmuten, Lezzayer ad taweḍ i tmenna. S lhiba n idammen-nsen, ya naweḍ akk ayen i d-nenna. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, mazal ur nemmut ara. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, ddel ur s-nezmir ara. Ɣurwat zzman ad ken-iɣur, ad tettum tanaṣlit. Kul yiwen ad yesɛu amur, ad iḥemmel taqbaylit. Ɣurwat zzman ad ken-iɣur, ad tettum tanaṣlit. Kul yiwen ad yesɛu amur, ad iḥemmel tamaziɣt. Ttejra yellan teqqur, ad d-teǧǧuǧeg tafejrit. Ad d-tefk lfakya timɣur, win lluẓen ad teččeččit. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, mazal ur nemmut ara. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, ddel ur s-nezmir ara. Tanemmirt, Mass Rezig Qasi, tgerrez. D ameslay. Mazal neɛya cwiya, mais sqerb amikru kan. Tanemmirt. Nessaram mazal ussan. Ncallah. La chanson, tazlit ay yettmeslayen ɣef liḥala-nneɣ, ɣef liḥala n tsertit, txuṣ tura neɣ mazal-itt? Neɣ xaṭer Mass Kamal iqqar-ak, tura xuṣṣen imeslayen, nḥemmel kan ad necḍeḥ, aṭas i d-yenna, aṭas i d-yenna imeslayen tura ɣef wayen akka i tcennuḍ keččini, mazal-it yella neɣ yebda? Non, malgré les jeunes akken msakit, Allah ɣaleb, ɣlin di la période, d ayen neẓra akk, d ayen nɛac akk, ulamma lecḍeḥ, awi-d kan akka d-yenna Kamal, ad ilin imeslayen yelhan, c'est un plaisir. Xaṭer pour défouler, bac ad yekkes aɣilif, bac ad yekkes akk ayen i t-yuɣen. Maɛlic, mais lmuhim, la chanson neɣ tameslayt tegzista s taɣect-nni n ccḍeḥ, ad d-nini nella. Xir ma yella ulac. D awal. Uqbel ad nuɣal ɣer zzit uzemmur, ɣer tdamsa, ad nuɣal ar Massa Dihya, yecbeḥ aṭas yisem-im. Acu aɣ-d-ternuḍ tura? Acu aɣ-d-tawiḍ? Asefru? Asefru nniḍen ilmend n tmeṭṭut, anda ma tella. Qqimet kan yid-neɣ. Ruḥ. Tameṭṭut. Tameṭṭut d nettat i icebḥen tamurt. Tameṭṭut d yemma-tneɣ, d nettat i ɣ-d-isekren. Acḥal deg irebbi-s ṭṭfeɣ, ɣef uɛrur-is tbubbeɣ, almi ɛeddant ɛamayen, almi ɛeddant ɛamayen. Tameṭṭut d weltma-tneɣ, d nettat i yeḥninen, s yiles ḥlawen tezzuzen-aɣ, tesfeḍ-aɣ imeṭṭawen. Muḥal tefka afus deg-neɣ, d atmaten-is i yeɛzizen. D atmaten-is i yeɛzizen. Tameṭṭut d zzwaǧ-nneɣ, tebded s argaz i tt-yuɣen. Ɣas ma tenḥaf, ɣas ma tettwaɣ, ɣas ma tenḥaf, ɣas ma tettwaɣ, s idis-is tella daymen. Argaz yekcem neɣ yeffeɣ, dderya-s tṛebba-ten, dderya-s tṛebba-ten. Tameṭṭut d yelli-tneɣ, s yes i d-ldint wallen, s lɛeslama temmuger-aɣ, tekkes lxiq seg wulawen, tekkes lxiq seg wulawen. Gar watmaten-is mi d-teffeɣ, kif kif di lmizan yiwen, kif kif di lmizan yiwen. Tanemmirt tameqqrant. Mass Qasi, aql-aɣ da. Jamais truḥ. Temzad ɣef tmeṭṭut, ad s-nerr awal i Sophie. Seqsaɣ ali wli, tesliḍ-d acu nenna, tameṭṭut. Awal-im ɣef tmeṭṭut di tmetti, tesɛa azal neɣ ur tesɛi ara ɣef tmetti? Bɣiɣ ad d-hedreɣ s umata ɣef tmeṭṭut, d akken tameṭṭut ma yella tebɣa ad tesɛu azal di tmetti, ilaq ad tesɛu qbel deg uxxam-is. Ilaq ad taf ifadden, ilaq ad taf wara tt-id-yessekren, tt-id-yessufeɣ, s-yefk tabɣest ad teffeɣ ɣer tmetti i wakken ad d-tefk ayen tesɛa. Amedya, nekkini lukan ur d-ufiɣ ara imawlan-iw bedden-d ar yid-i, ur yi-fkin ara tabɣest, neɣ ahat ad setḥiɣ, neɣ ad kukruɣ, neɣ ad aggadeɣ timetti n lehdur, mi tura ufiɣ-d lḥemdullah baba akked yemma, dɣa ad sen-ssiwḍeɣ sslam. Ad sen-rreɣ tajmilt d tameqqrant. Aṭas n tigad i yebɣan ad arunt, ad d-ffɣent timyura, ad xedment isefra, ugadent timetti. Llant. Llant tigad yettarun, llant tigad yettxiḍin, llant tigad icennun, llant tigad, maca ulac wara sent-yefken tabɣest ad ffɣent ar tmetti, ad d-fkent ayen sɛant. Tabɣest ilaq ad d-truḥ seg uxxam, neɣ ilaq ad d-truḥ seg uxxam? Ilaq ad d-tas seg uxxam, ilaq ad tesɛu, ilaq i tameṭṭut-nni ad tesɛu ad tt-id-irefden, ad tt-id-issufeɣ ɣer tmetti. Nekkni, amedya di taddart-nneɣ, nekkni taddart n At Yexlef, aṭas i yellan n tlawin d igerrujen, sɛant qerray-nsent, sɛant tiktiwin, lameɛna ulac wa tent-iɛiwnen. Ula deg uxxam ur tt-encouragin ara. Imawlan ad ten-tafeḍ, kra imawlan tafeḍ ur qebblen ara yelli-tsen ad tɣenni, neɣ yelli-tsen ad teffeɣ ɣer tmetti ad d-tesken udem-is, neɣ am les réseaux sociaux akkagi ad d-tban, neɣ ur qebblen ara. Akkagi, di taddart-iw nekkini, amedya, tin i yi-d-iselsen, Madame Idir Ɣaniya, tessen, tesɛa tiktiwin, txeddem s uqerruy-is i txeddem, lameɛna ur d-tban ara, ulac wa tt-id-iɛawnen, ulac wa. Ula nekkini, fin i d-nuɣ syagi, n At Yexlef daɣen. Tinna. Siweḍ-asen, siweḍ sslam. Siweḍ sslam, s-nerr tajmilt. Agala, nexdem agala déjà di yennayer iɛeddan, tella ɣef uqerruy-is Massa Yamina Imɣi, s-rreɣ tajmilt d tameqqrant, as-iniɣ tanemmirt imi telliḍ di tudert-iw, acku d yiwet n tmeṭṭut terẓa adabu. Asalu. Terẓa, tesbeggen-d tameṭṭut tazzayrit, tettazzal weḥd-s s uqerruy-is, tettazzal, s-rreɣ tajmilt d tameqqrant, as-iniɣ tanemmirt, ncallah ad tkemmleḍ kan akka, ad d-iketter Rebbi timital-im, ncallah. Imawlan akk yettunkurajin dderya-nsen, ama d tameṭṭut, ama d taqcict, ama d aqcic, as-iniɣ tanemmirt-nwen, u ad cekkreɣ myal yiwen yettɛawan wayeḍ, ulammer s wawal lɛali. Nekkini, ḥemdullah, ufiɣ-d akka amedya am xwali, ufiɣ-ten-id akk les musiciens, ɛawnen-iyi. Afus, ad tessufɣeḍ ar zdat, ur tessufɣeḍ ara? Ncallah, sya ar zdat dɣa bdiɣ lemdeɣ akka cwiya snitra. Akken i wen-d-nniɣ, snitter n xali, ad s-ssiwḍeɣ sslam, wagi d xali Yeḥya. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant, axaṭer lukan mačči d netta, ur lemmdeɣ ara. Tanemmirt imi i yi-d-yefka tabɣest, tanemmirt i myal yiwen yettɛawan wayeḍ, tanemmirt i myal ineslem azzayri aqbayli, s-iniɣ Remḍan, d-iniɣ Remḍan-nwen d amerbuḥ. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Ad nuɣal ɣer zzit, ɣer tdamsa. Mass, efk-as asawaḍ i Mass Tudert. Nemmeslay-d umayna, asmi k-id-newwi di tiliẓri n Berbère Télévision, nesqerdec awal ɣef wayen d-icudden zzit uzemmur. Tenniḍ belli Tubiret yella-d lexṣaṣ, ur tessawḍem ara akken ad tedduklem, akken ad txedmem yiwen n leqdic. La coopérative. Leqdic-nni yettwaxdem-d. Yettwaxdem-d seg wass-nni ar ass-a? Seg wass-nni ar ass-agi, nuzzel, nejmeɛ-d ifellaḥen, nexdem-d la coopérative-nni, tura attan tkumasi leqdic, la coopérative-nni. Ayen i fi nehder akkenni di le plateau. Qerreb amikru akken ad k-d-nsel. Nniɣ-ak ayen i nehder akkenni deg plateau dernièrement à propos la coopérative. Seg wass-nni ar ass-agi nessaweḍ, nexdem-d la coopérative-nni, dɣa yella ɣef uqerruy-is Monsieur Ṭemmac Sadaq, i netta d le président de la coopérative. Llan ddeqs watmaten yella parmi eux, gma-tneɣ Ɛekkuc Ɛad, les membres dinna, akked watmaten-agi akk yellan dagi. Il y a d'autres lmaɛaṣrat nniḍen i yellan, dduklen, kumasin leqdic, xedmen un programme i wakken vraiment, dès que la récolte prochaine-agi, ad t-rren uxeddim. Mass Ɛadel, ɣef temsalt-agi kan, amek akkenni ass-agi aṭas i d-iqqaren ayɣer ur tessawḍem ara akken ad txedmem takebbanit-agi, ad tjemɛem, ad txedmem les formations i wigad akk i yeksan di tuddar azemmur, akken i bɣan am yaf ad tjemɛem zzit-nsen u ad tzenzem ɣer berra. Bɣiɣ ad d-nɛiwed lḥaǧa, xaṭer deg ṣṣbeḥ ttselleɣ i umeslay tadukli, association, tajmaɛit, c'est la même chose di tdamsa. Donc, d wagi, yeɛni, d tiɣri i nebɣa ad d-nini, atan, lḥemdullah, niweḍ bac ad nemɛawan waygar-aneɣ. Xaṭer aql-aɣ ad nexleq takebbanit tameqqrant ara ijemɛen akk tikebbaniyin-agi timeẓyanin, bac akkenni ad nili nesɛa lqewwa. Xaṭer kul yiwen weḥd-s ad yettru di teɣmert-is, ur sɛi d acu ara d-yawi. Donc, xerṣum ma nemlilet, timlilit tettak-d la force. Mi ara nejmeɛ akkagi, ara nesɛu lqewwa. Asteqsi amezwaru, afuk la formation, akk-wen ɣer alemmed, aselmed. Mass Ɛumar yewwet-d liwli. Ica, Mass Ɛadel, yemmeslay-d liwli, nekk ur nessin ara nxeddem zzit, ilaq ad nissin aɣaz. Mi ayɣer kenwi ur tessawḍem ara ass-agi, akken ad temlem i tlawin, i temɣarin-nneɣ, di tuddar, amek ad nelqeḍ azemmur, amek ad necrew tazemmurt, ad nger, ad nerr azemmur ar tcekkart neɣ s tkajiṭ akken teqqarem kenwi, ad nissin melmi ad necrew azemmur di octobre neɣ novembre neɣ ma tenǧa akken ad t-nexdem tura di meɣres. Nekni tura, yeɛni, ad ken-cekkreɣ, ad cekkreɣ Berbère Télévision, xaṭer aṭas n tgelniwin i texdem ɛla ǧal zzit uzemmur. Ilaq ad ɣ-tɛiwen, xaṭer la presse ilaq ad ɣ-tɛiwen. Soit la presse écrite neɣ tin i nettwali di la télé, xaṭer nekkini weḥd-i ur zmireɣ ara ad xedmeɣ ccɣel-agi weḥd-i. Neɣ Ɛumar wagi ad yexdem ccɣel-agi weḥd-s. Lḥemdullah, yeɛni nessaweḍ, niwi-d aṭas n lɣaci, uɣalen ttawin-d azemmur deg ukaju, uɣalen leqḍen-t di lawan-is, uɣalen sɛan la vierge extra. Lḥemdullah, mi drus. Nekkini weḥd-i ur zmireɣ ara, taɣect-iw tebbeḥbeḥ. Donc tura ma yella Ɛumar daɣen weḥd-s, di lekwayen-is weḥd-s daɣen, ilaq akk tura, grâce à la télévision. Nekkini wellah, yeɛni, ad wen-rreɣ tajmilt tameqqrant, parce que atan tefkam-as mliḥ azal i ccɣel-agi, aṭas n lɣaci i ibeddlen tamuɣli grâce à la télévision. Mass Ɛumar, acu ad d-ternuḍ ɣef temsalt-agi? Tamsalt, la formation, akkenni aselmed, neɣ ad tefkem iwellihen, i ɣ-d-tefkem iwellihen i nekkni. La formation akked la sensibilisation n lɣaci akk yesɛan azemmur. Icebba Rebbi ulac axxam ur nesɛi ara azemmur di la Kabylie. Ilaq déjà d le rôle des associations en principe i ilaq ad xedment ccɣel-agi avec les chambres de l'agriculture, soit di Bouira neɣ Tizi Wezzu neɣ Bgayet, en général. Ilaq ad yaweḍ umessage. Akka i d-yenna gma-tneɣ Ɛadel, surtout les médias. Les médias-agi kan, am tiliẓri n BRTV, Allah ibarek, texdem, mi nessaram ad texdem aktar, bac akken ad yaweḍ umessage-nneɣ inu n Ɛadel d wigad ɣ-yecban, irkel lɣaci, u tani ilaq ad kecmen deg-s imusnawen. Ilaq tamusni, ilaq les experts ara ikecmen di ccɣel-agi kana, iwqeɛɛed irkel n zzit uzemmur n la Kabylie en général, bac akken ad nesɛu un volume, akka i d-iqqar Ɛadel, yelha tadukli, telha unejmuɛ, mi ilaq daɣen axeddim bac akken ad nesɛu les grands volumes, xaṭer ass-agi, lorsqu'on parle de l'exportation ɣer berra, nekkini bu yicban une fois iwiɣ-d arraz-nni di Fransa, j'ai sollicité par une société, tdemandé 2 millions de litres. Ur zmireɣ ara. Mačči d ayen umi zemreɣ iman-iw. Yiwet n tkebbanit teḍleb-ak 2 imelyan n litrat n zzit, ur zmireɣ ara iman-ik. Zmireɣ ara iman-iw. Zmireɣ ara iman-iw, balak Bouira ur tezmir ara iman-is. Ilaq un travail, akka teqqareḍ akka, zzit yellan deg yexxamen, ma ruḥ ad t-id-awin, ad t-afen am win xeddmeɣ nekkini, am win xeddem Ɛadel, am win xeddmen wigad-agi d-ifraren. Ilaq ad neffeɣ si l'archaïque-nni taqdimt, ad nefk azal i uzemmur, ilaq ad nẓer melmi ara ten-id-nelqeḍ, mačči alma ffɣen-d warrac si likul, ad nruḥ ɣer likul. Azemmur, c'est un fruit, am netta, am tčinat, yesɛa melmi i yewwa, yiweḍ yewwa, ilaq ad t-id-nekkes. Ilaq ad s-nefk azal, mi ara t-id-nɛemmer, am akken i d-tenniḍ, mačči di tcekkart. Mu nessaweḍ ara nexdem di kuja, au moins ad t-nexdem am zik. Au moins ad t-nexdem am zik, ad t-ners ar lqaɛa, ad ires di l'épaisseur yesɛedda di 20 centimes, ad ixdem la trituration-nnes, awah Rebbi di 72 ssaɛa, mais ma ulac 5 yyam, 6 yyam wussan. Mass Saɛd yebɣa ad d-yernu awal? Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen, ad d-rnuɣ yiwen awal, parce que xedmen ussan-agi une étude, l'expertise, xedmen l'Union européenne, ufan-d belli le consommateur, yeɛni agdud azzayri, itett ara zzit, itett ar ritlat deg useggas. Ad tafeḍ un Européen itett 35 ritlat i useggas. Tagi d tamezwarut, d acu itett daɣen-nni? Anta zzit i itett? Ufan belli daɣen itett zzit n diri. 6 ritlat-agi diri-tent. Donc aql-aɣ, ilaq-aɣ axeddim aṭas, ilaq-aɣ axeddim aṭas. Donc nebɛed mliḥ, mliḥ f la réalité. Donc il faut que nɛawed tamuɣli. L'acidité, ma newwi-d awal fell-as, kenwi tennam-d ilaq ad tili akkagi. Mbeɛd newwi-d imusnawen, même gar imusnawen d kenwi, yella tikwal umgarad, nexdem une enquête umayna. Aṭas i ɣ-d-imeslayen, aṭas i d-imeslayen fell-as, mi rziɣ nekkini wwiɣ-d kra kini imeslayen s imusnawen, nnan-ak ayɣer Mass Ɛumar, Mass Ɛadel, Mass Tuddart, nnan-d akkagi, wagi nnan-d akkagi. Yella-d usenqed, tella-d la critique tameqqrant ass-nni. Tagi kan, walaɣ-tt l'émission-nni, j'étais choqué cwiṭ. Xaṭer ayɣer nekkni nxeddem selon le conseil oléicole international. D wagi i d le conseil ameqqran di ddunit, d netta i yesɛan les experts imeqqranen di ddunit, d netta i yettaritin les formulaires, d netta i yettṣennifen zzit-agi uzemmur. Tura ma yi-d-yas yiwen dagi di l'Algérie, akka yi-d-yini le taux d'acide yelha, nekkni d ifellaḥen. De toute façon, nekkni d ifellaḥen, ur niwiḍ ayɣer i k-d-nniɣ niwli, il faut associer les experts di lecɣal am wigi kana. Mais nekkni akken i neɣra, akken i ɣ-d-nnan les experts internationaux, ass-agi kana, lḥemdullah, l'internet tella, kulci yella, ad txedmeḍ akka, ad tkecmeḍ le COI, le Conseil oléicole international, tzemreḍ ad twaliḍ une contradiction totale, surtout i wigi yeqqaren zzit uzemmur, yelha pour l'acide deg zzit uzemmur, cukkeɣ. Mass Kamal Ḥelwan, netta yerra tajmilt, yesmekta-d, nesɛedda aseggas, anebdu aberkan, di 9 ɣuct, aṭas n yemdanen i yemmuten mi tecɛel tmest. Terriḍ tajmilt, txedmeḍ, tessufɣeḍ-d yiwen uḍebsi, tsemmaḍ-as Ajajiḥ, tajmilt. Tajmilt d asmekti, neɣ tamuɣli ɣer zdat, acu i yellan deg-s? Ḥeḍreɣ-asent. Lliɣ fukeɣ aḍebsi-nni, yella ifuk. Alors, mi tendeh tmes tura, ɛniɣ wid i d-yettwalin, ur rtaḥeɣ ara. Mi d-sawalen si tmurt, lliɣ deg studio, ur rtaḥeɣ ara. Alors, mi d-ruḥeɣ, di lḥemmam i uriɣ imeslayen n tezlit-nni. Ḥeḍreɣ kra n leḥwayeǧ, kra n tɣawsiwin, ayen ur iqebbel leɛqel, d'ailleurs nniɣ-tent-id dinna. D'ailleurs, fukeɣ lxedma, mi uɣaleɣ qqleɣ s studio, lukan ur tt-id-cniɣ ara, ahat ur d-iteffeɣ ara CD-nni après. Alors, ccɣel ur ẓriɣ ara, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ, ur ttkemmileɣ ara imeslayen ɣef wayen walaɣ. D acu i ɣ-d-tawiḍ tameddit n wass-agi? Mačči d tina ara d-awiɣ, ass-agi, amek ara d-iniɣ, 20 deg yebrir tewweḍ-d. Tajmilt ad tuɣal i yergazen-nneɣ imenza d-ineǧren abrid, wa yewweḍ leɛfu Rebbi, wa mazal ass-agi teɣzi leɛmer-is, alors ur ten-tettu ara. Dɣa ad rreɣ tajmilt tameqqrant i wid ay yettarran tajmilt, ussan-agi kan i Dda Mhenna, fell-as yeɛfu Rebbi. U nekkini ahat ad ten-xalfeɣ cwiṭṭaḥ, yal wa ad yexdem ayen tazmert-is. Nekk ass-agi mmektaɣ-d Farid Ɛli. Farid Ɛli ssnen-t akk s taɣect-is, s wayen yexdem, ula netta yexdem i tegrawla. U mu yeǧǧi Rebbi ad s-skiddbeɣ, d netta i d-yennan awal akkin umaziɣ di tezlit-is d amenzu. Alors, rriɣ-as tajmilt ddeqs uya tura, s lmusiqa-is imeslayen-iw nekkini. Ma d agla cfiɣ fell-as cwiṭaḥ ad tt-id-nawi akka. Ihi, atan yid-wen Mass Kamal Aḥelwan, d netta ay yerran tajmilt tameqqrant i Mass Farid Ɛli. Tanemmirt tameqqrant. Tzerrɛeḍ nɣeltit, isem umaziɣ yennerna, yis-k tefreḥ teqbaylit, tenniḍ-t-id seg imezwura. Yemma ṣber ur ttru, d tinna d lfuci umeɣras, teḥḍer i rṣas yettsuɣu, i Fransa tḥudd-as tilas, lǧil i wayeḍ ad tt-yeḥku, d ddheb ur nesɛi ara nnḥas, tasut i tayeḍ ad tt-teḥku, d ddheb ur nesɛi ara nnḥas. Yecna f lɣerba m lemḥan, yerra-d aɣrib s axxam-is, di Sidi Ɛebderreḥman, d At Smaɛel i d taddart-is, di lǧennet irẓeq-as wemkan, s ṛṛeḥma i d-nebder isem-is. Di lǧennet irẓeq-as wemkan, s ṛṛeḥma i d-nerfed ixef-is. Yenɣa bu ṣṣut areqman, i umezruy ḥedd ma t-yesfeḍ. Akken yebɣu yesserwet zzman, tidet yiwwas ad d-tɛeggeḍ. S asif ad d-qqlen waman, s tmaziɣt ad d-ifeggeḍ. S asif ad d-qqlen waman, s tmaziɣt ad d-ifeggeḍ. Merci. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Tajmilt-agi tesɛa azal, imeslayen daɣen sɛan azal. Amek ay d-iniɣ, weṣfeɣ-t-id netta s ṣṣut-is, mačči nekk ad t-id-inin, icennayen d-icehden fell-as, ṣṣut n Farid Ɛli, illa Zerruq Ɛlawa, Sami Lǧazayri, wagi d ayen walaɣ, d ayen walaɣ kra icennayen, wagi d ayen yesɛan ṣṣut ḥlaw aṭas, aṭas, ur cikkeɣ ara zuzzunen. Bah oui. Tanemmirt tameqqrant, aḍebsi i yellan tura akka yeffeɣ-d ɣer berra. Ajajiḥ n Mass Kamal Aḥelwan, atan ihi, ma yella tebɣam ad teslem myal tikkelt Kamal Aḥelwan, d anaẓur, ad d-iniɣ ass-agi yiwet, ad d-iniɣ yiwet n temsalt, neɣ? Keččini d gma-s n Ɛli Yeddu. Ay, ay, ay. Axaṭer Ɛli Yeddu, qqaren-ak wa, yeɛni. Ala ka ssneɣ f temɣart n yemma-k ad d-twali, atan baba-k dihin. Tanemmirt tameqqrant. Est-ce que bas neqqar belli qqaren-ak Kamal Aḥelwan, neqqar-asen belli d gma-s n Ɛli Yeddu d tamennara. Oui. Ha? Oui. Qqaren-ak Ɛli Yeddu, Kamal Aḥelwan. Keččini d gma-s n Ɛli Yeddu. Tamsalt-agi, amek ad d-iniɣ, mi semmaɣ Kamal Aḥelwan, nniɣ-t-id yal tikkelt, ama di radio, ama di télévision, Kamal Aḥelwan, si ḥelli ɛla t-irḥem Rebbi, rriɣ-as tajmilt dinna. Netta yesman akkaki. Alors, asmi bdiɣ timeɣriwin deg iseggasen-nni n 80, lliɣ mecṭuḥeɣ, ur ssineɣ ara ula d isem-iw, aqcic-nni kan dahin, wihin, akkaki. Alors, beɛd taddart n Ḥelwan, tawamek. Asmi wwiɣ ṛṛadyu Ɛli di lweqt-nni, netta yesman akkaki, Kamal. Tanemmirt, ass-agi tefkiḍ-aɣ-d ayɣer, azekka neẓra deg umezruy ayɣer isem-ik Kamal Aḥlu. Ah, ben, ur ttruẓu la riqur. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, mi d-yebna. Nekni, c'est journaliste. Tessehleɣ tikwal asteqsi, ɣas ad tessufɣeḍ ass-nni aḍebsi, nni ma ad tessufɣeḍ amaynut. Ah, nekkni, ccɣel nekkni ur nessishil lumuṛ. Tanemmirt tameqqrant, di gala ur ttilin ara. Bon, kun ahat sgalina, parce que aṭas ay ttraǧun ad d-ɛeddin ar daki, aṭas n temsal i ilaq ad nehder fell-as, meɛna mačči akk ass-agi. Les galas, kan d-iniɣ ur d-ssawlen ara, nekk win d-yessawlen, tessawlem kun aql-i ruḥeɣ. Anda nniḍen, ur ẓriɣ ara. Ahat yal wa yessen amkan-is, yal wa yessen win ara d-yawi, ad t-id-iniɣ, tidet, tidet yesseqraḥen, xir n lekdeb-nni, ur ẓriɣ amek ad t-id-iniɣ, lemtel-agi ssnen-t akk. Netta mačči akka i ilaq, ilaq ara akka. Voilà. Tanemmirt-nwen, u ferḥeɣ mi d-ruḥeɣ, imi lliɣ gar twaculin akken lɛezza d lḥerma. Aql-aɣ daki, ma teḥwaǧem-aneɣ yal tikkelt, tanemmirt tameqqrant. Merci, tanemmirt tameqqrant ula kenwi. Awal n taggara, Mass Ɛmer. Awal n taggara, ad d-cekkreɣ kra n wid yellan dagi. Mass Qasi, Mass Arezzi. Rezg ruḥ, atan ɣur-k wawal n taggara, atan ɣur-k asawaḍ. Ncallah, timlilit. Sqerb asawaḍ, sqerb asawaḍ. Timlilit nniḍen ad teslem ajdid-inu, parce que ddeqs-agi ur sksleɣ ara. Ad teslem ajdid, yiwet n taɣect kan, qqareɣ-as, ɣum allen-ik ur ttwali, err iman-ik ur teẓriḍ. Ad tesleḍ ayen ur nelli, ad tɛaceḍ akken ur tebɣiḍ. Aql-aneɣ di lweqt la nettɛac akken ur nebɣi. Yeɛni ma teẓram belli ayen la yettara akka, ad t-id-tafem di taɣect-agi, ncallah. Tanemmirt, afud igerrzen. Afud igerrzen, ṣaḥit. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Mass Ɛumar, awal-ik n taggara. Awal-nneɣ mačči d aneggaru i ilaq ad yili. Xaṭer akken, am akken i d ak-d-nniɣ, ass-a i nkumasi leqdic ɣef tdamsa-agi kan n la région. Ad ncekker kan wigad yellan dagi kan, s uqerru-nsen Mass Ḥemmu akked Mass Ɛli akked Berbère Télévision, u ṣaḥa Remḍan-nwen, u ṣaḥa lɛid-nwen, i wigad i ɣ-d-yettwalin akk ass-a. Mass Ɛadel. Kif bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen umeslay, bon, ad cekkreɣ, ad rreɣ tajmilt i usensu Akfadu, i ɣ-d-ildin tiwwura-is ass-agi, yeɛni nejmeɛ-d akka. Ad as-nerr tajmilt tameqqrant. Tagi, yeɛni, tis tnayen, ttmenniɣ tazmert n tzemmurt i kra n win i ɣ-d-isellen. Et merci, tanemmirt tameqqrant. Mass Tudert, awi-d, ruḥ, awal-ik n taggara. Tanemmirt imi tefkiḍ, yeɛni, tagnit-agi i wakken ad nehḍer ɣef zzit akked uzemmur. Wa ssarameɣ i wakken vraiment le consommateur algérien ad ikumasi ad ittissin, ad itett zzit iwulmen. U tanemmirt-ik. Tanemmirt tameqqrant. Mass Kamal, uriɣ-d asawaḍ-nni. Mazal aql-aɣ dagi di Tubiret, akken i nesqerdec timsal dagi ɣef wayen akk i d-icudden neɣ d acu i yellan di Tubiret. Massa Dihya, awal-im n taggara. Taggara wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍ-agi d-txedmem dagi. Bɣiɣ kan wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Timetti-agi-nneɣ ur ɣ-tefki wara afus lemɛawna i wakken ad d-nefk ayen i nesɛa. Mais l'association Imɣi, neɣ Yamina Imɣi, tefka-aɣ afus n lemɛawna, tebded s idis-nneɣ, wa s-rreɣ tajmilt tameqqrant, dɣa texdem, tprépari-d di Remḍan-agi, ad tessexdem i warrac, u ncallah ad tebded direct, ad tebded toujours, u ssarameɣ-as ad s-ifk Rebbi tazmert n tzemmurt. Afud igerrzen i kemmi-nni, nessaram daɣen ad d-yas wass ad kem-nɣer akkagi. Ncallah, tanemmirt tameqqrant. Mass Kamal, awal-ik n taggara. Awal n taggara, lɛid ad tewweḍ-d, ad wen-d-iniɣ ṣaḥa lɛid-nwen. I wid d-iruḥen akka daki, yal yiwen s yisem-is, yal aseggas ad ken-id-tẓer bxir wa ɛla xir. U tanemmirt daɣen, am akka d-yenna Qasi, gma-tneɣ, ad rreɣ tajmilt daɣen i imawlan n uxxam-agi i ɣ-d-yessawlen, i ɣ-d-yessawlen. U yal aseggas ad ɣ-d-ittaf bxir. Tanemmirt tameqqrant. Merci. Sophie, awal-im n taggara. Awal-iw n taggara ad yili d tajmilt ara wen-rreɣ i kenwi, Plateau Berbère TV, i yal yiwen iqeddec ɣef tmusni, ad s-iniɣ kemmel kan akka, ncallah, Rebbi ak-iddu di lebɣi, Remḍan-nwen d amerbuḥ, d aseɛdi, d win ad d-yawin lefruḥ d ddwa ḥellu i wulawen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant. Mazal-aɣ di Tubiret, Tubiret umezruy, Tubiret n Timuzɣa. Qqimet-d yid-neɣ ad nuɣal akken ad nemmeslay. Bɣan d imeɣnasen n ugabi la iqeddcen deg unnar, mazal aṭas n tuffirin ad d-twalim yid-neɣ tameddit n wass-a. Tameqqrant, mazal dagi awal di Tubiret, ad d-nesmekti kan aql-aɣ deg usensu Akeffadu, icbeḥ aṭas aṭas, i d-izgan di Tubiret. Ad s-nini tanemmirt i Lḥaǧ Muḥ Muḥ mi ɣ-ildi tiwwura n uxxam-agi, igerrez aṭas aṭas. Win yebɣan ad d-iẓur Tubiret, ad iruḥ ad yens dagi. Iqerreb-as ar Tijda, iqerreb-as aṭas n temnaḍin. Ihi, mazal awal, atni yid-neɣ aṭas n yilmeẓyen, tarbaɛt Ixulaf i la tettwalim di tiliẓri n Berbère Télévision, d ilmeẓyen, yid-neɣ Mass Behlul Amin, azul fell-ak, a Mass Amin, efk-as asawaḍ. Azul fell-awen, tanemmirt f lɛaruḍ-agi. Iṣaḥa fṭurkum. Tanemmirt tameqqrant mi d-terzam ar dagi ɣur-neɣ, yid-k daɣen i d Qasi Xaled, azul a Qasi. Azul fell-awen, ṣaḥa fṭurkum da. Tanemmirt tameqqrant mi d-terzam ar dagi ɣur-neɣ akk Mass Bunadi Salem, azul fell-ak a Salem. Azul a Mass Ḥemmu, lɛeslama-nwen akk ar dagi ɣur-neɣ ar Tubiret. Daɣen i wen-d-ini ṣaḥa fṭurkum merra, ṣaḥa s tezmert imensi-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant ɣef wayen i txeddmem, ad d-nemmeslay tameddit n wass-agi. Yiwen ilemẓi d anaẓur, Lewnis Lamin, azul fell-ak a Lamin. Azul fell-ak a Ḥemmu, azul akk wigad i ɣ-d-yettwalin lawan-agi, tanemmirt i leɛraḍ-nwen. Tanemmirt tameqqrant. Walid Xellal, Welaɛib Xellal si Ccerfa, azul fell-ak a Welaɛib. Azul, azul akk fell-awen. Azul s Berbère TV dagi ɣur-neɣ. Tanemmirt tameqqrant f lɛerḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍem akka. Nesɛedda-d umayen les clips, nwala les clips-inek gerrzen aṭas, aṭas, agi nemlal dagi. Akka iɛuzz Rebbi, tanemmirt tameqqrant, ncallah ad nemlil daɣen, mazal ad nettemlil deg teswiɛin lɛali. Ata yid-neɣ amusnaw, aselmad n tesdawit di Bgayet, netta daɣen aṭas i yura, aṭas n leqdic i la iqeddec di tdamsa, akk daɣen umennuɣ-agi neɣ i ɣ-icudden ɣer s aẓar-nneɣ. Mass Murad Ucici, azul fell-ak, nefṛeḥ aṭas, acḥal-agi nebɣa ad nemmeslay, ad nemmeslay, neṭṭef-ik ass-agi dagi. Azul, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci beaucoup. Bon, voilà, xlaṣ. Amek c'est l'occasion. Ça va, mi mesdurar akkit, lexṣaṣ yella, nnif yella. Igerrez. Ur nezmir ara ad nerzu ɣer Tubiret ma yella ur nesteqsi ara ɣef umezruy amaziɣ, ma yella ur nnuba ara ɣef tnaṣlit, ma yella ur neẓri ara Mass Mḥend Ɛmaruc. Azul fell-ak a Dda Mḥend, nefṛeḥ aṭas mi d-terziḍ ɣur-neɣ. Azul a Ḥemmu, azul i Berbère TV. Tanemmirt-nwen. Nefṛeḥ aṭas ass-agi, mi wwin-d akk isefra ass-agi, ilaq ad ɣ-d-tawiḍ asefru ass-agi, tameddit n wass-agi. Ad d-nawi asefru ma ilaq. Tanemmirt tameqqrant. Nuɣal ɣer Mass Behlul Amin. Tanemmirt ɣef wayen i txedmem. Asawaḍ, Mass Behlul Amin. Ad nesmekti kan, wigi d ilmeẓyen n dagi, n temnaḍt n At Menṣur, nitni i ixedmen tarbaɛt Ixulaf, tettwalim-tt-id am yal tikkelt tiliẓri n Berbère Télévision. Aseqsi, wagi aseqsi sehlen, netta, amek i wen-d-tusa tikti, amek i d-tessalem tarbaɛt-agi-nwen, amek daɣen i tettarum les scénarios, neẓra Raḥim d netta i la yettarun, amek akk leqdic-nwen? Bon, tanemmirt-nwen i tikkelt nniḍen. Bon, nekkni di tazwara nella déjà c'est un groupe d'amis avant d'être quelque chose d'autre, isem-a d le groupe Les Amis. Mbeɛd nesɛa akk l'ambition-agi belli ad nɛeddi balak deg la télé, nexdem lḥaǧa lɛali. Yettma nesɛa akk le talent-agi, ayen yeɛnan le théâtre, ayen yeɛnan la musique, nḥemmel akk ccɣel-agi. Après tusa-yaɣ-d l'idée nexdem le groupe Ixulaf. Yettma ndimari s-yes, nexdem s-yes plusieurs spectacles, i d-nɛedda deg le théâtre, la musique, la danse, nexdem akk annect-agi. Après nelḥa, nelḥa ar zdat, nufa belli daɣen ilaq le côté administratif ad yili réglé. Après nekker-d l'association, mu neqqar l'association des activités de jeunes Ixulaf. Voilà, nekker-d l'association. Après nexdem les sections ar daxel. Igi nexdem le cinéma comme section weḥd-s. Nesɛa le théâtre d la section weḥd-s, nesɛa la musique d la section weḥd-s, nesɛa la danse d la section weḥd-s, tabaɛent akk ar l'association, ttaktivint akk, xeddment. Après, la section-agi n le cinéma yettma i yedéveloppin aṭas, neɣ i yeddan aṭas. F uqerruy-is Mass Raḥim, d netta i d asinarist. Voilà, netta i iketben le scénario-agi, netta umi d-ttasent tiktiwin-agi. Nekkni nettapliki, nxeddem-as-d les conditions s l'association, nxeddem-as-d les conditions i ilaqen akken ad ixdem la réalisation n lfilm-agi. En même temps, nella d les acteurs, nettawi-d les acteurs, ma neḥwaǧ nettawi-d wiyaḍ, voilà. Mass Qasi, txeddmem kulci iman-nwen, wala d afilm, ayen akk i d-, wwagar-awen kullec? Lmontaj wwagar-awen, kulci d kenwi kullec? Kullec d nekkni i t-ixeddmen akk. Deg mi ara d-nekker ṣṣbeḥ alma neṭṭes deg yiḍ, nekkni kullec akk. Nekkni i ileɛben, nekkni i yettɛassan, nekkni les remplaçants, nekkni kullec. Anda i tetturarem, anta tamnaḍt, anwa amḍiq i tetturarem, deg At Menṣur neɣ anda nniḍen? Ur neqqim ara deg yiwen umḍiq kan, netteffeɣ akkagi neɣ ala berra. Par exemple, akken nettruḥ ɣer Lbwira nxeddem dinna, syagi nruḥ almi d Ḥemmam Lbiban nexdem dinna. Aṭas i d-nnuda akkagi imeṭqan. Ma yella nesteqsa Mass Bunadi Salem, neẓra belli ula kenwi txeddmem, nufa-ken nekk Fuad yiwwas nruḥ ar Blida, nufa-ken txeddmem dinna amezgun, teffɣem daɣen ɣef temnaḍin nniḍen, teffɣem ar tesdawiyin. Bien sûr, d'abord, ma yella nkumaṣi-d kan lehdur déjà f les universités, par exemple, la mairie Yaḥen, d tamussni taqdimt. Truḥeḍ ar din, nuɣal d tamussni dinna. Vraiment, nezmer bla neɛruḍ ad nruḥ. Tma nxeddem aṭas ayagi, en même temps nella deg la danse, parce que aṭas n leɛfayes i nexdem, nexdem festival international deg Belɛebbas. Tagi nkumaṣi deg la danse, avant akk nekcem ar cinéma. Nkumaṣi deg la danse, nexdem festival international, nexdem xemsiniyat listiqlal-nni le 5 juillet. Aṭas i nexdem leɛfayes, bac niweḍ, après nelḥeq-d ar cinéma-agi. Cinéma-agi nufa-d yella Raḥim, d'ailleurs, sini tanemmirt-ik mliḥ mliḥ, ma yella isenziɣ ad as-nessiweḍ sslam syagi. As-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, parce que d lɛebd, tma k-yefka la chance. D'abord, yiwen nekkini bnadem, ccɣel yumen yes-i mliḥ. D lɛebd ay d-ikaryin lḥaǧa, ay d-ikaryin kullec. Ay d-ikaryin projet, tma juste, arwaḥ ad tleɛbeḍ. Akka d-nniɣ, akka testeqsiḍ akka Xaled. Wallah, Ḥmu, mačči d ayen zeɛma, mačči d zzux ay ttzuxxuɣ, neɣ mačči kan kulci d nekkni. Des fois, i tamneḍ, ad nessali f ssaɛtin, 3 n ṣṣbeḥ, ad d-tekkreḍ azekka-nni, d afilmi, ama d 3, ad d-tekkreḍ azekka-nni, tesɛiḍ la séquence f 8 n ṣṣbeḥ, ad s-tfilmiḍ i walbeɛḍ. Kullec d nekkni, zeɛma mačči zeɛma ulac ttawilat, ulac ttawilat, ulac ttawilat imeqqranen. Yerna d'ailleurs, ass-nni kan ncekker tma irgazen-agi n Wat Menṣur, ɛṭihum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ, ugad i ɣ-d-iɛawnen daɣen, bla ma nettu-ten, ugad n Wat Menṣur, ugad i ɣ-d-iɛawnen ansi nniḍen, ass-nni tanemmirt-nwen, ama s transport, ama s wayen imu zemren. D'ailleurs, le projet-nni amezwaru, daɣen ad d-nini tanemmirt i Berbère Télévision mliḥ mliḥ. Le projet-nni amezwaru i nexdem yid-wen. D'ailleurs, attan tamussni n ɛamayen, lḥemdullah, ncallah ad tdum ar zdat. D acu ay d-iniɣ? Tma nexdem s yiwet la caméra. Imagine Ḥmu, atan dayen teẓriḍ, atan tettwaliḍ le plateau, tettwaliḍ, Allah ibarek. Nxeddem découpage s yiwet la caméra, txedmeɣ large s yiwet la caméra, txedmeḍ découpage s yiwet la caméra, s yiwet la caméra nxeddem-d lḥaǧa d lɛali. Nessaram, ncallah, txedmem des formations wwagar-awen kan i tettemmalem wwagar-awen, tesɣaram wwagar-awen, yiwen d yiwen, bien sûr. Anwa d-imeslayen? Bon, les formations ur nexdim ara. Yettma nɛag-d d le talent kan, nufa-d le talent yella, la patte tella. Yeggura-d kan ad tt-neɛǧen akken ilaq ad d-tessufeɣ lḥaǧa. D aya, neɛǧen-itt gar ifassen akken ilaq, voilà, atan yella résultat. U neẓra belli balak ur newwiḍ ara ar wanda i nessaram, mazal ad naweḍ. Yettma, lmuhim, pour un début yelha. Pour un début, njuj-it belli yelha. U mazal, ncallah, sya ar zdat. Tanemmirt tameqqrant. Mass Lamin, meslay-aɣ-d fell-ak. Akken i ssinen ass-agi, anwa d Lamin? Oui. Baba-k d anaẓur, netta i k-yetturan, i k-yettarun? Exactement. Donc, Lamin Lounisi, usiɣ-d si Bladiya n Wat Lɛaziz. Zedɣeɣ di Mayu, ar Imceddalen. D'ailleurs, almi tura ẓriɣ belli wagi yettili, almi s-tenniḍ At Lɛaziz i découvriɣ belli yettili. Ass-agi fell-ak, dagi Tubiret. Voilà. Baba d anaẓur, aussi d ccix n lmusiqa di CEM. Donc, akkagi ttɣenniɣ kan si zik, nekkini daɣen étudiant di l'IRFM, dagi di Lbwira, Institut Régional de Formation Musicale. Ttɣenniɣ akka am les jeunes akkit, ḥemmleɣ akk leɣna, ḥemmleɣ akk ayen lɛali, ḥemmleɣ tayri, ḥemmleɣ ad ḥemmleɣ, et tout. Ula d netta daɣen d anaẓur, ixeddem les clips, d anaẓur i d-yusan si Ccerfa. Ccerfa daɣen tgerrez aṭas. D tamurt n lfen daɣen, enfin, la région akk d lfen, la Kabylie akk d lfen, Lezzayer akk d lfen, gar kan wigad i yettfaqen i lḥaǧa d wigad ur yettfaqen ara. Mais sinon, ma yella l'appui, am akka i d-nesla les jeunes-agi, les compétences am igad-agi i ixeddmen msakit, ulac les moyens. Awah Rebbi ad ten-id-nɛiwen, awah Rebbi ad nbedd yid-sen. Win izemren ad ten-id-iɛiwen, ula kan s j'aime, ula kan s l'encouragement, ad ten-id-iɛiwen msakit, ẓriɣ à peu près ẓẓuruf, les circonstances i ixeddmen. Yeɛni, Allah yeḥsen lɛawen, iwɛer aṭas, aṭas. Afennan daɣen i dagi meskin, ulac le soutien, ulac les moyens, ulac bac ad d-yeffeɣ, neɣ ad d-yessufeɣ, neɣ ad d-yini, neɣ. Donc, heureusement kan, nufa-d imezwura, netbeɛ deg imezwura. Neṭṭef-d cwiya deg laṣel, deg tnaṣlit. Nsiyi, ncallah, ad nexdem des efforts, nɛetteb iman-nneɣ bac ad neǧǧ au moins, ad neǧǧ au moins lḥaǧa ay yilin d tazedyant, ama deg usefru, ama deg la musique-ines, deg les compositions musicales. Donc, afennan yeḥwaǧ le soutien n medden kan, yeḥwaǧ medden ad bedden yid-s, ad t-id-ɛiwnen. Mass Mḥend Ɛmac, a Dda Mḥend, ma twaliḍ akk Si Lwali telliḍ dagi, twalaḍ akk d acu d-imeslayen, d acu si twaqurin, d acu i d-nnant wigad timceddalin, nruḥ, newweḍ s At Yeɛla, newweḍ s At Ɛisi, nezzi-d akk i Tubiret. D acu ad d-tiniḍ ɣef wayen akka i d-nḥawec tameddit n wass-a? Acu ara d-iniɣ, a Ḥmud, tamezwarut, tanemmirt i d aɣ-d-yessemlalen ass-agi deg uxxam-agi, l'Akfadou, di Tubiret. Ass-agi umneɣ belli amennuɣ i d-nebda, acḥal aya i d-bdan widak i d aɣ-yezwaren, acḥal aya, ad yaweḍ ar lebɣi. Imi ass-agi mlaleɣ-d les jeunes-agi irkelli, ilmeẓyen-agi, mlaleɣ-d daɣen timɣarin, mlaleɣ-d tilawin yettnaɣen bac akkenni amennuɣ-agi ad ikemmel ar zdat. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i keččini a Ḥemmu, tanemmirt i Ɛli, tanemmirt i Berber TV i d iyi-d-yemlan ass-agi belli 42 n sna après le printemps amazigh, tafsut imaziɣen, 21 n sna baɛd tafsut taberkant, aql-aɣ ass-agi d tameɣra, akken i d-teqqar tmaziɣt, tenna-yak, tafsut imaziɣen-agi mačči d imeṭṭawen kan, d lferḥ daɣen, xaṭer amennuɣ-agi ɣef tmaziɣt ay yettkemmil ar zdat. Mi ara twaliḍ annect-agi n yilmeẓyen, neɣ taqcict-nni i d-iɛeddan akken i dagi, mazal-itt daɣen i lǧil ajdid, mazal tagrawla ur tekfi. Mazal. Mass Murad, d acu ad d-tiniḍ ɣef wayen akk i d-yeḍran ass-agi dagi? Bon, acu ad d-tiniḍ, ça fait certainement plaisir. Ce qu'il faudrait remarquer, c'est là une continuité générationnelle. Neẓra trois ou quatre générations, chacune se transmet i tayeḍ, et je crois qu'il y a une ligne, il y a une perspective historique qui est suivie et qui est respectée. Et il faudrait souligner, ça s'est fait pas uniquement sans les moyens de l'État, mais pratiquement à la marge de tout cela et contre une idéologie imposée par un certain ordre imposé. Donc cette évolution parallèle de la société, jalouse de sauvegarder son identité et d'y aller dans le sens académique d'une perspective historique, avec cette continuité générationnelle et une accumulation d'expérience et du savoir, ça ne peut que faire plaisir et ça ne peut que rassurer. Mazal abrid ɣer zdat. Ulac tadrimt i leǧyub, maca yella axeddim igerrzen ɣas ddula. Ulac, ur d-tsureg ara acu ilaqen ad t-id-tsureg. Cektan-d akk liwelli, tidukn akk cektant-d, ilmeẓyen i ten-id-icektan tura, maca yella leqdic, yella umennuɣ. Et justement, ce qui est rassurant, ça, j'allais dire tout à l'heure, il faut pas s'étonner, akk widak i nessen tura ɛeddan-d syin, quand on prend tura Ideflawen, on prend les autres groupes qui ont émergé, les Debza à l'occasion, kkren-d akkagi, hein, quand je regarde un peu les anecdotes, ttruḥun à des spectacles, ttuɣalen-d ur sɛin ara même pas s wacu ad ṭṭfen le bus de retour, hein. Et pourtant, ils en ont fait quelque chose de formidable et de merveilleux. C'est pour dire en fait que ça ne dépend pas uniquement de moyens. C'est-à-dire, bon, les moyens sont nécessaires, mais c'est une condition, mais qu'on peut dépasser par la volonté et par la persévérance et par la constante, la constance plutôt dans l'engagement. Et yiwen kan yeẓran anda iteddu ad yaweḍ, ɣas mačči ad sxedmen cwiya n retard, ad d-idewwer s sin, mais il faut avoir confiance en soi, il faut savoir anda iteddu. Ɛelmet belli on est héritier de quelque chose, on n'a pas le droit de le brader, donc c'est presque un devoir de continuer et de renforcer ce qui a été fait pour que les sacrifices de nos parents, de nos grands-parents ne soient jamais vains et que leur combat va aboutir. Quand j'ai à côté de Mḥend, j'ai à côté des jeunes, keččini ssneɣ baba-k, Mella Gelsam, bah, dayen, voilà, yeǧǧa-d la relève aussi, c'est très bien. Salutations à Rachid à l'occasion. Ça ne fait que plaisir et ça ne fait que rassurer. Dda Mḥend, keččini d win i yennuɣen akka ad tekcem tmaziɣt ar lakul deg iseggasen n 90, tzemrem ad twalim timlilit i yellan yid-s di ttawlit-agi n l'internet i nexdem yid-s di tiliẓri n Berbère Télévision. 42 iseggasen d-tenniḍ seg wasmi i yella umennuɣ n umussu amaziɣ, aql-aɣ di 20 yebrir, deg wussan n yebrir. Aql-aɣ di 21 iseggasen seg wasmi i yuzlen idammen, imeṭṭawen ar ass-agi mazal-iten, ur nezmir ara ad nettu d acu i yella. Newweḍ ar yiwet n teswiɛt anda asenǧaq imaziɣen rran fell-as timedlin, bɣan ad t-rren ɣer lḥebs, ur nezmir ad nettu am yal tikkelt acu i yeḍran deg 2019. Daɣen newweḍ ar yiwet n teswiɛt anda wigad-agi la yezdun ccɣel di tmurt n Lezzayer, iɣlifen, qqaren-ak ilaq kan ad tarum s taɛrabt, ulac akk tamaziɣt. Aha, ass-agi nerra aḍar ɣer deffir ɣer tmaziɣt, nberru, nsusum akken tamaziɣt-nneɣ yezmer ad d-yili ukukru fell-as. Tamaziɣt ulac akukru fell-as, xaṭer d tidet. Tamaziɣt, c'est une vérité. C'est notre identité. Ur yezmir ula yiwen ad aɣ-yenker laṣel-nneɣ. Et la preuve, d tagi i d-qqareɣ, mi ara twaliḍ les jeunes, ils sont déterminés ad kemmlen amennuɣ-agi i d-bdan imezwura, uqbel tafsut imaziɣen en 80, llan widak yennuɣen uqbel. Les Mulud Mɛemmri, les Kateb Yasin, d wiyaḍ merra, Bessaɛud Muḥend Aɛrab. Jusqu'à la crise berbériste de 49, 49. Ensuite, il y a eu le mouvement de 80. Et mkul aseggas, mkul aseggas, tteffɣen-d yilmeẓyen. Tura zemreɣ ad k-iniɣ belli llan yilmeẓyen ur ḥḍiren la i 80, la i 2001. Mais mazal-iten, mais dayen neǧren-d abrid imezwura, nutni ad ttkemmilen deg umennuɣ-agi. Tamaziɣt ad d-yaweḍ wass. Le commentaire-inek ɣef wayen d-icudden ass-agi ma nɣer ulɣu anda ilaq ad sxedmen taɛrabt kan di les ministères, ulac awal tmaziɣt. Aha, amennuɣ-nni i yewwḍen ar tqacuct, bɣan daɣen ad nuɣal ilaq ad neffeɣ, ilaq ad yili umennuɣ nniḍen, neɣ mazal ilaq ad nili? Ma ilaq ad neffeɣ, ad neffeɣ, ma ilaq ad nkemmel amennuɣ, d ayen i k-d-qqareɣ, mazal tagrawla ur tekfi, i tayeḍ seg-s ad d-tefruri. Qqareɣ-as deg yiwen usefru kan akkagi, mazal tagrawla ur tekfi, i tayeḍ seg-s ad d-tefruri, baba di tmenzut yeɣli, tis snat ad teglu yes-i, mmi ad yissin tilelli, ma ulac yella mmi-s n mmi. Tanemmirt. Wagi d asefru kan akka. Dimi tura adabu-yagi, aḍar ar zdat, sin ar deffir. Après la constitutionnalisation, asmi yeqbel tamaziɣt-agi ad tekcem ar la constitution, ad tuɣal comme langue nationale, comme langue officielle, ixdem-itt s tiḥerci, bac akken kan ad susmen, ad yessusem umennuɣ-agi ɣef tmaziɣt. Meɛna, ɛamayen, 3 snin après la constitutionnalisation, yuɣal-d ula asenǧaq n tmaziɣt, l'emblème n tmaziɣt, ad aɣ-t-yekkes. U c'est une occasion aussi bac akken ad d-iniɣ belli aṭas n wigad-agi yettnaɣen akka ɣef tmaziɣt, ass-agi mazal-iten di lḥebs. Mi ara d-mmektiɣ belli acḥal yid-sen i 9 chur neɣ 10 chur, Ɛebdennur Ɛebdeslam. Nitni atni di lḥebs, yiwen am Ɛebdennur Ɛebdeslam, yiwen am Ḥemmu Bumedin, yiwen am Buɛziz, yettnaɣen ɣef l'identité amaziɣ, ur rfiden leslaḥ, ur ur wwiten yiwen, tteffɣen s iberdan, ssuturen tamaziɣt-agi. Ass-agi, atni d 10 chur neɣ ɛeddan, atni di leḥbus. Tura, adabu-yagi ilaq ad yefhem belli tamaziɣt-agi ur netterriḥ ara, ɣas nekkni tezgel-aɣ taluft, ad d-kkren yilmeẓyen, tamaziɣt-agi ad d-tuɣal ar wennar, yerna les jeunes-agi atni begsen-d i wannect-a. Begsen-d i wannect-agi, ad as-nsel. Ad as-nsel. Aya Mass Lewnis, acu aɣ-d-tawiḍ ass-agi? Efk-as asawaḍ. Mazal-aɣ di Tubiret, ah? Donc, ad d-awiɣ une chanson n Takfarinas. Ma teqqimem yid-i twansem, qqimet yid-i wanset-iyi. Aya, akken wanset-iyi, voilà. Tameddit n wass-agi. Attan ihi, ilmend-nwen, sagi, seg uxxam usensu Akeffadu i d-izgan gar Ḥnif, ma teffɣeḍ i ubrid n Tewrirt n At Menṣur. Akka. Attan ihi. Qqimet yid-i wanset-iyi, ur ttruḥet ara. Ɣezzifit wuḍan fell-i, lweḥc ur gganeɣ ara. Acḥal i teshel tnumi, lferq ur s-zmireɣ ara. Qqimet yid-i wanset-iyi, ur ttruḥet ara. Ɣezzifit wuḍan fell-i, lweḥc ur gganeɣ ara. Acḥal i teshel tnumi, lferq ur s-zmireɣ ara. Ttaggadeɣ ad d-griɣ weḥd-i, ttmektiɣ-d irkulli ayen akk iɛeddan. Ttmektiɣ-d uḍan lɛali i d-ttruḥ ɣur-i rrif lejnan. Iraḥ-d lmesk iciwi, nettemwali ɣer tziri, ay d lhan wuḍan-nni, ay d lhan yitran. Qqimet yid-i wanset-iyi, ur ttruḥet ara. Ɣezzifit wuḍan fell-i, lweḥc ur gganeɣ ara. Acḥal i teshel tnumi, lferq ur s-zmireɣ ara. Qqimet yid-i wanset-iyi, ur ttruḥet ara. Ɣezzifit wuḍan fell-i, lweḥc ur gganeɣ ara. Acḥal i teshel tnumi, lferq ur s-zmireɣ ara. Iṛebba-yi, iḥerz-iyi, deg iɣeẓran yettbabba-yi, anda iṛuḥ ddiɣ. Leḥsab tirrugza yesseɣri, di lqaleb n lfen yerra-yi, mi drus i kfiɣ. A baba ɛzizen fell-i, a wi ṛwan yid-k iɣimi, nemfaraq mebla lebɣi, ruɣ mi d-mmektiɣ. Qqimet yid-i wanset-iyi, ur ttruḥet ara. Ɣezzifit wuḍan fell-i, lweḥc ur gganeɣ ara. Acḥal i teshel tnumi, lferq ur s-zmireɣ ara. Qqimet yid-i wanset-iyi, ur ttruḥet ara. Ɣezzifit wuḍan fell-i, lweḥc ur gganeɣ ara. Acḥal i teshel tnumi, lferq ur s-zmireɣ ara. Aṭas ṣṣut-inek, nessaram ass-agi ad k-nsel s waṭas, ad d-tessufɣeḍ. Ncallah. Yella temsam ccbab akken ad d-tessufɣeḍ, ur tmeslayem ara? Exactement, nemmeslay-d, nestufa, mais mačči tura, mazal cwiṭ. Mazal ixuṣṣ cwiṭ. Ad nerniɣ cwiṭ, mbeɛd ishel. Afud igerrzen. Ad k-iḥrez Rebbi. Tanemmirt, ad nuɣal s ilmeẓyen ixulaf. Amek i d-tessuffuɣem isental? Neẓra Brahim yella yettarun, maca kenwi ad ɣ-d-tinim d acu la tesqerdacem wagar-awen. Neẓra ass-nni di Blida, asmi nerza nekni Fuad, nufa-ken-in ass-nni Blida. Tewwim-d tamuɣli liḥala n tsertit s waf-nni, aṭas acu i d-tnawlem. Amek i d-yettili uniwel usentel? Bon, itma, fakken i k-d-nniɣ, nesɛa plusieurs domaines, donc itma chaque lḥaǧa nettprépari-as. Par exemple, mi qrib ad d-yaweḍ le 20 avril, nettprépari, que ce soit s les pièces théâtrales, que ce soit s les tableaux de danse, que ce soit s la chorale, que ce soit s les musiques. Itma chaque lḥaǧa nettprépari-as selon annect-nni, le 8 mars, le 20 avril, le 12 janvier, nettprépari-asen akk wigad-agi yeɛnan les activités, ou même le cinéma, nettprépari-as daɣen akkagi. Chaque lḥaǧa s Tanemmirt tameqqrant. Mass Murad, tesliḍ-d liwli yid-neɣ mi d-nemmeslay akk wigad i la ixeddmen zzit dagi di Tubiret. Fkan-d awal-nsen amek ilaq ad tili tuddsa, l'organisation, akken annect-agi akk imdanen ad d-awin tadrimt si leqdic-nsen. D acu i ilaq ass-agi, d acu i ilaq ass-agi ad texdem twacult n Tubiret, anda d-nnan tawacult tafellaḥt? Il y a une question qui est très difficile. Bon, d'abord, Tubiret, en général, il faudrait dire qu'elle recèle des potentialités économiques énormes. Que ce soit sur le plan académique, surtout agricole, qui est une ville agricole par vocation. Sur le plan touristique aussi, elle possède des sites qui sont merveilleux, qui peuvent être valorisés. Les produits de terroir dont tu as évoqué, tels que l'huile d'olive et autres, bon, le potentiel y est. Acu ak-d-iniɣ, acu zemren ad xedmen, mɛelmeɣ belli si les gens ne travaillent pas assez, c'est parce qu'on les empêche de travailler. C'est-à-dire, ulac, le malheur, c'est que ulac un cadre global, ulac une politique agricole nationale, ulac une économie, enfin, au sens, une politique économique au sens propre du terme, qui encourage la production locale et la création de richesses. C'est malheureux, donc le potentiel y est, mais c'est victime de... Ass-agi n tdukliwin, neẓra anda nniḍen tdukliwin, les associations, nitenti xeddment axeddim akken ad tili, ad yili usekcem n tedrimt i twaculin. Fehmeɣ, sous forme de coopérative, d'ailleurs, c'est la tendance mondiale tura, d'ailleurs, les coopératives, et cetera. Mais Dieu sait, même les groupes-agi de musique, Dieu sait combien de difficultés, combien de bureaucratie, combien qu'ils peuvent subir. C'est malheureux, mais c'est comme ça. Le potentiel y est. Malheureusement, il est non seulement non exploité, mais il est entravé. Il est entravé. C'est vrai qu'on peut trouver toujours des circuits, des initiatives parallèles qui peuvent donner des fruits, mais ça reste limité, ça reste, malheureusement, malheureusement, c'est un constat. Une ville comme Bouira, elle peut être un grenier très, très facilement. Mais malheureusement, on a là une sorte de chape de plomb dans ce pays, c'est malheureux, c'est valable pour le reste des secteurs, c'est qu'on ne sait pas trop qu'est-ce qu'on veut faire de ce pays. C'est-à-dire, on a trouvé des cas où des gouverneurs essayent de tirer au maximum vers le haut, et pourtant les pays, la, mais on a tout, malheureusement, on a une force qui nous tire plutôt vers l'arrière plutôt que vers l'avant. Ɣas akka, ttmeslayen timerrit, le tourisme, nmuqel kan di Tubiret, ad d-nini tefsa 40% f luḍa, tefsa azal 30% d idurar, bla tizemrin, 10% n waman di Tubiret, ɛla ḥsab les études i yellan. Ɣas akkenni, le tourisme, ma nwala les sites i yellan, ad d-nini Tigejda, tettwassen Tigejda, ad nwali tiẓgi n Rric, neɣ amek i s-ssawalen, maca ulac leqdic akken imdanen ad ttruḥun ar dinna, ɣas imdanen ttasen-d seg waṭas n tmura, maca ur ttafen ara iman-nsen. Ulac. Bouira, déjà, de par sa position géographique, neɣ Tubiret, c'est le centre du centre, hein. L'Est, c'est à côté, la porte du désert dagini, la capitale dagi, lebḥer à quelques kilomètres. Timiṭ, exactement. Moi, j'ai toujours dit qu'elle peut être une capitale économique sans problème du tout, au contraire. Malheureusement, akka d-tenniḍ, ṣṣeḥ, les potentialités llant, mais qui ne sont pas valorisées. Tikjda, un site pareil, atan ẓerna-d lɛibad de partout, ur tettafeḍ ara au Canada, ur tettafeḍ ara en Suisse, ur tettafeḍ ara, c'est merveilleux. Une fois, j'ai été avec un artiste, d'ailleurs, à qui je rends hommage, Tahar Arezqi Lɛerbi, Arezqi Lɛerbi, neddukel deg Lbwira, nettali ar Bgayet, newweḍ-d ar dagi, proximité Beclul, gar Beclul d Leṣnam. On s'était arrêté, il m'a énuméré, c'est un artiste peintre, Arezqi Lɛerbi, normalement, nessen-it. D'ailleurs, il est d'Ayt Lɛziz, parce que aṭas ur t-issinen ara. Il m'a énuméré quelque 22 couleurs. C'est Tikjda, arma d ukessar, là. C'est énorme. Donc, akka, nniɣ-ak, ccɣel, moi, quand je pense à ce pays, et Bouira, c'en est un exemple parfait, c'est comme si ad tiliḍ dans une cuisine, llan akk les ingrédients bac ad tessufɣeḍ un très bon plat, ben, le cuisinier-nni kan ur yessin ara ad ten-yessexleḍ, ur yebɣi ara ad ten-yessexleḍ akken iwata bac ad d-yessufeɣ une recette formidable. C'est malheureux. Mass Dda Mḥemmed, acu i tqeddceḍ di tdamsa? Qeddceɣ à l'occasion, aql-aɣ, puisque la symbolique, le 16 avril, ass-agi-ni, c'est l'anniversaire du décès de Jean Mouhoub Amrouche, le 20 avril qui arrive, le 19 mai 81 qui arrive. Voilà, j'ai tenu à le souligner. Le 16 avril, mačči d yawm lɛilm kan. Bien sûr. Oui. Wacu i tqeddceḍ di tdamsa, aṭas i yettnaɣ ɣef temsalt-agi, ma twaliḍ ass-agi, anda ur s-fkan ara azal i Tubiret. Ad nmuqel kan ma yella qqaren-ak tamdint izmer ad d-asen wiyaḍ akken ad steɛfun deg ussan n ccetwa, ma tmuqleḍ tamdint n Tubiret ur tecbiḥ ara, ur tecbiḥ ara yakk, ma ad nini, ulac akk i d-ijebbden ar ccbaḥa. Tubiret tecbeḥ, d nutni i lebni, amek bnan, amek i xedmen ayen. D adabu-agi i yewwten amek Tubiret ad teqqim am iseggasen iɛeddan. Ulac ayen yessefraḥen di Tubiret. Au niveau culturel, deg yidles, ulac une salle qui peut contenir un grand nombre de spectateurs. Ulac. Almi leɛwam-agi ineggura i d-rran la salle à Les Amours. Wanag les salles yellan, am tin Mḥemmed Isyaxem, am tin Ṣaleḥ Seɛdawi, le théâtre communal n Tubiret, ur yezmir ara ad yawi sennig 300, 400 les spectateurs. Tasdawit n Tubiret, almi les années 2000 i teldi. Aṭas ara k-yinin Tubiret ur d-tefki ara imeɣnasen, wigad-agi yettnaɣen akka ɣef tmaziɣt et tout. Il faut comprendre que Tubiret, di tazwara, asmi bdan les lycées, yella Ɛemruc Mulud, yella lycée Mira, d aya. Tusma widak ara d-yawin lbak, obligé ad ruḥen ar Lezzayer, neɣ ad ruḥen ar Tizi Wezzu, neɣ ad ruḥen ar Bgayet. I yuɣal aṭas i yettnaɣen ɣef tmaziɣt-agi, di Tizi Wezzu, di Lezzayer, di Bgayet, tusma am akken nekni, Tubiret-agi neqqim d igujilen, ur nennuɣ ara ɣef tmaziɣt. Mais mi ara temmuqleḍ ass-agi, ɣas akken ur d-ufraren ara yakka yismawen-nsen et tout, mais ulac une marche di Tizi Wezzu neɣ di Lezzayer neɣ di Bgayet i ur tettafeḍ ara arraw n Tubiret. Ɣef lebni n Tubiret, nwala ass-agi lebni ma tmuqel Tubiret mebɛid, am akken tbeddel taglimt, tella tsertit dinna. mačči am akken ur teqqin ara, ur tcudd ara s akal n Tubiret, s akal n Timuzɣa, s akal n warraw-is. Exact, exact. Tubiret, elle a été négligée sur le plan infrastructure et négligée aussi sur la base de, yeɛni, de monuments akkagi, de monuments historiques qui nous rattachent à la culture amazigh. Atan les statues i d aɣ-d-ttawin am yismawen, ula d ismawen i ttaken i les salles, ulac widak n warraw n Tubiret. Ɣur-k la maison de la culture, c'est Ɛli Zeɛmum, ɣas ulamma Ɛli Zeɛmum d argaz yuklalen aṭas, tella tesdawit Akli Muḥend Ulḥaǧ, yella le centre culturel Mḥemmed Isyaxem, d irgazen yuklalen nat, Ṣaleḥ Seɛdawi, akken i d-yenna unaẓur-nni n Tseglin, alammi newwet, newwet bac akken ad d-iṣaḥ le théâtre communal amecṭuḥ-nni irkelli i Ṣaleḥ Seɛdawi. I mi ara nẓer que représente Ṣaleḥ Seɛdawi pour Tubiret, c'est un monument qui est reconnu mondialement. Mačči les statues, nwala les statues ɣef wayen d-icudden i wigad-agi, neɣ i wigad i yennuɣen n temnaḍt, neɣ ɣef tmaziɣt. Ad nini kan ma yella nmuqel kan deg umezruy, Ccix Aḥeddad, ma yella kan bɣan Ccix Aḥeddad dagi i iɛeddan dagi, dagi. Iɛedda dagi, Si Muḥ Umḥend, Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend iɛedda dagi. Ur s-nerran ara, ur s-nerrin ara azal yuklalen. Hata. Acu ad d-ternuḍ ɣef temsalt-agi, wala tebɣiḍ ad d-ternuḍ awal? J'allais dire que Bouira, Zouiret, a été toujours conçu par le pouvoir central comme une digue contre l'avancée des idées démocratiques et de la revendication identitaire en Algérie. Ah bon ? Oui, oui. Pour le rappel, les premières plaques de signalisation arabisées, c'était Bouira. Bouira, ça a été toujours un, Zouiret, ça a été toujours un laboratoire de telle sorte, conçu de telle sorte à ce que on stoppe, c'est-à-dire on donne une autre identité à la ville, autre que celle qui est sienne. Les sacrifices, pour en parler de Bouira aussi, elle a été négligée, elle est même négligée par les nôtres, il faut absolument le dire. Je tiens à rappeler, je suis un enfant du boycott. Xedmeɣ le boycott, bon, j'étais en première année à l'université, mais je l'ai fait à Bouira. La grève du cartable, je l'ai faite à Guinée, Bouira. Il faudrait savoir, et je l'ai toujours dit à nos camarades militants de Bougie et de Tizi, le lourd tribut qui a été payé, c'était Zouiret. Moi-même, j'en ai beaucoup d'amis. Tiens, je dois dire que moi-même, j'ai été exclu. Terminale Nougatid, parce que j'étais en bac spécial, en classe spéciale, donc ils n'ont pas retiré le bac, sinon, avec la semaine, la grève du cartable, à la fin, il y avait des exclusions. Le boycott scolaire, après le 22 avril, la coordination, elle a repris, les commissions ont continué. Ksizi, Bgayet, il y a reprise, il n'y a pas reprise, moitié, mais il n'y avait pas de dégâts. À Bouira, il y avait des exclusions, ils ont été abandonnés purement et simplement. Il faut dire, pour nos camarades, pour organiser une conférence à Bouira, alors là, donc Bouira, il y a une sorte de surveillance hyper importante, d'une part. Deux, on a toujours encouragé sa périphérie acquise au détriment de la périphérie berbérophone, kabyle, tout court. Il y a d'ailleurs le dernier découpage, pour dire que tout ça c'est politique, le dernier découpage administratif. Sour Lɣezlan et Ain Bessam ont été érigés en wilaya déléguée, avec tout ce que cela suppose comme budget, comme rattaché au plateau de surcroît. Entre les deux daïras, ex-daïra actuellement, deux wilayas déléguées, il y a à peine 20, 30 kilomètres. Elles ont été. Cherfa à côté, qui est très loin, Mayo, qui est très loin du centre-ville par rapport à cela, elle est gardée dans ce... On en a des communes à Bouira, je prends les cas que je connais mieux, Ayt Laziz, Ḥiẓer. Imɣara, amek kksen-as tout ce qui peut être rentable, ǧǧan-aɣ-d rebɛa iẓra dinna, yuɣal c'est un dortoir. C'est-à-dire, donc, Bouira, comme j'ai dit, je tiens à souligner, elle a été marginalisée En termes d'infrastructure, on n'en parle pas. Cinéma, ça n'existe pas. Le théâtre, ce n'est qu'un nom. Non seulement marginalisé, il y a une volonté pratiquement de remplacement à un certain moment de sa population d'origine par un grand remplacement. Donc il y avait cette volonté délibérée qui est restée de faire de Bouira une digue, comme j'ai dit, contre l'avancée des idées démocratiques et de revendication identitaire dans ce pays. C'est une ville martyre. Heureusement que ces enfants ont trouvé des échappatoires, comme on a dit, truḥeḍ ar Tizi Ouzou, ils en ont militaire, Alger, Bgayet, pareil, Alger, pareil, aql-aɣ akk dagi, c'est une source, et, ben, Si tmuɣli n tsertit, nruḥ s inaẓuren, Ulaɛib. C'est très bien, l'association-agi, art, savoir. Merci. Mass Ulaɛib, acu aɣ-d-tawiḍ tameddit n wass? Ad nqeṣṣer une chanson, un hommage i xedmeɣ i wakal n lwaldin. Tanemmirt. Comme d Remḍan daɣen, d leɛwacer, aṭas n medden i yeǧǧan la Kabylie, f acu d-ḥekkun akka imezwura-agi, imeqqranen-agi fell-aneɣ. La Kabylie aṭas i tt-ihujren medden, mačči d lɣaruḍ-nsen msakit, d taxbizt i ten-iwin ailleurs. Donc, yeqqim-d ucedhay-nni n tmurt n lwaldin toujours. Yeqqim-d ccuq-nni, yeqqim-d leɛyudat-nni, asmi ad d-tekkreḍ ulac yemma-k zdat-k, neɣ ulac lwaldin, neɣ ulac lǧiran, neɣ ulac imawlan. Donc, tettɣimi weɣrib deg wul-is. Donc, xedmeɣ-as un hommage, nniɣ-as Allah Allah wi d-yennan, ad neǧǧ akal n lwaldin, Allah Allah d kra icedhan, ccerfa d ṣṣaliḥin, un hommage daɣen i taddart-iw akked la région-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant, attan ihi lmend-nwen. Ṣaḥit. Allah, wi d-yennan ad neǧǧ akal n lwaldin. Allah, Allah, kra yecedhan, ccerfa ya ṣṣaliḥin. Allah, Allah, wi d-yennan ad neǧǧ akal n lwaldin. Allah, Allah, kra yecedhan, ccerfa ya ṣṣaliḥin. Ṣebḥeɣ deg tmura n medden, weḥd-i ulac lwali. Ɛyiɣ kkawen ifadden, yella Rebbi ad d-ittwali. Ma ɣliɣ netta yesbedden, ad d-yeddu yid-m tili. Allah, Allah, wi d-yennan ad neǧǧ akal n lwaldin. Allah, Allah, kra yecedhan, ccerfa ya ṣṣaliḥin. A yemma, ṣṣbeḥ lɛid, ulac-iyi gar-awen. Ul-iw din ma d nekk mebɛid, cedhaɣ-ken yiwen yiwen. Dɛu-yi ad yefsi lqid, ad mlilen wulawen. Allah, Allah, wi d-yennan ad neǧǧ akal n lwaldin. Allah, Allah, kra yecedhan, ccerfa ya ṣṣaliḥin. Acḥal ur tt-ẓureɣ ara, lejdud d jedd Ɛmer Crif, init-iyi leɛnaya, dɛut ccedda ad tixfif. Allah, Allah, wi d-yennan neǧǧa akal lwaldin. Allah, Allah, kra yecban ccerfaya ṣṣaliḥin. Allah, Allah, wi d-yennan neǧǧa akal lwaldin. Allah, Allah, kra yecban ccerfaya ṣṣaliḥin. Dda Ḥmed fell-ak, tanemmirt tameqqrant, Mass Walid, txeddmeḍ, nwala txedmeḍ aṭas les clips, ur neẓri ara aḍebsi ma yella di ssuq neɣ ulac-it. Donc, yella la carrière-inu, enfin, ça fait longtemps xeddmeɣ la musique, mais armi d 2021, i kecmeɣ ɣer studio, xedmeɣ une carrière zeɛma, enfin, plus professionnelle. Donc, j'ai essayé de toucher un peu de tout. Xedmeɣ déjà sur YouTube, nesɛa une chaîne, sur l'album yeffeɣ-d daɣenni. Yesɛa setta tuɣac. Yella l'hommage i teqbaylit, i tmeṭṭut taqbaylit. I wayen i yesferḥen daɣen aṭas ass-agi, mi walaɣ akka imendilen-agi, walaɣ timɣarin-agi, walaɣ akk tilawin-agi s lfuḍa, d umendil, d ufzim, d lḥaǧa, d uxelxal, d ayen i ɣ-d-yerran toujours à la traditionnelle. D'ailleurs, a Ḥemmu, même la veste-inek amack-itt. Tanemmirt tameqqrant. Tecbeḥ aṭas, aṭas. Donc, xedmeɣ un hommage i teqbaylit, i tmeṭṭut taqbaylit en général. Nettat i d lsas, nettat i d aɣ-d-irebban. Aṭas i d-newwi ɣur-s. Donc, testahel fell-aneɣ ad s-nerr un hommage i teqbaylit, anda ma tella, deg lqaɛa Rebbi. Xedmeɣ un hommage i tmeṭṭut tacerfawit daɣenni. Xedmeɣ un hommage i wakal n lwaldin. Xedmeɣ une chanson d'amour, af-itt-id a leɛqel. Nexdem daɣenni ilmend n waṭṭan i d-yeɣlin fell-aneɣ tikkelt-nni iɛeddan. Nexdem un hommage akk i wigad, akken qqaren akken, i wigad yemmuten, ǧǧan-aɣ. Deg iseggasen-agi ur ten-nettettu ara, daɣen ad nesɛeddi fell-asen ṛṛeḥma. Imuḍan, ncallah, ad ten-icafi Rebbi, daɣen ur ten-nettettu ara, akked les médecins i d-nettmektay, u mazal daɣen ad d-nemmekti. Aṭas les médecins i yemmuten deg lhemm-agi i iɛeddan fell-aneɣ, donc nerra-yasen tajmilt daɣen deg l'album-agi. Tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥit a Ḥemmu. Tanemmirt, Mass Amin. Awal-nwen n taggara, tanemmirt ayen i txeddmem, nessaram-awen afud igerrzen ar zdat. Awal-nwen n taggara. Bon, di taggara, wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt i Berbère Télévision, tanemmirt-ik a Ḥemmu. Ad ssiwḍeɣ sslam i yixulaf akken ma llan, yal yiwen s yisem-is. Ad sen-iniɣ wigad i ɣ-yettɛawanen, tanemmirt-nwen. Voilà. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen, ṣaḥit. Qasi Xaled. Bon, ad s-iniɣ tanemmirt i wigad i ɣ-d-yettabaɛen irkel sur Berbère Télévision. Ncallah daɣen mazal ad nernu akka ar zdat. Toujours aql-aɣ deg Berbère Télévision, ncallah mazal akka ar zdat daɣen. Mass Salem. Dini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik mliḥ, mliḥ, a Mass Ḥemmu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa f lɛerḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ akka. En même temps, dini, ncallah ad d-iserreḥ Rebbi akk imeḥbas n tlelli. Yiwen deg-sen d gma, Bunadi Yunes. Sini, ncallah ad d-iffeɣ s lɛejlan. Atan 8 mois-agi mandat de dépôt. Ncallah ad d-iffeɣ. D'ailleurs, ça me touche grave mi d-yeɣra la chanson-agi. Mais bon. Ncallah ad d-iffeɣ. Daɣen, en même temps, daɣen ad ttalaɣ mliḥ, mliḥ ɣef yemma i yellan tesɛa lkuraj, tesɛa tabɣest. Sini ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah. Imawlan-iw, bien sûr, i encouragen daɣen ar ccɣel-agi. Yiwet gar-asen d xalti Zahra, Ɛekkuc Zahra. D'ailleurs, j'ai les larmes aux yeux, wallah. Zemreɣ ad kemmleɣ, ad d-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, a Ccix Ḥemmu. Tanemmirt. Tanemmirt. Afud igerrzen. Nessaram Mass Ɛekkuc ad d-yuɣal ɣer twacult-nwen. Nessaram akk ad d-uɣalen imeḥbas, ad d-uɣalen imeḥbas am ass-agi, kulci ad d-iban, tidet ad d-tuɣal. Nessaram akk tiwaculin ad d-yuɣal lferḥ ɣer twaculin. Nessaram amennuɣ yiwwas ad d-iban. Mass Lamin, awal-ik n taggara. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-ik a Ḥemmu, imi ɣ-d-tɛerḍeḍ. Tanemmirt i wigad i ɣ-d-ismeḥsen dagi, tanemmirt i wigad i ɣ-d-ittnezzihen deg yixxamen-nsen. Nessaram nesɛedda-yawen tagnit xfifen akka, ur ẓẓayet ara fell-awen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Ṣaḥḥa sḥurkum. Ṣaḥitu. Belɛid. Donc, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant a Ḥemmu f lɛerḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ ass-agi. Wa Rebbi, ncallah ad nɛiwed ad nemlil deg teswiḥin n lxir, ncallah, deg teswiḥt n lxir. I tuci aṭas, teẓriḍ, aḥuddu aḥunnu, ncallah, fell-ak, ad d-ifk Rebbi, ncallah, ṣṣber. Ncallah, amuḍin ad t-icafi Rebbi. Win yemmuten ad t-yerḥem Rebbi, aɣrib ad t-id-yerr Rebbi, ncallah, ameḥbus ad d-iserreḥ Rebbi, ncallah, i wafriwen-is ad d-yuɣal ar lehl-is, ncallah. Tanemmirt tameqqrant, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lɛid-nwen. Tanemmirt tameqqrant. Mass Murad. Bon, bien sûr, comme il est d'usage, tanemmirt d'abord i kenwi. Qbel akkenni, belli bɣiɣ ad k-id-smektiɣ belli, qbel ad nruḥ ad d-naf awal n taggara, di sin n useqsi-agi, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-s, axaṭer aṭas i d-yeqqar, tenniḍ-d lawli la marginalisation, rran-tt ɣer rrif Tubiret. Wigad i la yessawalen s taqbaylit i temnaḍin, ur sen-fkan aṭas les zones anda ay ilint tkebbaniyin, am yal fili deg, aql-aɣ kan dagi, s At Menṣur, am yal tikkelt ssawalen akken ad ilint, ad tili la zone, ur sen-fkan ara ttesriḥ. Neẓra di Mayu, neẓra daɣen acu d-yeḍran di Leṣnam. Annect-agi ilaq ad t-id-nadder am yal tikkelt, aṭas n tedrimt ur la tettruḥ ara ɣer temnaḍt-agi. Aseqsi, ayɣer? Axaṭer wigi d iqbayliyen neɣ ayɣer? Wagi toujours ilaq ad t-id-neqqar. Yada-d tura Mass Qasi Ɛalem, netta d aselway n tiddukla Seɛdawi Salaḥ, yuɣal-d atan ttazzalen akken ad yiwen usenfar yella di temnaḍt-agi ulac-it. Wagi d aseqsi, ayɣer am yal tikkelt yettili-d wannect-agi? Bon, on va pas ethniciser trop le débat, mais c'est un fait, la région-agi de Kabylie en général et de Bouira en particulier, puisqu'il s'agit de ça. Oui, c'est un constat, c'est un constat, il est ressenti, il est établi que ces villes soient marginalisées, exclues de développement, pas uniquement Bouira, hein. Vous voyez Bougie, par exemple, hein, elle est d'un sous-développement sur le plan économique terrible. Il y a des blocages administratifs. On dirait que, comme la revendication identitaire est associée, intimement liée à la revendication démocratique, et que ce régime, on connaît un peu sa nature. Donc, nous sommes victimes de notre engagement pour une Algérie algérienne, libre et prospère, méditerranéenne. Apparemment, les valeurs que nous portons sont à l'opposé de ce qu'on veut nous imposer, et on le paye, on le paye d'une façon ou d'une autre. Ça, c'est un constat. Il y a une volonté délibérée de bloquer tout développement économique parce que pour eux, le développement économique conduit à l'autonomie, au développement politique, et cetera, et cetera. Donc, heureusement qu'il y a de la résistance à Knidner. Awal-ik n taggara. Donc voilà, un dernier mot, tanemmirt tameqqrant, anɛam, bien sûr. Oui, ilaq aussi, bon, d'abord une pensée très particulière aux détenus d'opinion, effectivement, parce qu'on a tendance un peu à oublier belli arrac-agi-nni kkren-d ɣef tektiwin, f acu nennuɣ akkit, f acu nettnaɣ akkit, c'est nos martyrs, sɛeddan-d leḥbas à leur honneur, mazal sɛeddayen lbaṭel à leur honneur, donc une pensée particulière, et nous devrions faire tout ce qui est de notre possible pour alléger la souffrance des familles et faire la pression nécessaire pour qu'ils soient un jour, j'espère, le plus tôt possible, libérés et qu'ils reviennent parmi nous. Deuxièmement, un hommage très particulier aux associations. Franchement, oui, le mouvement associatif, la société civile, quand elle s'organise, c'est le dernier lqafen gar di Goran, c'est la culture et le savoir, et cette culture est portée, est très bien portée par déjà les associations, et le terme xulaf iɛǧeb-iyi mliḥ, mais je crois que ces associations sont en train de faire un travail formidable. Ufan Rebbi, ma yella ddula-agi tura, neɣ les aide pas, pourquoi ne pas penser à anda nesɛa wid yesɛan tadrimt, peut-être il est temps, parce que le mécénat existe, il est temps pour que idrimen-agi ur ttruḥun ara kan, bien que c'est utile, ur bennun ara kan leǧwameɛ, ad xedmen daɣen i les maisons de culture, ad xedmen, ad d-fken ciṭiṭuḥ deg idrimen-nsen pour la culture, parce que c'est le seul truc qui va nous sauver. Mais au-delà de tout cela, acu txeddmem est excellent et sachez que c'est fondamental. Uqerray-nwen d-yettban d amecṭuḥ, les difficultés, balak une portée limitée, mais sachez que c'est ça, les fondations. Je vois d'ailleurs, tiens, une association dagi n At Lɛizza, usan-d, Azar, à qui je rends un grand hommage. Ils sont en train, avec de rien du tout, une troupe de théâtre, une troupe de musique en même temps. Ça, vraiment, vous êtes sur la bonne voie. Vous êtes sur la bonne voie et c'est la seule voie. Merci beaucoup. Nessaram yiwwas ad nerzu ɣer tdukla-agi Azar, akken ad nesqerdec yid-sen. Mḥend. Twalaḍ, tesliḍ ass-agi, tferḥeḍ. Amennuɣ, tenniḍ-d amennuɣ bu nayilin, awal-ik yeɛni ɣef imeḥbas, akken neẓra, aql-aɣ newweḍ 42 iseggasen, tfeḍref-d Lewli Ɛebdnur Ɛebdeslam, d Ḥemmu Bumedyen d Buɛziz, llan aṭas d wiyaḍ, llan aṭas ass-agi, wigad i yenḥafen. Nniɣ-d seg lina aql-aɣ deg useggas 42 ɣef tefsut Imaziɣen 80, aql-aɣ di 21 ɣef tefsut taberkant. Tamezwarut ad rreɣ tajmilt i widak-nni iqedcen, i widak yemmuten, 128 yilmeẓyen i yeɣlin di tefsut taberkant. Ad rreɣ tajmilt daɣen i widak yennuɣen ɣef tmaziɣt-agi ikecmen ar leḥbus, yiwen deg-sen dagi n Tubiret, d Bukrif Ṣaleḥ, ad t-yerḥem Rebbi, d yiwen yennuɣen s wul-is ɣef tmaziɣt-agi, ad t-yerḥem Rebbi. Yella ɣur-neɣ, d'ailleurs, le 20-yagi, le 20-yagi ad nerr tajmilt i yiwen deg widak ikecmen ar leḥbus di 80, Yidir Yeḥyawi, atan Iwaquren ussan-agi xedmen akken ad s-rren tajmilt i unaẓur-agi, i umeɣnas-agi yemmuten ɣas melmi, waḥed 20 yum neɣ ur yewwiḍ ara waggur. Daɣen wigad-agi i d-mazal di leḥbus ɣef tmaziɣt, kkaten bac akkenni Lezzayer ad tili, c'est une Algérie plurielle, une Algérie, c'est-à-dire avec une identité plurielle, et ur nefhim ara amek adabu-agi, il les considère comme des terroristes, nutni, leur combat, il a été pacifique, tout comme le combat seg wasmi i nebda amennuɣ di 80, nous n'avons jamais pris les armes pour arracher notre identité. C'est un combat le plus pacifique et c'est vrai que ass-agi tamaziɣt tekcem ar la constitution, tuɣal c'est une langue nationale, yennayer steɛṛfen yes, meɛna ur ilaq ara ad neǧǧ adabu-agi ad aɣ-d-yerr ar deffir, ad aɣ-d-yerr ar umennuɣ deg yiḍelli. Voilà. Ad nekfu s usefru. Ad nekfu s usefru, ma cfiɣ fell-as, qqareɣ-as ma tecfam ay idurar, zik amek i tella tmurt-a, nella nɛac di liser, tagmat, nnif d lḥerma, tura kecmen s imurar, beddlen-as merra ṣṣifa, beddlen-aɣ merra aḍar, yemma beddlen-tt s takna, ul mi ara yeččar d ṣṣber, yewɛer mi ara d-yesteqsi, ad yečč imensi ad yenser, ad yeglu s uḍebsi. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt tameqqrant. Ad nruḥ ad nuɣal akken ad nekfu timlilit n wass-agi s wurar n lxalat. Qqimet yid-neɣ. Aql-aɣ deg yiwen n uxxam icebḥen aṭas, aṭas, asensu Akfadu d-izgan dagi di Tubiret. Ɣur-neɣ Si Malem, usensu-agi icbeḥ aṭas, aṭas. Tanemmirt, Lḥaǧ Muḥ Muḥ, mi ɣ-teldiḍ tiwwura. Bɣan tanemmirt, am yal tikkelt tqeddceḍ ɣef wayen icudden idles-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant, azul fell-ak. Azul, Ḥemmu. مرحبا بكم. أول حاجة، ad ken-d-iniɣ السلام عليكم، azul fell-awen. Nekkini ferḥeɣ mi d-tusam, terza-d ɣer-neɣ, terza-d BRTV d watmaten d tyesmatin-agi. Nekkni neldi-awen takurt, u takurt-agi n l'hôtel Akfadu, neldi-tt irkel à toutes les chaînes de télévision d'Algérie. U nekkni BRTV-agi, c'est une chaîne, ɛla kulli ḥal, i nettqadar aṭas, i ixeddmen leḥwayeǧ lɛali bac ad d-bekken tuddar n Lezzayer i d-izgan di lǧiha n Leqbayel, axaṭer iɣer timsal am tiki keččment dans la culture, u la Berbère TV, la chaîne-agi, tefka-yasent azal ameqqran bac ad neddu ɣer zdat. Axaṭer iɣer, tout d'abord, ce qui développe ayennat lɛebd aǧazayri, neɣ, yeɛni en général lɛebd, c'est la communication. Ma llan lɛibad ttemyussanen, ttemlilen, ttemyehdiren, u ttekksen irkel, yeɛni, irkel les entraves i yettilin, lmacakil-agi timecṭuḥanin gar-asen, tkeččem lmaḥibba gar lɛibad, ttemqadaren, axaṭer iɣer di ddunit, lḥaǧa irkel tamezgarut, l'asasiya, yeɛni, tirkizt winna deg uxxam akken neqqar, yeɛni d leqder. Ddunit tebna f leqder, axaṭer ma yella leqder, même deg uxxam, ad ilin watmaten, imawlan, tiyesmatin, ad yili ibedd uxxam-nni, ad yili yesɛa leqder, ad tili l'uxuwa, d lḥaǧa yeɛni i yesɛan azal ameqqran. Nekk akken i d-nniɣ, nekkni l'hôtel-nneɣ neldi tikkura, u mreḥba bikum, u nefreḥ, yeɛni, aṭas. Tanemmirt tameqqrant a Lḥaǧ. Surtout nekkni la région akkin Mceddella, yeɛni en particulier. Wellah ar nefreḥ akka, ma la nettemlil. U taniyen, nekkini acu la d-iniɣ, ilaq les associations culturelles-agi, ilaq ad xedment toujours, ad mɛawanent, ad myuṭṭafent afus deg ufus, bac ad nẓer belli, axaṭer iɣer, ilaq chaque période de 5 ans, neɣ à moyen terme, 3 ans, ilaq ad nexdem un bilan, ad nẓer iman-nneɣ ma la netteddu ar zdat neɣ la netteddu ar deffir. U nekkini, yiwi-d Rebbi, ma nemyuṭṭaf afus deg ufus, yeɛni, on va y aller plus loin et rapidement et sûrement. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt tameqqrant, nefreḥ aṭas, aṭas. Barakallahu fikum. Mi ɣ-teldi tiwwura. Allah yesselmek. Tanemmirt-nkent mi d-terzamt ar dagi ɣur-neɣ. Tanemmirt a Lḥaǧ mi ɣ-teldiḍ tiwwura n wexxam. Tanemmirt-nwen akk mi teqqimem mi tura ɣur-neɣ. Tanemmirt i yimeddukal-iw i yellan yid-i, Ɛli Yeddu, Fuad Ayt Crif akk Miyud Laṣel. Tanemmirt, nefreḥ aṭas, aṭas s inaẓuren ass-agi. Nufa-d, nessen, nwala, neẓra. Tanemmirt i yemma, atta dagi, ass-agi daɣen akk baba, tanemmirt tameqqrant. Ass-agi fnit ad dduɣ yid-k. Tanemmirt tameqqrant, ihi. Am yal ass s wass-is di tiliẓri n Berbère Télévision, mazal ad nesqerdec, ad nnadi tuddar-nneɣ, timnaḍin-nneɣ, nesɛa s wacu ad nzux, ur ilaq ara ad nsetḥi s wacu nekseb. Di yal tamnaḍt ad nerzu, nettagem-d aṭas n temsal. D lawan ad d-nini, nekkni nekseb. Ilaq kan ad d-nini, ldit-aɣ tiwwura n tuddar-nwen, ldit-aɣ tiwwura n temnaḍin-nwen, aql-aɣ-n ad nerzu, dinna kan ad d-niwel ayla igerrzen, akken ad t-id-neǧǧ i wigad i d-ilulen, i wigad i yebɣan ad qedcen deg umezruy-nneɣ. S anda nerza, ila umaynut, ndehmet a tiwaqurin.